keeps rising, and it has to keep rising just because we have an excess supply of goods. Те люди в лесу. Что ты видел в них? Я не понимаю. Страх. Они гниют изнутри от страха. Они несут его в себе, как заразу. Ты видел? Страх — это болезнь. Он вползает в душу каждого, кто ему поддается. Он уже смутил твой покой. Не для того я растил тебя, чтобы ты жил в страхе. Вырви его из сердца. Чем больше мы задумываемся над тем, что мы знаем о себе, откуда мы пришли, что мы делаем, тем больше мы убеждаемся, что нам лгут. Нас обманывают все общественные структуры. А как вы думаете, почему религиозные иерархии никто не трогает? Религиозные иерархии этого мира стоят у самых основ порока. Религиозные иерархии в этом мире созданы теми же людьми, которые дают вам правительство, вашу порочную систему образования, которые создали банковские картели, потому что вашим хозяевам плевать на вас и на ваши семьи. Их волнует только то, что волновало всегда: власть и контроль над всем миром. Нас намеренно увели от правды о том, что такое высшая сила во Вселенной, которую люди называют Богом. Я не знаю, что такое Бог, но я точно знаю, чем он не является. И пока вы не будете готовы увидеть правду, какая бы она ни оказалась, кто бы вам ее ни сказал, хотите ли вы взглянуть на мир по-новому или продолжать играть в свою игру, то рано или поздно вы поймете, что вы заигрываете со вселенским правосудием. Чем больше вы развиваетесь, тем больше вы начинаете понимать природу вещей. Тем очевиднее все становится, и вы начинаете видеть ложь повсюду. Вы должны знать правду, искать правды, и тогда правда сделает вас свободным. Им будет непросто, тем, кто полагается на истину авторитета, вместо того, чтобы полагаться на авторитет истины. Джеральд Месси, египтолог. Царна цхьа хӀума ца хаьа, не то, что ему стыдно будет, Лаплас. ХӀара информационный век ю. То есть хӀара запись ю, я юьсса ю. Ещё 100 лет, ещё 200 лет. То есть ахь кхуза олуш долу хӀума чӀогӀа цхьа лара а луш, с прицелом на будущее. Дальнего прицела ю, на ню ала дезаш ду, значит, и ахь ма бах, хьо яхь Ӏаьржа волуш, хьан тӀаьхьало яхь Ӏаьржа йолуш иштта хӀумаш дуьйцур ду ахь, короче, думая, что это то же самое, что было там в 20 веке, в 19 веке, что было. Иштта цхьана хьайнца вайн ца хаьа цара хӀун дийциниг, хӀун аьллиг, кто предатель, кто герой. Разобраться да проблемно ду-кх. Цхьа общий нешам хууш хир бу вайн. Но всё равно мы не знаем. Поэтому хӀинца олуш ду хӀума ду чӀогӀа, вот я не очень, и нах буй ца кхета-кх со, которые сами себе портят вечность. Не хӀинца цара аьлла аьлла, там завтра забыли. Вечность ма ю хӀара. Нас вечно будут слушать, вечно, я в кавычках говорю, но реально там, я не знаю, 100 лет, 200 лет, 300, 1000 лет, может, даже эти записи кто-то там в будущем сейчас слушает. Ларлуш ала дезаш ду, зама ю хӀара, информационный зама ю хӀара. Это тут нужно чётко выверенный, придраться далур доцуш позицию, и дӀагайта езаш ву, иначе попадёшь либо в список негодяев, либо в список трусов, и опозоришься, хьан ерриг тӀаьхьало хьан дальше. Где-то, не знаю, в 2130 году сидит сейчас в какой-то школе за партой. Цхьа пацан сидит и говорит: «Здорово, ма хьажа, я интернет чохь селхана ладуьйгӀа, шу деда ма боьха хилла, короче, вай паччахь парафинер деш вара, короче, цхьа чат чу а ваьлла, антитеррор чу». Представьте, что они делают? Шайн оццул репутация хӀаллакъеш бу-кх уьш. Это вай вечность, перед вечностью ду шуна вай, не перед этим. Нас нельзя сравнивать ни с тем, кто был 20, 30 лет назад, 40, 50. А хӀара цхьана деда вуй, муха хӀур ду кхин, ваша хезна? Личность как идёт? Всё откроется, искусственный интеллект, кэш, Google, массо а хьаделлур ду. Это ты, анонимность в интернете, это очень мой, надуманная вещь. Я считаю, что я считаю, я не скажу, во-первых. Я сказал, с чего ты взял, что он. Ты задал вопрос, кто сотворил землю. Я ответил, с чего ты взял, что она вообще сотворена? Вопрос задал. Всё. Ну, значит, ты считаешь, что она не сотворена? А вопрос лучше. Не, то, что я считаю, опять же, это не будем обсуждать. Ну, логически понять её, а вот что вопрос, допустим. Например, там, кто-то тебе сказал, допустим, ты там кому-то подарил шоколадку, и, например, ну ладно, не ты, а хьо вуьйцур вац вай, тебе кто-то подарил шоколадку. И украденную ю иза. Хьуна цо подарить йина ма яц хьайна. И ты говоришь мне, что шоколад подарить йина боху ас. Ахь боху, типа, соьга шоколад подарить йина суна. И я знаю, что он украл эту шоколадку. Ас боху, хьуна хаьа боху ас цо подарить йиний. То есть откуда ты знаешь, что он подарил тебе именно? Это получается, что я знаю, что он не дарил. То есть цу хӀуманна хоьттуш ма дай ас. Если бы я не знал, что он не дарил, ас хьоьга хӀума эр дацара. То есть, ладно, хорошо, проехали, хӀума дисар дан кхетар. Цундела боху ас, логика хаттар. Ты не знаешь, что она сотворена или нет, и задаёшь вопрос, кто её сотворил. Уже, ну, смотри, как бы, ты не должен. Как бы уже обладая знаниями и доказательствами, что она точно сотворена, но вопрос стоит, кем сотворена, и ты задаёшь мне этот вопрос, кем она сотворена. Понимаешь? Тогда не говори тоже, что не знаешь, в общем. Хорошо. Цу хӀуманна тӀе ладогӀа вай. Насчёт того, что Тесла кхузахь вуй, Тесла, я тебе что-то рассказывал, цо ответ дина антитеррору. Хорошо, он ответил на вопрос. Ты мне сказал, почему ты считаешь, что динозавры и люди жили в одно время, было? То есть, ну, ты такой вопрос задал. Я не считаю так. Если я правильно говорю, то есть, иштта хаттар деллехь боху ас. А что ты, какой ты вопрос задал, кстати? Повтори до яха вопрос, чтобы я дальше мог продолжить. Антитеррориге элира, почему ты думаешь, что динозавры и люди вместе жили? Не, не, не так было. Не так было. Давай повтори свой вопрос, ас хьуна. Смотри, я говорю к тому, цуьнан хаттар дуй, цуьнан хаттар дуй, с чего ты взял, что она сотворена, цуьнан делла хаттар дуй, цу хаттаран подвести еш итог юй. Ну, я к этому говорю. Если он говорит, что... Да, смотри, цу тӀера дӀа ца ваьлла, я вообще с антитеррором разговаривал, ты мне что-то какой-то вопрос задал. Со хьуна тӀе ваьлла вообще. Я вообще, по идее, должен с ним докончить этот диалог насчёт сотворения Земли, потому что ты меня перебил. Я не закончил. Ахь со перебить вина, со больница алита аьлла тхойшинна юккъах ваьккхина аьлла ду ахь иза. ЧӀогӀа дукха дуьйцу ахь, со барни хьан ваьзна. Динозаврший, адамаший, цхьаьна муха Ӏийний, кхуза хьан муха кхаьччий адам бохуш вац валлахь. Да, я закончить ца дой. Вы все перебиваете. Секунду. Вон дела сразу перебивать до, хьан ма аьлла вуьтуш ма вац, дӀайолаелла. ХӀокху цхьана сахьт луьш, луьш, цхьа хӀума аьлла вуьтуш вац. Шиъ-кхоъ аккаунт заблокировать дича, йо-йо чу уьш луьш. Ахь и динозавр шар хилли, важа хилли, адамаш цхьаьна хьакхаьччи, туда-сюда бохуш цхьа гӀурт буьйцуш вара кхо. Иштта аьлла бехк ма билла. Ну, в общем, какая разница? Следующий вопрос хуьлу цигахь тӀаккха. С чего ты взял, что люди были всегда? Кто тебе сказал, что именно в таком образе, как мы сейчас, мы, как организм живой, существовали всегда? Я этого не говорил. Ну, я задал вопрос, с чего ты решил, что Земля сотворена, Вселенная сотворена, а не что люди тоже были всегда. Так я пытаюсь тебе Люди это подвести. Хьала, хьала. Люди — это набор атомов, которые берут любую, там, в зависимости от времени, там, периодов, там, миллионы, триллиарды год, просто меняют свою структуру и всё. Хьажал, тот же вопрос, хӀинца. Ты, видимо, не понял. Кхетта хилча, эр дацара соьга, к чему я это всё говорил. А аьлла долу, с чего ты взял, что Земля сотворена, и динозавры? Почему тут связка? Хоьтту ахь соьга. При чём тут боху? Да, и ты говоришь, с чего ты взял, что люди были всегда, боху? Смотри, сначала я скажу своё мнение, то есть хаттар, и вот тӀаккха уже перейдём к твоему вопросу. Ахь делла вопрос дуй, с чего ты взял, что люди там были? Смотри, если Земля, то есть всегда была, и даимна хиллехь нагахь санна, и сотворить дина дацахь. И даимна хиллехь, динозаврш йолу ханний, нах болу ханний. То есть это же, ну, по факту, согласись, будь динозаврш хиллехьара, нах царна, нах дийна бисина хир ма бацара, потому что они бы ели людей. Цара адамаш диъна дӀадаьхна хир дара. И человечество бы не осталось. Кхетий? Вот. Аравелла, хьан чохь ву. Если ты говоришь, что с чего ты взял, типа, что люди были всегда. Вот. Почему, хьажал, люди не были всегда? Я согласен с этим. Уьш даимна ца хилла. Но я это говорю к тому, что земля даимна хиллехьара и сотворить дина дацахьара. То есть когда-то там была земля в какую-то эру, адам доцу хана. И вот когда не было людей, но были другие живые существа. Таким же образом, когда не было людей, были динозавры, и Бог знает, что там ещё было. Опять не вижу никакой связи. Бог знает, какой Бог? Ну, ты сейчас мне в душу будешь лезть, что ли? Нет, ладно. Ну, всё тогда. Хьажал. То ты говоришь, цу хенахь, допустим, вот, когда не было людей, были динозавры. Вот, юха сотворить дина ду боху адамаш. Ну, возможно, ты так сказал. Ладно. Хьажал. К чему я это всё говорю? Адамаш, ну, как ты считаешь, лично как ты считаешь, вот, или к какому мнению ты прислушиваешься? Хьан аьлла долу хӀуманах иштта, короче, какое у тебя мнение? Как? Адамаш муха хилла ду, вот. Просто так вот их же не заспавнили, как в игре. Типа вот раз, аьлла, цхьа миллион адам заспавнить ма ца дина. То есть как кнопкой нажали, типа, знаешь, спавн аьлла, Майнкрафт чу муха мобаш спавнить еш, цхьа блок чу хӀиттош. Иштта дина ма дац адамаш. Ты же это понимаешь. Хьажал, кӀант, эцу чу ваьлла антитеррор мюрид аьлла гори. Цо ма бахара, хӀаза иштта мюрид аьлла, хьайн никкайна сан мюрид хьо хилахь, тӀаккха дуьйцур ду вайга иштта личный сайн хетарш. Адам чӀогӀа Ӏовдал ду, адаман ша тӀаьхьа ца кхуьуш долу хӀума цхьаммо дуьйцуш хезча, и Ӏовдал ву моьтту. Не, Ӏовдал ву ца моьтту. Ас собар делахь, хӀума моьтту ца боху ас. Ас хӀинца ахь деш долу хаттаршна лур долу жоьпаш царна тӀекхаьчча, шорта бух бу хила безаш. И бух ца хилча, ас хьоьга хӀинца сайн хетарш дуьйцуш хилча, со нахана Ӏовдал хетар ву. ХӀунда аьлча нах шаьш Ӏовдалеш бу. Шайна ца хуург, Цхьаммо дуьйцуча, наверное, цо цхьа пал буьйцуш, иштта Ӏовдал вуй, нат деш вуй аьлла хета. Цундела ас хьоьга дуьйцур дац, сайна хӀун хета. Опять же повторяю, хьо идея юьйцуш ву. Ты спросил меня, кто сотворил землю? Правильно? В кого ты веришь там, кто сотворил землю? Я тебе ответил, я тебе дал тему обсудить, чтобы. С чего ты взял, что она вообще сотворена? И мы могли бы эту тему обсудить. Я не говорю, что я считаю, я это в диалог не вкладываю то, что я считаю. Это не важно, что я считаю. Важно то, что идёт дискуссия, доказательства, опровержение. Всё. Так, доказательство — это твоё мнение. То, чего ты прислушиваешься, это твоё мнение. Получается, это то, что ты считаешь. Если ты доказываешь, то есть своими методами, своими фактами, в которые ты веришь, это твоё мнение. И кхечу адамо аьлла делахь, хьо цунах теша а теш, и доказательство, что факты, факты не верят. Факты не верят. Верят в мифы. Или если нету доказательств, вот тогда это вера. А когда есть факты и доказательства, это не вера, это знание. А у вас языческие боги, вот у чеченского народа, это какие? Какие у них названия, имена? Погугли. Я вот смотрел, вот только Делу нашёл. Погугли. Значит, ты гуглить нормально не умеешь. В Яндексе, наверное, гуглил. Наверное. Села. Сиэла. Еэла. Деэла. Тушали. Соьга цхьа хаттар дина, оцу хаттарна жоп лой ас хьуна. Хьайга цхьа комментарий дитина дӀавоьдуш ву. ХӀун хаттар дина? ХӀун газ, не газ бохуш, хӀун, и хӀун оскорбление шу? Газ хьабоху. Газ элара. На личности переходить хӀунда? Газ элара. А, бах, газ сан, хӀун диниг, вина диниг, наложница меги, ца меги. Ас хьо бусалба динехь, шариатехь муха ду аьлча хенахь? Шен определённый шариатехь шайн зӀана тӀом боьдуш болуш хенахь, шайн постановлениеш ю-кх уьш, Къуръан тӀехь дац иза, суннатехь дац иза. Дац ала дезара ас хьоьга? Я хӀун ала дезара ас? Ца дезар, ца дезар, иштта эрча ваьлла. Эрча хӀунда ваьлла со? Ас лички чу яхьийтина йолу сообщение. Какого хрена дуьйна хьайн группе чу кхуьуш ю? Аз ду шу, нохчалла ду аз, къонахалла ю а. Лички чу боьрша саге яхьийтина йолу. Зударий лазарш дуьйцуш волу. Яхьан общий чат чу муха кхуьуш ю? Мило, собарне, ас ца кхоьссина, суна цу чу яийтина, хьо цу чохь хьайн аудиош кхоьхьуш, хьайн боьха цӀена, хьайн паргӀат, хьайн вистхуьлуш, хьайн къамел деш вара. Со цхьа а боьха цӀена дуьйцуш вацара, со оцу накъостица нормально къамел деш вара, цо соьга хаьттинчунна ас жоп делира, оцу крысу санна яхьан чу кхуьссира. Хаза хазун ду и динарг тӀаккха. Что ты у себя в группе держишь? Соьгара пурба даьккхина, и нохчийн къонахалла ю и юй? И ду шу нохчийн къонахалла. А ду ас дуьйна, и ямартло. Собарне, собарне, дукха вай, деш долу къамел лички дахьийтина, мича дахьийтина, термер хӀума ма дац и къамел. И телевизор чу гӀо. Термер хӀума дац. ХӀун ду ас дахьийтина къамел? ХӀун дахьийтина? Телевизор чу гӀо. Нохчий, вайна хӀун хуьлу? Вайна хӀун хуьлуш ду? Вай мича кхаьчча ладогӀий шо къамеле? Аьлла хьан телевизор чохь хозийта къамел ду-кх и вай состояние, къоман хӀун хилла дӀагайта. Ахь хӀун де боху ала, вайга бусалба дин Ӏад а дити, язычество чу лега боху ахь, хӀун де боху ахь ала, ты объясни сначала, ты что предлагаешь нам, объясни. Шен да ватӀа хотя бы шаьш бусалба хуьлуш далахь, хотя бы и оцу Ӏарбоший, и осал хӀумаш цара оцу дин юкъе тоьхна долу, уьш мукъане къобал ма дайша. Ахь тӀаккха хьадисра еврейш санна де боху, ахь боху хьайн дезарг хьаоьцуш, ца дезарг Ӏаддуьтуш дуьйна. Это что тогда, лицемерие? Еврейш при чём бу тут? Ну, это не лицемерие, по-твоему? Бусалба динехь. Почему это лицемерие? Почему это лицемерие? Ша дерг мел долу хӀума вай, может, и бакъ дац, может, цхьамма тӀеяздина и. Мичахь дуй? ТӀеяздина дуй? Къуръан тӀе тӀеяздина дуй? Вай Къуръан тӀе Къуръан тӀе тӀеяздина дуй? Массо метте яздина иза. Массо метте яздина. ТӀаккха хьадисехь цхьа бусалба динехь цхьа а бакъдерг цхьа а хӀума дац. Вай бакъ, цхьа а хӀума бакъ дац цу тӀехь. Суна-м дац и цхьа а хӀума бакъ. Но шун и илла-билла шаьш бакъдеш хилча, и осал хӀумаш мукъане отрицать дайш? Хила йиш яц и боху. Ва осал хӀума дуй, вай и дин. ХӀуманаш отрицать ахь дичи, ахь и отрицать дичи, хьо Далла тӀе харц ву юьйцу. Ва хьоьга Къуръан чохь аят ду, «إلا ما ملكت أيمانهم» аьлча. ХӀун ду ахь цу аятан? Мича хьо Ӏай? Собар де, хьан ваьзна? Даллан тӀе харц воккхуш, и хӀун дела ву? ХӀун дела ву иза? ЙоӀари кегий, шайн цӀий доладалаза болу бераш, тӀам тӀехь тӀе а летта, деревнаш, хӀумаш ягайна, церан цӀийнда вевийна, церан зудараш хьа а лаьцна, наложницаш бига йиш йолуш, лайш лелабан йиш йолуш, и хӀун дела ву, дела ву и? Аса собар де, хьуьлла цхьаммо хьоьга наложницаш тахана лаца бохуш сага а вац хьоьга. Я тахана цхьаннахь тахана, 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 тахана хьоьга цхьаммо а ца баха. Тахана цхьаммо, собар де, собар де, тахана ца баха, тахана ца баха, кхана бохур ду. Кхетий? ХӀинца цхьа 10-ях, 15-ях шо хьалха суннат лела ца дича ца бахара цхьаммо хӀума. Кхой хьуна, леладича дика ду хьуна, ца леладича ма дац хьуна. Юха чӀогӀа ийман дерш ша хьуьлла шаьш арахь бийцийта лууш берш бац, Ӏалайбу чӀогӀа ийман я цхьа зуда яьлла дагадеънарг. И цхьа суннат ламазаш деш, сеца волавелара маьждиг чохь. ТӀаккха уьш наха бийца, о, ма ийман долуш ваьжна, 65 ламаз доккху цо, цӀа дӀагӀутти, кхин хьал ца тоӀуш бохуш. Уьш наха бийца бобелча тӀаккха, оцу юххехь болчарна, молодёжин, кегийчарна шаьш а бийцийта лиира, кхетий? Тахана ша вегга уьш деш ву, ас личное къобал ца до аьлча, сан корта баккха беза бохуш, оццул ницкъ тахана хьабеана шу, кхетий? Тахана и къамел деш ву, кхана ас вогӀу вахана дац хьо, цхьаьна шича яьлла гӀорта, а вуй йийца, короче. ЛартӀа вуй аьлла. Собар де, со шича яьлла гӀерташ вац. Хьо ву ца баха, шича яьлла гӀерташ вац. Ма дийца, харцо ма дийца. Хьо ву ца баха, хьо хьагӀина вац суна, мила ву ца вообще сан бала бац вец. Вацахь, сан нана ну хьехош йош ду чохь, собар де, нана ма хьехий бохуш, суна комментарийшка, нана. Собар де, хьан нана ца хьехий, цхьаммо, боху, наложница, и рабыш лелий, нормально, дукха хӀума динарг деш, я важа деш, я эца йола лелачул рабыня хир ю-кх, я нормально бохуш, хьайн къамел деш ву, тӀаккха хьо встречный хаттар до, хьан нана йиша рабыня лаьтташ нормально ду-кх тӀаккха. Кхин хьан нана именно боху дац, вообще хьоьга ойла йитийта. Хьан нана санна кхечеран нана ю, а наложница лаца мега бохуш ерг, и кхечеран нана ю цхьанна. Кхечеран йиша ю и цхьанна, хьан санна. Хьан нана ма чӀогӀа еза ю, а ненан га наложница лаца йиш ю. Ажа ма умный ду шу, да? Вахош, и тӀе интерес, шариӀат вар бо, шариӀат ваш бо, и шариӀат дӀахӀотта расстреливать еш, эц мира баьчча лелийр ю-кх шу эц, власть захватить йина йолу Ӏедало. Коьртош йохуш. ТӀитта аша хьал ма аьллехь. О, шун де моьтту шариӀат хӀоттийча дац, шаьш типа бусалба хилча, шаьш чӀогӀа ахӀлу сунна лелийча, шух и шариӀатий, шух и хьакхалур дац, и шарӀ суд шух хьакхалур яц. Хьакхалур шун. 30, любой судишка, любом мировом практике стопроцентный доказательство вообще ялуш я яц шун виновности. Саг виновен ву аьлла, даже цига и прям тысячи таган и гинехь, стопроцентный доказательство яц шун и адамо дина аьлла ялуш судехь. Кхетий? Так, каждый из вас может оказаться под этим мечом шариатского суда, понимаешь? Слишком расслабились вы, кхетий? Шай ши суннат ламаз дой, да, цӀеккал. Лакха лаха нас вакхуси шай, цӀиз, цӀиз, я, ош, маша Аллах, бо, шай шарӀа дуьйцуш, вахош иза. Цунах гӀуллакх дац шуна, шо гӀуллакх тӀе далуш ду хӀара. Марша могушалла, марша вогӀийла, массо а марша хуьлийла. ХӀара Ша егг молодёжь юккъара, ша егг харцахь еллаг окху чу веана, ши ойла ца еш, шайн луш долу хаттарна, шайга дӀалуш долу жопна ойла ца еш, иштта дӀагӀоьрта а гӀоьртина, иштта и цхьа некъ лелабеш. Дика ду тӀаккха, цу хьалха хаьттинчо а хаьттира, хӀун дин лелор ду ахь аьлла. Хьо хӀун дин лелош ву? Хьо Ӏарбо дин лелош ву моьттуш ву хьо? Хьо хьан дас хьуна гӀиллакхахь, хьуна Ӏадаташкахь вай Ӏамадина долу хӀума лелош вац хьо. Хьо тӀаккха оцу хӀуманна тӀе хьайна магош дац бохуш, и цхьадолу Ӏарбаша магош долу хӀума и дӀа а тоттуш Ӏаш вац хьо. И хьан гӀиллакх чӀогӀа ца хилча, ахь и дӀатоттур дарий? Хьайн уггар и веза ву бохуш волу, уггар чӀогӀа ву бохуш вуьйцуш волчо лелийна долу хӀуманаш. Уггар хьайн один из лучших ву бохуш вуьйцуш волу стаго лелийна долу и хьайн къомах эхь долу хӀуманаш ахь дӀатоттуш хилча, хьуна ца хаьа и хьайн гӀиллакх цул а чӀогӀа дуй? Ма хаза нах ду-кх шу, ма галделла нах ду-кх шу. Шу жима-м дара шу, хӀуманна иштта дӀагӀоьртина кхин ойла ца еш, тӀаьхьакхуьуш дац шу хӀуманна. Шу шайга цхьаъ аьлча дарло шу, хӀунда аьлча шу жима долуш дуьйна шу иштта оцу новкъа а дихкина, оцу новкъа тӀехь дӀахаьхкина хьадогӀуш ду шу. Шайн тӀаьхьа догӀуш долу шу бер хӀума а далахь, изаш оцу новкъа тӀе а дихкина, шу нийса новкъа доьлхуш дац шу. Оцу аша хьочу новкъа тӀехь цхьа а маршо яц шуна, маршо боху дош дац шуна. ХӀуманна сацам хила ма беза, ойла е иза хӀуманна. Местный парень, цхьана а ву, цхьа жиммал ларам кхолабелла со хьоьга. ХӀунда аьлча откровенно ма дара нийса схьабаха, хӀун ала дезара ас, динехь мегаш хилча. Ахь лелош долу хӀума лелочух ваша веш. Цхьа полностью лелош ву, лицемерие дан а ца гӀерташ. Цундела саг лелош хӀуъа а далахь, и цо ша лелош дерг, цунах бакъвала теша а тешаш лелош хилча, мела а цхьа ларам эр дац ас, но ца ларам ца хуьлу кхаъ цунна. Я ца вашар, ца ларам, цо лелочух ца вашар ца хуьлу кхаъ. В общем, нани, йиши, и бохург хьан нана яц цуьнца, я хьан йиша яц. Образно бохург ду и. Хьо кхетийта. Ахь нехан наной, йижи лаца мегар ду, иза важа олуш хилча, хьо кхетийта. Хьайнага а ма ю иштта наха лоцур тӀаккха. Иштта оцу боьха хӀума шайн ницкъ карабеача, хьан нана, сан нана, вай йижи, вай йоӀари, хӀума эхь ца хеташ, наложница, хьуьлла Ӏарбо халифа вуй Къурайш, цуьнан гарем чу обязательно дӀаэгӀийта безаш, 200 зудий шарахь, 400 зудий шарахь бохуш, иштта шен условиш хуьлу халифатехь. Хетий? Суьйлишна елла и услови, цара тӀе а лаьцна шайн нормально хьабаьхкина, но вайна хӀинццалц держаться дина. А хӀинца вайна шаьш дӀаоьхуш бу цига. Хьуна шайхо цхьа дом йий, море йистехь Дубайехь, короче. Иштта хӀара цхьацца хӀума хир ю хьуна, ништякаш хир ю хьуна бохуш, шайн уже бизнес ю хьуна полный йоьдуш. Нохчий, суьйлий, гӀалгӀай, зударий дӀакхуьйсуш Ӏарбоша. Иштта хӀума ду, хетий, уьш хӀинца добровольно дӀаоьхуш бу вай зуда. И шун бу вай боьрша доцуш девлла дера. Хетий, боьрша нах буй, вай боьрша нах дуй. Вай боьрша доцуш девлла дера ду хьуна шадерг а. А вай боьрша доцуш хӀунда девлла хаьий хьуна? Вай нохчий ду, вай и дин тӀелоцуш дуй, и дин тахана вай лелош дуй, хьуьлла вай дайшна буьйцу хьуна царна и дин хӀун ю ца хиъна, ламаз хӀун ю ца хиъна, цхьа лар тӀе бисмал деша а ца хууш цхьа. Шен Ӏадаташ царна догӀуш ду шуна аьлла, иштта дӀалелийна хӀума ца уьш. Вообще, 30, 20 шо хьалха хилла болу нах бусалба бу баха ца оьшу шуна. Вообще, цхьа а отношение яц шуна церан бусалбан. Нохчийши тем более. В общем, и дин дуй, оцунна цу чохь вай боьршал, вай сийла, вай дайш бусалба а болуша, но нохчий хилла уьш, цара вай шайн нохчаллица и дин цунна вай шен нохчаллах бусалба дин аьлла цӀе а тиллина цунна. На самом деле, бусалба нах гонахьа вообще кхин нах бу, кхин дин ду. Вайна ша цхьа личный бусалба дин даийтинчу санна, цхьа личный Аллах волуш санна, цхьа личный Мухаммед отдельно нохчашна ваийтинчу санна, цхьа тупняк включить йина Ӏаш бу. Гонахьа дерг хӀума гуш боцуш санна, бекъ цхьа нохчи бу, бекъ нохчашна бусалба дина ду, кхин цхьа а адам дац дуьнен чохь. Ша верг ва бусалба муха ца ва, нохчи муха бусалба волуш бохуш. Иштта цхьа тупняк включить йина Ӏаш ду вай, хетий хьуна? Оцу дин юкъера и хӀума ша вай тӀелоцуш хилча, вай чохь йолу нохчийн стержень юй боьршалла, и охьатаӀо еза вай. И охьа ца таӀийча, и дин вайга тӀе ца догӀало, я цу чу ца довло вай. Ткъа оцу дин чу ваьлларг и 100% осал волуш ву. ХӀунда аьлча цунна шен нана йицло, шен йиша йицло, ша а вицло, шен 6 шо долуш йоӀ, 53 шо долуш Мухаммеда ван вен бӀаьрг тоьхна куколкаш ловш йолуш чохь, от кровоизлияния лебеш оцу хенахь иштта движенеш лелича. Ну, случай шу, тем более в те времена опасный, ну, вообще безбашенный до того ублюдок хила езаш ю, и хӀума дагадогӀуш волу сага. Да, иштта саг хилла и Мухаммад. Цо придумать дина ду и хӀумаш, да. И цо придумать дина долу иштта саго хӀумаш, хьо тӀелаца гӀерташ валахь, хьох ублюдок хила еза, хочешь, не хочешь. Уьш Ӏама а деш, тӀелоцуш ву йой, полностью ма-дарра. Хьоьга иштта рабыня хила езий, наложница хила езий, рабыня лаца мегий аьлла хаьттича, и хуур долуш, оццул кӀорге Ӏама а дина, и дин дойзар, тӀаккха тӀелаьцна ду хьан. А хьуьлла вай дайши царна сази, цхьаъ ву оцу чуьра ял шуна, вай геройш, вай нохчий, иштта признавать бо, а церан дин признавать ца до хьан. Причём тут дин? Причём тут дӀабахана нах? Причём тут вай дайш? Ахь хӀинца шайн чу а вахана, шайн дега дӀахаттахь, шайн дедега я дега дӀахаттахь, бисмал нийса деша хууш бац и нах. Абсолютно, просто абсолютно от слова совсем бусалба динан отношение йолуш хилла дац вай къам. Абсолютно. Вай бусалба ду бохуш, иштта цхьа хӀума лелийна вай гонахь мел болу бусалба нах охьатаӀийна, вообще хуьлу ца вогийна, ченал хьаькхина, полностью церан дӀатойтанчу хенахь. Вай бусалба дина, вай дальше дӀакхехьа лелачо, кхоьхьучо. Но и бусалба дина вай нохчалла аьлла. А тахана вайн бусалба дин дойуш ду, тахана дерг вай нохчалла дац, вай нохчалла де дитина, нохчалла дийна бусалба дин, бакъдолу бусалба дин хьа а деана, нохчалла дӀадаьккхина. Цундела хьо и тӀелоцуш вуй Ӏама деш, хочешь, не хочешь, ты должен превратиться вот этого, которого я сказал. И хила веза хьан. Цундела вайх уьш хилла, бусалба хилча мегаш ву. Вай ламаз бахьан долуш ву. Вай тӀа Ӏарбо двухэтажный там, море йистехь там, Дубайехь там, нормально там, коттедж, вилла а лур ю. Дан дезаш хӀума дац, служанкаш бу, ша дерг ду. Так. Бусалба ву хьо, чохь Ӏаш ваша ма вай, цхьа чӀогӀа мажжина, сивак кхоьхуш. Маша, чӀогӀа дика брат ма ву, бусалба динехь мегаш ма ду, со хӀун яьлла вал, со украинка яьлла вал, дин тӀе а эцийтина, со хӀорда вал, со важда вал, со француженка яьлла вал, гӀаьскхи яьлла вал, дин хилча мегаш ма ду и бохуш дуй, тӀаккха хьуьлла чохь Ӏаш лишана хеций къамел. ТӀаккха. Иштта Ӏамийна кхин хир ду, иштта кхечуьнга, иштта бусалба хилчахьана, я мегаш, ламаз ма деш хилчахьана, мел дӀаяьлла хӀума яла, короче, нормально долуш цунна ахча хилчахьана. ТӀа иштта дӀабоьлхуш кхета йо. Цундела. Цундела ду кхара шадерг. Кхузахь хьан нана, хьо йий, хьан йиш йий, я цхьанна йиш йий, хьан йиш, хьан нана. Ас, суна башхалла яц, суна сайн нана санна хета, хьан йиш, хьан нана, сан йижиш, сан йиш санна, сан нана санна хета суна хьан нана, хьан йиша. И иштта хеташ дацахьара, ас хьоьга бохур дацара, и хьоьга ала суна хуур а дацара иштта ала. ХӀунда аьлча хьуна ца го, ахь кхечу наложница лаца мегаш ю бохуш йолу, масала, сан йиша, со бусалба вац. Сан йиша со вен вийна, наложница лаца магош ю баха ахь дино. Но хьуна ган ма ца гой, хьуна и сан йиша, хьан йиша ма ца хетий? Хетий? Цундела хьуна хьан йиша а ца го, хьан йиша а йицло хьуна. А суна сан йиш ю хьан йиш. Хьан нана суна сан нана санна ю. Хьан нана наложница лаца мега бохуш долу дин а, сан нана лаца мега бохуш долу дин ду. Цундела бохуш ду, хьо йохьажийта, хьо кхин дай, важа дай. Просто ду чӀогӀа ахьа цхьа иштта дуьйцуш дацара хьуна, хьайна дагадо ахьа муха дийцара. И новкъа деъна суна, но хьоьга бохуш кхузахь цхьа а хӀума дац. Хьо кхетийта пример ю хьуна ялуш. Антитеррор. Теша, теша вац, идеолог ву иза. Он просто шен идеолог вацахь, шен ник яздийр яцара, шен Байсангур аьлла. Молодёжь завлекать еш, и ник хӀоттийна, и пургу гонит. Ша теша вац. Не, надо отдать должное, цо ма-дарра хьаэлира цо, ву ала дезара ас, дино магош хилча, ца мега ала дезара ас аьлла. Отдать должное надо. Но цо противоречие ма яра цо, Хаймер. Цо дино мегаш хилча шен дан хӀума дац бахара, но шича яло мега аьлча, хӀан-хӀа, ас ца бахара и бахара. То есть ас и кхаьчча, уже кхин позици дехьа кхоссало и. А, типа, специально дуьйцур, яле ца боху, и цхьаммо олу цара. Вот тут хьажал, я интересный довод нашёл. ХӀинца пайхамар вац, цо диннаг, цо лелош дерг цуьнан образ жизни и сунна ма дуй. То есть ты должен пример юкъе хьан следовать дан дезаш ма ву, иштта дуй? Да, да. Полностью. Ну. Смотри, посмотри, так пайхамар зуда ялош шайн, цо по сунне ялош хилли всегда. Конечно, суннат ду-кх цо дӀабоккхуш болу ког. Да, ну и такой важный вопрос, как женитьба или взятие жены, это пайхамаре пример хила езаш ю, прям буквально следовать за ним. Цо шен шича ялийна. То есть сунна ду-кх шича яло. Обязанность, как бы, на ахлю сунна. Да, да, да. Не, Тесла, кхузахь ещё один интересный момент. Именно и зуда яц, чӀогӀа слабый меттиг вай маги, вай хьаши. И зуда аьлча эццехь уже там вообще другое. Абсолютно бусалба дин царни под логику исламский, хьан хеш долу хӀумаш дуй, чӀогӀа там ислам дин дуьйцуш, хьан дуьйцуш ца. Вообще под это вопрос с женщинами и Мухаммеда. Вообще, цаьрца сравнивать ма де, это вообще другой мир. Насчёт вот зударшна кхаьчча, вообще, маг, вот дуьйцу, цу и веллачул тӀаьхьа цунна зуда яло мегаш ца хилла цхьаммо. Нахана йиъ зуда яле, цунна шортта зуда яло мегаш. Юха кхин йисана Ӏаш йолу шен кӀентан зуда хьаяло, юха хьуьлла шича яло, ненан агӀор шича яло, ден агӀор шича яло, хӀунда аьлча тётка йиснарг яло, короче, хӀара яло бохуш перечислять деш. Делан гӀуллакх ша долу хӀума кхоьллина, вахьена. Шен любимчик маг вац, цунна хӀун зуда яло мегар дуй, хӀун яло мегар дац, и объяснять. Суна тӀехь иштта оьшуш ма вац, цу маги Делан гӀуллакх. Суна-м ца веана, суна-м ца яйтина цо цхьа а, я малик дан дайтина цо суна, я цхьа а зуда яле, и зуда яле мегар ду, хӀара зуда яле мегар ду бохуш, со-м вац цо ловзуш. А зачем он мне нужен? В седьмом веке хьуьлла цхьа бедуинни желаниш напередок удовлетворять еш, цхьа хила волу бог. Зачем он мне нужен? Суна хӀун дина цо? Вот это меттигехь, короче, под логику всё полностью сбиться деш ю зударшна тӀе кхоссавелча, зударшна тӀе кхаьчча, Мухьаммадан зударш буй, брак юй цуьнан. Эццехь вообще бусалба дин связи дац цунна. Близко. Ему там что-то позволено, а другим не позволено насчёт женщин. Многое, что ему позволено, даже Къуръан чу хьа а бохуш прямо, это позволено тебе, но не другим верующим мусульманинам бохуш. Культ личности юкъе Путина, Ким Чен Ира, люди, которым позволено, вожди. Буьйсанна кург кӀентий, салам-маршалла ду шуьга. Юха. Делахь, цхьа, муха эр ду, цу хӀуманна тӀехь, и цхьа вай зударшах оьзда долу хӀума, зударшна тӀехь долу хӀума, вай и нохчий чӀогӀа подчеркнуть ду вай иза. Дика хӀумаш хаа а хаьа, именно вай нохчий маттанца дуккха хӀумаш ду цигахь. И Мухьаммад пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, и оха дуьнен чу а васлий, хилла а ду и хӀумаш дац эцу нохчашкахь. Хир долуш ду тахана вай матте царний, багара долуш ду вай зударшна царний оьзда хӀума. Те хилар, зуда жӀаьла алар, там, зуда жӀаьла алар дац, иза цхьа шен маьӀнаш ду эцу хӀуманаш тӀехь дац, мелла гена дӀадоьлхуш ду уьш. И вай кегий наха, оха чу а богӀий, иштта цхьа хуьлу церан и цхьа, есть такое, иштта ала гӀерташ, вуьшта ала гӀерташ, иштта чу богӀу кегий нах, да, шаьш хӀун дуьйцу ца хууш, хӀун олу ца хууш, шаьш нохчийн мотт буьйцуш хилчи, иза нохчийн маттахь гӀиллакх дуй, ийман дуй, хаа дезара иза кегийчу нахана. И нохчийн хӀуманна тӀехь дуккха хӀумаш дуй, кхана Ӏуьйранна оха Теслас ма-аллара дац, кхана Ӏуьйранна юьхьӀаьржа хӀуьттур бу и шай, шаьш дийцинарг тахана хезчи шайна дац. И юьхькӀам хир болуш хӀумаш дац эцу хӀуманна тӀехь. И цхьа мелла а и ша нохчийн мотт буьйцуш валахь, и нохчийн хӀуманна тӀе гӀерташ валахь, и нохчийн хӀума дезаш валахь, шен багара долуш долу дош, и нохчийн дош хилча дац, цунна ларам бан безара, и муьлхха валахь, и милла валахь, и мел жима стаг валахь, мел иймане тӀекхуьуш вацахь иза, я валахь. И мел чӀогӀа бусулба валахь, цунна а хаа дезара, хӀетте-ветте, и мел хаза ду, мел дика ду, шен хӀуманна тӀехӀоьттича, шен хӀума девзаш хилча, шен мотт буьйцуш хилча. ТӀаккха бусулба а бу уьш, тӀаккха нохчийн мотт буьйцуш а бу уьш, тӀаккха хӀокху чу а богӀий, багара арадолуш долу дош боьха хуьлу церан, юьхькӀам болуш ца хуьлу. ТӀаккха вай сразу на штыки принимать во и таг. ХӀунда во? Цуьнгахь вайн сразу чувствовать до иза дац, и кийрара арадолуш долу хӀума дуй, боьха дуй цуьнан. ЮьхькӀам боцуш дуй. ТӀаккха вайн неприятно хуьлу. Вайн сразу на штыки принять во иза. ТӀаккха ша оьзда а хилча, ша бусулба а хилча, ша нохчи ву цо бахахь. Нохчи хилар совнах ша тӀехула тӀе бусулба ву бахахь. Вай, цо и шен хазалла гайташ дац, доккха хӀума дара иза. И шен хазаллий тӀехь вай а шена хьалха юьхькӀам болуш ца хоьтуьйтуш, вайгара даьлла долу хӀума хаза аккуратно объяснить дина, и араваьлчи вай ваьшкара даьлла долу хӀума вай эр ма дара, хӀара тхоьгара Дала а ма дели, Дала гечделахь, къинтӀера валахь, и жима стаг валахь, и воккха валахь, разница яц вайн иза. Вайша нохчийн хӀума а буьйцуш, хӀокху чохь Ӏаш ду вай, и нохчийн хӀума дийцар совнаха, и нохчийн хӀума тешал деш, тӀаккха иштта нохчий бу хӀокху чу богӀуш берш, и нохчийн хӀумаш ду дуьйцуш дерш, олуш дерш. Ша шен хӀумах вешаш воцуш а дац хьуний, суний, вайшиъ нохчийн мотт буьйцуш ву аьлла чу веана волу таг юьхькӀам хилла дӀа ма ца воьду иза. Я дӀа а вахана дийца агӀо ма ца хуьлу цунна. Вай ма дац цхьанне хӀокху чохь дена детташ дац, цхьаьнце дин къуьйсуш дац, бакъдерг бакъ ду, нийса дерг нийса ду. И вай нохчашкахь товш а хилла, и хир долуш ду бохуш, дуьйцуш Ӏаш ду вай. ХӀинца тахана хьо внимательно дӀахьаьжчи, сих-сиха антитеррорист олу иза а дац, хьо внимательно хьаьжча, 90% нохчий биса а биснийта аьлла дац, настолько плачевный хӀума ду вай. И дин хӀокху дуьнен чу доцца а даллий, и Ӏаьрбойн дин, эр ду-кх вай. И нохчий шайн дин долуш лелла бу и нах. Шайн мотт а бу церан тахана. Муьлхха дешана дац дало бахьана долуш. Цуьнан бух кего, эца муьлххачу дешана бух кего йиш а йолуш дац. Шен смысл йолуш ду мел долу нохчийн хӀума. И тахана иштта вайна чу лелхаш. ХӀинца суна хаьа, шу хӀокху чохь долу дац, шу мелла а оьзда лелий эца нахаца. Далла гечдойла массарна а. Дала къинхетам бойла оцу хӀуманна тӀехь. Вешан дӀаволуш долу дош а, вуьшта дош а дац, вайн цхьаммо дийца а ца оьшуш а дац, вешан Дела а волуш дац, вешан бух болуш, вешан дай-наний, тайпа-тукхум, вешан лам болуш нах ду вай. И тахана, и молодёжь, иштта и евзаш, и ца хилча, и хӀума девзаш ца хилча, да, эр ду вай тахана. Дела, гонахьа йолу система галдаьхна ду и бераш аьлла дац. И гонахьа йолу система гал дохур ду дера, тахана вайн тӀехь онда хӀума ду дохуш. Но факт, и баккхийнаш бац тахана, сан хенара берш, соьл баккхийнаш берш. Цара и шайн нохчийн хӀума дӀа ца гойтуш а дац, и хьалха детташ дерг а дац, и Ӏаьрбойн дин ду. Ӏаьрбойн дин ду иза. Вайн нохчийн дин дац иза. И Ӏаьрбойн дин ду хьалха детташ, гуттар а дац иза берашна. ТӀаккха цара хӀуъа а юьйцу, хӀокху чу богӀий а юьйцу цара, арахь а юьйцу цара. Цара ца юьйцуш хӀума а ца юьйцу цара. Хьо цец а вуьйла оцу хӀуманашах дац, ванах хӀара бусулба муха хир ву эскипара къамел деш волу стаг бохуш дац. Иштта мелла атта хӀумаш дац уьш, ну, факт, со чё-то уверенный ву-кх со. Шуна хӀокху чохь долу дац, шуна хуур ду-кх лела оцу хӀуманна тӀехь дац, шайн нохчийн хӀуманна тӀехь дац, ларам бан а, чу веана волу стаге оьхьаза ца ваккха а, цуьнца оьхьаза ца довла а хуург хир ду-кх шуна. Шуна баркалла, Дела реза хуьлийла шуна. ВахархӀо, Дела реза хьуна хуьлийла, и хӀокху чу бохуш, и кегий нах хӀунда боху хьуна? ХӀунда аьлча и баккхий нах хӀокху чу баьхкина шаьш хӀума дийца оцу исламах лаьцна, шайна цхьаьна тӀе шайна ца хаьа, и шайна хуу дела. Царна хаа ма ца хаьа цхьа а хӀума, иштта ца хууш хӀинца суна хетарехь 99 ала а воьхур вара со, вай нохчий цхьаьллиг цхьа оцу исламах лаьцна цхьа хӀума хууш бац хьуна уьш, шаьш бусулба ду алар доцург. Хьуна оцу Къуръан тӀехь даздина долу хӀума Ӏарбийн маттахь мотт хууш, дӀадийца, оцу тӀехь даздинарг хӀун ду хууш, ахь лелош а ца хилча, хьо бусулба муха хир ву? Оцу тӀехь даздина долу хӀума ахь перевод деш, хьо оцу хӀуманах кхаьчча, ахь хьайн гӀиллакхахь, хьайн нохчийн гӀиллакхахь лелор доцу хӀуманаш ма ду оцу тӀехь, дан хӀума ма доцуш чӀогӀа. ТӀаккха ахь хьайн гӀиллакхахь хьайна магош доцу ахь дӀатоттуш долу хӀума, хьайна и магийна магош эхь долу хӀума, ахь дӀатоттуш долу хӀума, ахь и хӀун аьлла тӀелоцур ду? И хӀинца цӀа бен вайна тӀекхочуш ма дац вай нахана и гучудала. ХӀунда аьлча хӀинца дӀаду, хӀинца 30 шо лорур ду-кх вай и даьржа даьлла. Вот и 30 шо гӀеххьа хан ю и хӀинца интернет йолуш, хӀума долуш оцу хӀуманна тӀаьхьа хиъна. Иштта и хан яйъина, иштта и шайн оьмар а яйъина, тӀаьхьа кхиънарш. Цара уже дӀахаийтина и тӀаьхьа болчуьнга, цунна и бахьана, оцу бахьанца хӀинца дукхахьа болу кегийрхой, ма дика чӀогӀа хаза хета суна иштта и эс церан самадаьлла долу. И хьекъал церан, шайн хьекъале белла болу уьш, и хӀуманна тӀаьхьа кхуьуш берш. А оцу тӀаьхьа кхуьуш боцурш шайн кхерабеш жожагӀатех юьйцуш, хьарам дуьйцуш, вож дуьйцуш, цӀе юьйцуш, иштта оцу кхерам тӀехь кхобуш бу уьш. ТӀаккха уьш цхьа хӀума дӀатоттуш а, важа хӀума магадеш а, оцу моментахь цара ойла ца йо, и ша дӀа хӀунда тхоттуш ду, и дӀатоттуш долу хӀума тхоттуш ду шайн гӀиллакхахь и магош доцу дела. А хьайн гӀиллакх оцул чӀогӀа дуй хӀунда ца хаьа тӀаккха, и оцу эсе хӀунда ца, шайн хьекъале хӀунда ца вогӀу? Ахь оцу динахь, оцу исламахь ахь магош доцу хьайн гӀиллакх дӀатоттуш долу хӀума, оцу юкъахь хилча хьо цуьнан умматахь муха хир ву? Хьенан умматахь хир ву хьо? Цунах лаьцна дуьйцуш долу оцу Къуръан тӀехь, цунах лаьцна дуьйцуш долу хӀума хьайна хӀун ду хууш хилча, ма эхь ца хета стаг хилла и. И вай нохчий, вай юкъахь хӀинца и тайпа стаг хилча, и суна и цӀога дохадийр дара-кх цунна, и мийра биттина, кхин хӀума цунна корта ца баккхахь. Булат, баркалла, Дела реза хуьлийла, дика дийцци, правильно объяснение ю эцу хӀуманна, дац, хӀинца ахьа, аса вайшимма дуьйцуш дерг, дац, дукхахболчарна ца товш хир ду и хӀума, дац, кегийчара а кхаша къанбелла хӀумаш дуьйцура аьлла а хир ду иза. Ну, факт кхана Ӏуьйранна карор дерг, вай вешан хӀума бан, вай дан дац иза, вай тахана иштта цхьа хазахеташ дуьйцуш дац хӀара хӀумаш. И цхьа мелла а тӀаьхьакхуьур дацара теша, вешан хӀуманна тӀехуьттур дацара теша, цхьа лайш хилла, муха лелар цӀа лелла а дацара, вай дайшца леллера лайш хилла цхьана хӀуманна тӀехь, дац. Я Деле а лайш хилла лелла а дацара, вай Дела гӀорта волуш яра вай гуттар а хилла. И лай бохуш долу хӀума вайна цӀа деза а дацара и цхьана хӀуманна тӀехь. Цундела хӀокху чохь болчаьрга иштта, Булатас дийцахь, ас дийцахь, и къена хӀумаш, и старый хӀумаш, и дийцахь, гечдийриг хир ду аша. Дала дикане дойла-кх. ВахархӀот, дика эла, марша войла, Дела реза хуьлда, хаза эла, нийса аьлла хир ду ахь. Дера ду, хӀара тахана хӀокху чохь дуьйцуш долу вай хӀара исламах лаьцнарг, вай нохчийн къомах лаьцнарг, нохчаллах лаьцнарг дуьйцуш долу чӀогӀа самукъадаьлла сан хӀара вай дуьйцуш хилар. ХӀара цхьа ши-кхо шо хьалха хӀара тайпа къамел вообще вай нахана гучудаккха, дийца гучудер дац аьлла, дог уже диллина Ӏаш вара со, муха хьан дуьйцур ду хӀара, шайн чохь, шайн дега, шайн арахь дийца, мила воьхур ву хӀара, оццул ӀоьгӀаздаьлла, оццул чӀагӀделла долу хӀара хӀума. Бага хьалаелла дуьтур ма дац цхьа. ХӀара хӀокху чохь беш болу хӀара болх чӀогӀа дика болх бу хӀара, вай хӀуманна тӀаьхьа ца хиъча, вай иштта гора дохуьйтуш, гора дохуьйтуш, тӀап аьлла дойур ду вай. Вай тахана ша нохчийн моттал ду, Ӏарбийн мотт буьйцуш бу вай. Вай тӀаккха кхин цхьа иттех шо даьлча, ша берг Ӏарбийн мотт буьйцур бу вай. Вай нохчийн мотт буьйцур бац вай, нохчийн цӀе хир яц вай. Цхьа наши отцы были чеченами, я из чеченских, там, предки были чеченами бохуш, и гӀазкхийн мотт, Ӏарбийн мотт тӀе кӀелбетташ, иштта цхьа дӀадоллур ду. Оцунна сел деза, селла мерза, селла гӀиллакхехь хилла долу къом тӀап аьлла дойур ду вай, вай шен, вай вайша дойур ду и. Нахана дилла бехк бац вай, вай и чу лаьцна, тӀе лаьцна, вай вайша хьерадаккхар и хӀума, и вай бехк бу и. Суьйлаша леладе шайн ма луъу, Ӏарбаша леладе и шайн ма луъу, и шайн къом, шайн мотт, шайн нах боцу, шайн мохк боцу нахана товш хир ду и леладан. Вайгахь товш хӀума дац и. Цара цунах шайна цхьа хьалха даккха хӀума а доккхий, иштта цхьа нахана тӀелеташ, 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 и Ӏедал долу хӀума ду и, и дин ду и. Цхьаллиг цхьа хӀума кхуллуш дина дац и. Цхьаллиг цхьа аша буьйцуш болу и хӀун бу и динозаврш раскопать беш берш, уьш изучать беш болу, уьш кафирш бу цара бийцарехь. И вай телефонаш, и ша долу, и хӀума, ша долу хӀума кхоллуш берш, и ша берш кафирш бу. И ша долу вай хьекъал, вай Ӏамадеш долу, хьекъал Ӏамадеш долу хӀума ша дерг кафирш бу. ХӀара вай хьекъал, вай дап аьлла дӀакъовлуш долу хӀума ислам ду. Оцу хӀуманна ойла муха ца йо? Мичахь ву цхьа учёный, мила ву, мичахь ву цхьа хӀуманна ойла ма еза. Вай хьекъалца дӀа ца доллахь, вай тӀехь долу, вай доьзална хьекъал долу хӀума вай бухахь ца дитахь, хӀун ялсам хир ю вайна? Тесла. Связехь вуй хьо? Тесла, приём, приём. ЛадугӀу шу, ладугӀу шу. Тесла, цхьа чӀогӀа интересный, бен долуш цхьа хаттар ду хӀинца суна кхолладала. И Ӏарбой бац. Муьлш бу уьш бо? Наци ю? Я хӀу ю? Это кто такие вообще? Мне кажется, аса хьайна хетарг алахь, сайн цӀа, к чему я пришёл, единственный ответ я думал, к чему я пришёл. В общем, имперский, там, русский придуманный народ ду-кх, имперский народ ю-кх, и на самом деле у них ни своей земли, ни ничего нету. Цхьа республика яц, цхьа хӀума яц, мотт придуманный. Даже термин дам, как это называется? Языковая общность олу цунах. Имперский. Ага. Но всё-таки, согласись, к арабам более, цхьа, как национальности, цхьа, всё равно по-другому звучат, только Ӏарбой олуш. Ну, араб, раб, от слова раб ма ду, и араб, араб. Ну, я Ӏаьржа нах таскать беш, вот Северной Африке, цара рабыш беш, гӀазкхи мотт иштта даьллачу нах тера ду, и араб Петра Великого бохуш. А вуьшта это языковая общность, но ша и владельцы ж бу, и дин, короче, Саудовской Аравии, можно называть эти хашимиты, там, кто они там. Уж непосредственно владельцы ж бу это, скажем так, фундамент, начало оттуда берётся. Арабского мира. Ну, можно сказать, что вот распространение всего этого мракобесия на эту часть суши земли. Ну, одним словом, как я понял, когда-то империя придумала, сделала этот народ, вот под арабами, ну, подразумеваю, и распространилось это арабское там, как римляне. И вот сейчас то, что мы говорим арабы, это отголоски вот несуществующего когда-то существовавшего вот этого там исторического, вот этого имперского, вот этого населения. Вот отголоски от этого, остатки вот этой. Всё равно цхьа по-имперскому хеза-кх. Араб аьлча, да, цхьа, как будто это вся вот эта, понимаешь, вот эта суша когда-то цара ассимилировать бина, шайн къам, мотт, мел долу хӀума дицдайтина, дӀадаьхьна-кх и къаьмнаш хӀинца. ХӀинца вай Ӏарбой олу царах. На самом деле Сирия, Египет — это когда-то же народы, как и мы, со своей культурой, со своими обычаями, языком. Сегодня их абсолютно от слова вообще совсем нет. И мы их называем арабами. Но что такое араб? Это, в общем, соьга хаьттича, это человек, как и русский для меня звучит. Человек, отказавшийся от своих корней, от своих предков, забывший честь и славу своих предков и возжелавший удовлетворения своего эго и животных инстинктов не только в мире в этом, но и вечном. Именно всё направивший на свои животные инстинкты, на свой передок. Вот соьга хаьттича, и ву-кх и саг, шен ворхӀ дайша битина, гураш бахьанехь шен ворхӀ дайша бицбина, битина саг ву-кх Ӏараб олуш верг. Тахана вайнаш уже Ӏараб аьлла мегаш бу, нохчийн мотт бийцош. Бусалба а хилла, полностью сунничу, ахьлу сунна ша тухуш. من يهده الله فما يضل له. Сходство чего? Русский мир и вот этот исламский мир, и вот также арабский мир, и также распространяться деш ю такой же идеологией, такой же титульной нацией, титульный язык бу, вождь ду, в общем, культ личности ю, там сходство. Барт мел чӀогӀа бу буй вовшийн юкъахь гӀазкхашний, Ӏарбошний? О, да, цхьатера ма бу. Муха олура, по этой, английский цхьа пословица ду-кх, птицу по перу узнают друг друга бохуш санна. Цхьана тобанан идеологический, цхьана тобанан ши ваша ву-кх. Тесла, арабоязычный нахи, тюркоязычный нахи юкъахь ши ярш ду-кх церан юкъа хийцам шин, Казахстанехь болчерий, кхечерий, татарший, маттахь цхьацца хийцамаш бу. ТӀаккха оцу арабаший бу иштта цхьацца юкъахь дешна тӀехь хийцамаш. Иштта ду, юкъахь цхьатера догӀуш хӀуманаш дуй церан, шаберш гӀамар нах бу-кх уьш, иштта цхьа вовшийн завоевать деш, вовшах тухуш, завоевать деш, вовшах тухуш. Иштта и хӀума дуй те царна юкъахь? Да, цундела ма дуй, цхьа 12 миллионов дош ду Ӏарбой мотт бохуш. И цул тӀехула дуьйцуш дара и, что вот 500 миллионов цига къаьмнаш ду, под исламский попасть дина каток с многим столетиями. Так, церан главный мотт арабский, как бы, литературный язык Корана. Мел ду цигахь, 20 тысяч дош ду Коране, или 23 тысячи дош ду уникальный слов. Ну, вуьшта, короче, дуккха къаьмнаш ма ду, естественно, местный понятеш, местный разговорш, уьш вайти ца душ, Ӏийр ма дац и. Но письменный язык, язык, на котором вот бюрократия, всё идёт, это, естественно, с добавлением каких-то местных, стандарт лоруш ю-кх церан язык Корана, короче. То есть до конца чекхъяьлла а яц иза. Ну, не до араб хила бисна-кх уьш, короче. Эфиопша, марокканца, так бы это. До уровня саудитов они как бы не дотянули, но своё уже потеряли. Вайн деш дерг ду-кх иза. Ӏийса пайхамар веана шу. Веза, веза пайхамар задерживать дан мегаш да. Я Расулаллах, марша вогӀийла. Салману бил Салману бил Салман. Масака. Хезий шуна? Тесла. Шу муха ду шу, вежарий, хӀун ду, керло ма дуй? Иса, хьо мила ву, христианин ма вац хьо? Ой, хӀун ду христианин? А? ХӀун, с чего ты взял, что я христианин? Просто интересно дара суна. Бусалба вуй хьо тӀаккха? А Ӏийса бусалба хуьлий? ХӀаъ, ву, бусалба ву Ӏийса. Иштта ламаз деш, да, дийнахь пхоьазза ламаз деш, иштта. Пхи узам ца хаьа суна. Ну, дам дур цо ламаз, Библи тӀе яздина ду. Иштта вай, ну, вай боху нохчий, ну, бусалба нах санна. ХӀаъ, дару. И Ӏийса, шаберш, Муса, уьш бусалба хилла олу-кх. Ала дезаш ма дуй, в любом случае. Да, хилла. Мухаммеде ала ма деза иза, церан цӀераш, истори, шадерг а лачкъош, жуьгташкара лачкъош ма дай цунна. И дин ца аьлча ца волу. Ну, дика ду, хьан юкъа тоьхна-кх цо уьш. Типа, уьш а бусалба хиллера-кх. Суна дика хаьа. Ну, иудейш шаьш а бу уьш бусалба бара. Иудейш бусалба бара-м де ца бохура уьш. Не, иудейш олу-кх уьш бусалба бара, покорные Богу олу-кх церан уьш а. ХӀа, ца олу цара. Покорные Богу бохург, бусалба боги вайн прекрасно ма хаьа, тахана использовать. Цхьа значение ю церан. Вай значение юьйцуш дац, вай дин дуьйцуш ду. Не просто значение, а вся идущая идеология и религия, и ритуалы под этот термин. Мы не просто слова говорим «покорный». Я тоже, например, кому-то там чему-то покорный. И что? Я мусульманин чему-то? Муслим. Нет, мусульманин — это религия, как бы идеология. Мы имеем в виду все ритуалы, все обряды, весь внешний вид и так далее. Не просто покорный именно термин. Пускай они были покорны Богу, но они, ислам утверждает, Коран утверждает, что они были мусульманами, а не покорными. То есть религией у них был ислам. И, допустим, это покорность означает. А бусалба бара уьш. Я Ӏийса бусалба хилла боху. Муса бусалба хилла боху. Сулайман бусалба хилла боху. И, короче, жигтиша дин лачкъа, динца мел волу пророк бусалба хиллера аьлла. Уьш а лечкъа бан гӀоьртина Ӏарбой, одним словом, бусалба дин. ТӀаккха хаттар ду. Къуръан чохь ИбрахӀимига иштта и цхьа шатухуш цӀа ду-кх КаӀбехь, КаӀба олуш. Цхьа чохь тӀулг болуш. Да, маьждиг ду, хӀаъ. В общем, и цӀено дац, и ИбрахӀимо дина ду ма боху цара, цунна следаш йолуш цхьа тӀулг бу боху, типа, и тӀе хьалхалиттина тӀулг бу боху, и ИбрахӀим, там, 4000 лет, прикинь, там, 3000, 4000, 5000 лет они сохранили там какой-то камень, прикинь. В общем, и ИбрахӀимс дан а дина, Къуръан чохь боху цунна иштта: дӀакхайкхаде хьажа, хӀинцул тӀаьхьа бусалба динехь верг вуй, бусалба верг. Цунна хьажа цӀа ван везаш ву-кх вай Адам, Хьава, дуьнен чу даьлла вай, самый главный цӀено вай, вообще хӀара истори а дан, дуьне кхоллийта, дуьйна стаг, короче, оцу Ӏарбойн КаӀба хилла ю-кх, короче. Оцу курайшитский КаӀба на полный начало и конец чутоьхна ю-кх, навечно, короче, в общем. История ял, да, мифический история ю-кх придумать. И хьажа цӀа тӀедиллина боху оцу ИбрахӀим пайхамаро, дӀакхайкхина, кхин дӀа цул тӀаьхьа бусалба мел верг цига хьажа дан ван везаш вара-кх шен таро, шен аьтту балахь обязательно. Вац. ХӀунда вац? Къуръан чохь ма боху и вара. Цу динчул тӀаьхьа уже шайга обязан ву боху цига вай вогӀуш, хьажа дан. Не, Къуръан чохь аят ду, ИбрахӀимига дан а дайтина, ИбрахӀимига дӀакхайкха дайтина. Бусалба наха хӀинца дуьйна стагӀа, ша верг а кхуза хьаван везаш ву. Хьажа дан. Иудейшна, да, цо дӀаяьлла дешнаш ду уьш Къуръан чохь хьадалуш. А, мичахь яздина ду, тӀедиллина цунна амар. Мичахь ду иштта хьажа дан дийца аьлла цу динчул тӀаьхьа сразу? Мичахь ду? Аят номер еза хьуна? ХӀаъ, еза. Сури аят. А, давай это у нас по ходу. А, ну, вообще, хьаала номер, хьаала со, ну, со, эр у нас номера, это, по ходу, алло, что у нас номера, хьаала. Ну, в любом случае, долуш ду хьуна, сагатта ца веш, номер ца хьожур ву. Ну, ца деш, ца тешар вац. Ну, хьо тешар ву вац, кӀезиг бан бара со, хьо тешар, со тешар вац. Соьга вац, хьуна хӀун бу? Хьо вацахь, хьо дӀа а вайна, шу кхара, обязательно веш вац. Хьо жима вара, хьо цхьа вистхуьлуш, юкъа ца гӀерташ, и Ӏиттарш ца еш, ладугӀуш Ӏад Ӏалой хьо, ма тамашийна кӀант ву хьо, цхьа ас, хьо баккхийчу нах хӀокху чохь хьо воцург 100 сов кӀант таг ву ладугӀуш Ӏаш. Ма ира таг ву. Улай, свободен. Салам алейкум, секунду, салам алейкум. Иса, хаттар чекхдаккхийта. Ха, висто, висто. Я Расулаллах, хьуна новкъарло муха йийр ю? Алейхиссалату вассалам. Машалла, машалла. Салат в конце, и чӀогӀа важно ду хьуна. Аса и цу и хаттар дар дика ду шуна, нийса ду шуна. ХӀунда аьлча, хатта ца хоттуш, цхьа баран санна дац, цхьа теш, обычно и ма ю вай проблема, бусулбанийн проблемаш. хатта ца хоттуш, вай тийша сразу. О, да вуй, Мухьаммадо, короче, бутт юккъал беккъийрий, короче, юха соединить бинерий, короче. Дика стройщик холчух тера ду и. И хаттар, короче, и нормально ду шуна, и дика ду шуна, и наоборот. А иштта молодойчара хаттарш дахьара, шайн хаттар дича, шуна ответ делча, вот достоверный ответ ду. Ах, уже, вот тогда он уже будет, видите, задавать себе вопрос, действительно, а уже ма бу, бакъда дуьйцу яра. Сон самое интересное, цхьа хӀума дара. ХӀинца смысл яц религии, каждой религии смысл. В чём она заключается? То есть дика ойла елаш. Цунна изначально Адам, Хьава история хаьа кху массанна. Типа, Адам, Хьава лаьхкина ялсаманера, аьлларг ца дина аьлла. Ладно, цара аьлларг ца дина аьлла, лаьхкина уьш. Кху дуьнен чу боссийна уьш. А кхидӀа йолу потомство ю, цара уьш шайн гина воцуш волу цкъа, цхьа а доказательство доцуш долу, я цхьа намёк йоцуш, цхьа хуьлий, цхьа ни малейшим намёка не было за всю историю человечества Дала, за Дела хаалуш. Дала хӀинца со ву хӀара, ас дина аьлла, цхьа хуьлий, цхьа сверхъестественный хӀума хилла, цхьа иштта и хӀума. Такого нету. Единственное, дерг, это вай самосознание, вай хилар. То, что мы есть разумные, вот и хӀума бахьанехь со теша Дела ву аьлла. А иначе цхьаллиг вот нету никакого факта, доказательства Дела ву аьлла. Эс хьал тӀехь. А кхин цхьа хӀума ду, почему ему надо нас испытывать, хьажалахь, и вайн вуй вац хаа ма ца хаьа? Представь, хьуна Дела вац ца хаьа, хьуна и хиъча, ахьа тӀелозур ма вуй, 100% тӀелозур ма вуй, ахьа хиъчул тӀехь. А хаа ца хууш, короче, хьо лекха, цунах кхин теша а ца теша. Хьуна ца хаьа дера. Бусалба динехь хьо иштта велча, хьо жоьжахати воьду боху. ТӀаккха, где справедливость? Ну, хӀун дина, зачем? ХӀун дина цунна аьлла вон айца? И ву дуьйцург. Срочно 6000 долларов лет. Хьажа цӀа вогӀу веш ма ву, и ву къамел ду, хаьий ца хаьий. Срочно Ӏарбошна 6000 долларов вадила деш ву-кх. Лахь ца лахь, и ву къамел. Ца хаьий. Хаьий ца хаьий. Шашлычный чу, пожалуйста, вперёд. Всё по делу. В нём городе. Со уже мяди вац, со спецслужбе ву бохуш, хӀума ду, и по этому поводу ещё объявление ю са еш. Королева Елизавета яц, кустиш юкъахь и еънера суна елла. Пайхамар ву аьлла объявить вина, хӀинцул тӀаьхьа цо ваийтина, цунна пайхамар ву со, Елизавета ваийтина королевас. ЛадогӀа, хӀара 22-й сура ду, сура Хадж. Исташа вара йо. 26-й аят ду. Вас оьрсийн маттахь перевод йина ю сразу, оьрсийн маттахь. Вот мы указали Ибрахиму на место дома Каабы. И дальше, что он указал? Они вуй, он вуй. Чёрт один знает. Мы боху цо, короче. Один боху ма вара цигахь, мы мичара бойла те цига. Доккха хӀума ду, муьлхха аят хьадирча, цхьа дебилизм каро еш ю кхунна обязательно. Вот, ничего не приобщай ко мне в сотоварищи. И чӀогӀа байла бу цуьнгахь, и измена чӀогӀа еш вац. И очищай мой дом, Каабу, для тех, кто совершает обход, выстаивает намазы, кланяется и падает ниц. Короче, дика дӀадоьшуш, юкъе яхӀидни чица деш. Вот мы указали Ибрахиму. на место дома Кааба. Ничего не приобщай ко мне в сотоварищи и очищай мой дом для тех, кто совершает обход, выстаивает намазы, кланяется и падает ниц. Возвести людям о хадже, и они будут прибывать к тебе пешком и на всех поджарых верблюдах самых отдалённых дорог. Пусть они засвидетельствуют то, что приносит им пользу, и поминают Аллаха. Затем пусть там обряды совершат. В общем, иштта возвестить дина цо, хьала а кхайкха, дом поднять дина цо, в общем. Ну, хьажа, бусалба дин, ИбрахӀим, динца дӀадолуш ду боху, в общем. Так, Ӏийса пайхамари. Верблюдаш поджарый хӀунда хила еза? Почему такая деталь уточнения? Нормальный ш ца мега. ХӀунда делахь хьуна, хӀун бохург ду ца хаьа, хьан суна заметить ца дина хьуна, хӀун бохург ду ца хууш. Не, горячий такой, цхьа готта йовдар йолуш, короче. Сан хаттар дан меги, дӀагӀур вара со. Сабар делахь, то со валитлахь, чех, ца вистуро. В общем, тӀаккха ламаз деш хилла бохучун тӀе ала чор со. Ӏийса пайхамаро хьаьж цӀа хӀунда ца вахана, Ӏийса пайхамар? Я Дауд пайхамар, я Соломон пайхамар, ИбрахӀим дӀаваьллачул тӀаьхьа, и Мухьаммад валлалц цхьа а да вообще оцу идолопоклоннический, оцу КаӀбехь языческий, по сей день языческий, идолопоклоннический камень чохь лаьтташ болуш, нах цу чу, оцу чу корта бетташ, цунна хьалха вахтияш, оцу тӀулгана ваха бетталуш, идолопоклонничество ю и тахана. Цхьа а шеко йоцуш цу тӀехь. ХӀокхара дуьйцуш дерг дуьйцу, дийцина бохуш дуьйцуш ду. Къуръан чохь ша бусалба дино Ӏа а боху, тӀулгана ваха бетталуш берш бацара. Уьш ваха хӀунда беттало аьлча, о, тхо кхунна ваха бетталуш ма дац, и хӀара просто иштта ма дуй, тхуна и вуй ма хаьа, бохуш цхьа оправданеш бусалба дино Ӏа а юьйцу ша. Юха ша бусалба дино Ӏа, хьо тӀулгана ваха хӀунда беттало аьлча. Ну, гой, тӀулг просто бу цигахь. Ну, гой, и хӀума дац. Ну, гой, и ма ду, важа ма ду, короче. Иштта оправданеш ю иштта. В общем. Цхьа а уьш пайхамарш ца бахна цига. ТӀаккха муха хуьлу те? Бусалба ца хилла тӀаккха Ӏийса пайхамар, оказывается. Хьаьж цӀа вуьйш ца хилла, цхьа а пайхамар ваха ца вахна цига, в общем, иштта. Ремарка яра цига. А то аьллачун тӀе ламаз дуьйцуш верг вац хьо цунна. На, ваьлла сан вистхила. Местный парень, хьо дӀаволавалли, хьо дӀаволавалли бехк ма билла. Цхьа ас цигахь задать дина долу вопрос дацара. Дала вай иштта ша гайта а ца гойтуш, испытывать хӀунда деш ду? Цунна или справедливость хетий хьуна, или несправедливо хета хьуна? И, кстати, единственный, Ӏийса пайхамар. Испытание. Просто и Къуръан на минуту, просто Къуръан на минуту, а друг хӀара Дала даийтина дац, хӀара адамо шегара придумать дина ду. Аьлла, ахь просто и дагадайтина, дӀадоьший. Хьуна хьан гучудолий адамо придумать дина хилар. Испытание хӀума ца хууш волчо еш ю. Хьуна, масала, ца хаьа. ХӀинца хьо, масала, сан жима волу ваша ву. Со дола деш ву, хьуна со хьош ву кхоьга. Суна ца хаьа, ас туьма делча, ахь хӀун дийр ду, масала, цунах. Я хьуна и дала мегар ду, дац, ца хаьа суна. Ас хьо испытать во. Муха во со? Может, цхьа ши сом ло ас хьуна? Ахь хӀун до хьожу-кх со? А оцу шина соьмах там миска стагана яа ма елла там, дистаг дӀа а делла. Хьайн чу яа ма елла там. Кхин диканаш а дина. Цхьа хӀума дахьа, ас та юха туьма ло. Испытание чекхваьлла. А при чём тут Бог? Какие испытания? Чтобы что? Чтобы кому что доказать? Себе одному? Он же сам-то там бедный сидит вечно. Один, одинёшенький. Ему же там, что там у него? Он себе доказывает, испытывает для себя. Так выходит, он всё не знает. Он ничего не знает. Он о нас, создал нас и ничего абсолютно о нас не знает. Но эти дебилы опять тут и повторяют друг друга, не отходя от минуты, говорят, что он всё знающий. Ну, видишь, он испытывает, но он всё знает. У тебя есть свобода выбора, но он знает, какой ты выбор сделаешь. То есть, опять же, ты находишься под властью его знания. Это он со своим знанием тебя создал таким. Он тебя сделал, предопределил тебе такой путь. Он знает это. Если ты что-то сделаешь плохое, значит, он знает, что ты это сделаешь. То есть он что? Это его знание откуда-то извне него и влияет на этого Бога. То есть он сам под чьей-то властью, под властью знания находится, либо же мы находимся под властью его знания. Так опять же, это то же самое, получается предопределение, как ты ни крути это. Это предопределение. Он Даджалу предопределил быть таким плохим. И сам за своё предопределение отправляет его в ад. То есть Даджал обязательно должен прийти. Или там Иса пайхамар, или там шайтан, или что бы там ни было. Весь сценарий, который под него он о будущем сказал, о прошлом сказал, он сам уже написал этот сценарий, предопределил. Всё. Кого он спрашивает? Этих людей? Нас он будет спрашивать за то, что мы следовали его предопределению. Так его надо судить. Он это всё натворил. Он мне, например, если я, например, убил человека, он мне это предписал. Я не могу отойти ни на шаг от его предопределения. Так его и надо судить. Так, дорогой, иди сюда, Аллах. Вот тут, помнишь, я убил человека? Да, помню. Знаешь, почему я его убил? Потому что ты предопределил мне это. Потому что ты мне это предопределил. Почему ты мне это предопределил? Мне от этого больно. Я убил человека из-за твоего предопределения. Теперь мне с этим жить, с этим горем. Давай, отвечай, иди, или иди в шашлычную, которую сам сделал. Иштта базар ю и кхетий. Цхьана эл складываться деш хӀумаш дац уьш. Так, так, мугала, вицвел ерун со, ялчин. Вистхила. Вистхила, ровно цхьа минот елча, да, вистхила, да, арва гор со дальше, да, дуьйцу дуа. Хьажа, антитеррор, сам олу, хьажа. Хьо цхьа нахана цхьа идея донести дагӀарч, цхьа хӀума дагӀарч ма вуй. Цхьа ты людей, когда люди заходят, цхьа даже ахь хӀинца пример приводить деш йолу и демократии, и керста нах а буй, которые сидят там, обсуждают что-то там, выслушивают друг друга. Одна сторона говорит, другая сторона говорит. Цхьа хили вовшах ладугӀу нах. А так, яра уже цхьа бой с тенью олу кхунех, кхетий. То есть человек секунду что-то скажет, и ты час рассказываешь, кхетий. Человек не может ни с тобой чем-то поделиться, ни своё мнение высказать, ни противоположное что-то тебе привести. Получается, это какая-то у тебя здесь тирания, дуй? Иштта гӀуллакх ма ца хилла цунна, антитеррор. Надо выслушать другую, противоположную сторону. Хьажал ахь хӀун боху. Что ты хочешь рассказать? Приведи свои доводы, олий, хьадала дойту довод. Высказаться дайта сагиг 5 минутехь да, 6 минутехь да. И тогда получится диалог. 80-90% сейчас молодёжи ислам динан тӀегӀертачун. Твоей методологии не то, что ты не сможешь кого-то к себе расположить. Ты мало того этого, ты ещё больше к себе, хьуна дуьхьал богӀур бу нах, юха ахь высказаться ца дойту нахе, кхетий, а ты, ахь предлагать еш ерг жёсткий тирания ю, муха эр ду хьуна, воинствующий атеизм олий, я хӀун олу цунах, безбожие олий, а ю ахь предлагать еш. Это, с этим ты далеко не пойдёшь. Так что будь добр, если ты говоришь о чём-то, Выслушай противоположную сторону, а потом уже какие-то делай выводы. Кхетий? То хьоьга ладугӀуш ву-кх ша верг. Вот чисто ты рассказываешь что-то, и всё, все молчат. Так не бывает. И, кстати, ваша Исташка вуй, иза цо ша араваккха боху цу чуьра. Араваккха? Я могу заметить. Цхьа ремарка йира аса. Антитеррор бох эффективный бац бах, хӀинца из этого выходит местный парень заключение. Но тӀаккха дика ма дуй оцу бусурба дин лелочарна, хьо неэффективный, хьо эффективный хилийта гӀерташ, хьуна совет луш хилча, цхьа какое-то противоречие ю-кх. Наоборот, иштта неэффективно делахь дальше баха дезаш ву хьо цунга. Со цунга неэффективно де баха дезаш вац. Я до него доношу мысль о том, что если ты говоришь что-то, цо оскорбительной форме, а бах Тесла, ты говоришь, что вы на истине, бах. Ты хьо тахана дика дезаш ву, хьо молодёжь дика дезаш ву. Стоп! На истине ца бах. Ас ца хаьа олу. Это есть разница. Бехк ма билла, цхьаъ перебить ца вича, очередь ца кхаьчча, аш вистхила мегар дарий? Хаттар дара сан. Мегар ду, вистхила. Маршалла ду массаьрга. ХӀинца къамел деш, ойла, мысли, олий кхоллаелла-кх сан. Даджалех лаьцна Къуръан чохь хӀума дуй хьан яздина, я хьадисаш ду уьш? Даджалах лаьцна Къуръан чохь цхьа а хӀума дан а дац. Цхьа а дош, цхьа а буква, цхьа а намёк, цхьа а хӀума. ТӀаккха предопределение. Я Ӏийса пайхамар юхавогӀур ву аьлла дац. ТӀаккха хӀинца и Даджал, Дала ва это в любом случае, цуьнга хаьттина хӀума а доцуш, цунна тӀедожийна хьадисаш тешаш ма дуй вай, как бы, тешаш вай. Достоверный хьадисаш ду-кх уьш. Вай тешаш везаш ву-кх, и Къуръан передать дина болу, и Къуръан яздина болу, и Къуръан собрать дина болу наха собрать дина ду-кх и хьадисаш. ТӀаккха Даджалиг Дала цхьа а выбор елла а яц, цуьнга хаьттина хӀума дац, хьо Даджал хир ву, хьо тӀаьхьара заманахь. Ахьа хӀара а дийр ду, ахьа хӀара а дийр ду, цул тӀаьхьа хӀара а хир ду, хӀара а хир ду, цул тӀаьхьа аса хьо жоьжахати тӀехь вагавийр ву, масала. И ду-кх цигахь де маьӀна. ТӀаккха и хьадисаш муха хета шуна? И смысл, сомнительный хӀума, явно очевидный. Цхьа бух боцу хӀума ду-кх и, хьан гуш долу сурт тӀехь. Цхьана хӀуманна ойла йиш, кхин хӀума ца хилчи, соьга хаьтташ дац, хьадисаш дуьйцур дац. Ойла йинера аса, и вечность бохуш долу хӀума дац, веллачул тӀаьхьа вечный ю цхьана. Цхьа тупой саг санна вижина Ӏуьйш ялсамани, мусулба динехь юьйцург, вообще, цхьа тамашийна ялсамани ю, вечно матрас тӀехь вижина Ӏуьйш, зелёной подушки тӀехь. И вечно существовать дан езар ю-кх на самом деле хӀинца соьга хаьттича наказание. Со просто со велча, со дӀавохуьйтуча, со на покой. Цул йоккха ялсамани, цул доккхий, цул хазий суна совгӀат дац. На самом деле, соьга хаьттича, доккха хӀума ду-кх иза, что ты можешь просто уйти на покой. Представь, хьо вечно на матрасе лежать. Муха бара? Вечно на матрасе лежать. Без конца. Определение дерг соьга алийтийша, предопределение дерг. Суна сайн хуучу бараме ас агду. Ну, соьга алийтийша. Ола, ола, Тесла, хӀун бара? Предопределение вай дика тема ю, кстати. Бехк ма биллиш, ас цхьа чекхдоккху шуна вопрос, и как раз и тӀолибун Ӏилма долуш саг валахь, цуьнга деш дара шуна ас и хаттар. Местный парень, масала, хьуна жима дин девзаш ю, тера хеташ ву со. И вопрос кхетта. Тесла, хьо хӀу? гӀаттаваьллачуьра и, суна хӀун гӀаттаваьллачуьра, аьлча тӀетухуш вара йо? Да, да. ХӀинца рай яц, хӀинца представлениеш тӀе разные ма ю, хӀинца оцу хенахь нах иштта. Моза, шура, вино, иштта. Миска саги, короче, представлениеш мо ю, короче, там, дуккха зударий, мозий, вдоволь, там, къаркъий, вдоволь шурий. Цхьа иштта хӀума дукха бан, и хӀума дац, хӀинца вай оха заманахь Ӏаш берш буй вай, хӀинца вайна цхьа, ну, ахьа ма бахара цхьа пытка хир ю-кх, например, 100 лет даьлла, 200 лет даьлла, миллион лет даьлла. ХӀинца цхьа новый развлечениеш ю хьуна, я не знаю, хьуна цхьа компьютерные игры, цхьа виртуальный мириш, хьо цхьа мириш создавать деш, хьуна цу юкъахь играть деш, забывать деш, страдать деш, хьан цхьа развлечениеш, цхьа супер развлечениеш придумать дан йиш ю-кх вай стаге хӀинца. А цигахь дерг представить де, и нах действительно цу ялсамане кхача гӀерташ балехь, и действительно, оцу царна цхьа наказание еш уьш цига кхача кхаьчча, представь, они там сидят на берегу, кхо море а болуш, цигахь шура ю, моз ду, дехьа вино ду, алмазаш ду, гонахь ахкаш, хьанна оьшуш ду уьш, на них можно купить, зачем они вообще там? Тесла интернет ю хаьттина цигахь? Во, интернет я. Хьалатве ба этажкас. Хьалатве ба шу, дӀавоьдуш ву ба этажкас. Тесла. На самом деле, на самом деле, хӀинца хьо цига цхьа, хӀинца дукха ваьллина ас, я на днях только понял вечность боху хӀун ду. Я раньше думал, что суна цхьа чӀогӀа со тӀехь или там простой хӀума ду, и кхета ца кхета, что там вечно, даим хир ду, и всё. А на днях я понял, что со тӀехь вообще сан понятие ца хилли, и хӀун бохург ду. На самом деле, ахь цига цхьа миллион лет а алахь, миллиард лет а алахь, полностью и вечность смысл йохуш ю ахь. Цига цхьа пример вообще яла мегаш дац, цига мегар дац. Декъа и слово дац, вечно. Там не миллион лет, не триллиард лет. Это вечно. Все варианты проиграны. Всё, что можно, сделано. Понимаешь? Да будь ты хоть богом станешь ты, допустим, все миры ты создал, все уничтожил, перенастроил, переобразовал. Ну, вечно ты уже делаешь это. Когда-то уже ты придёшь к повторному. То есть бесконечно вариантов у тебя навечно, ну, и вариантов, наверное, не хватит к вечному. Мел возможность проиграть не надо. Всё ты уже прошёл. Все удовольствия, все игры, всё, всё, всё ты уже сделал. Вечно. Этажка, хьалатми этажка. Ца латво ас этажка, бали ваьлла суна уже. КӀордвина суна. Лаца предопределение жоп далита, соьга жоп далита. Предопределение есть. Теми, хаймерш разложить ты есть. Есть, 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 есть. Предопределение, холсуня, кадария олу, джабрия бохуш. Ши секта, это секты, две секты, которые считают противоположные друг другу. Одна секта считает, что во всём мы принуждённы ду баьлла хета царна, то есть вай лаахь а ца лаахь а, шадерг, короче, Аллахьан пурбанца ду, у нас выбора нету. А другая секта считает, что нету предопределения, что всё выбор сам человек делает. А Ахлю Сунна это между ними идут. То есть, если человек выбирает что-то, Всевышний в любом случае дал выбор человеку. ХӀунда аьлча каш чу хьа цунна либо шиъ меттиг ю, либо жоьжахати ю цунна гойтур йолуш, либо ялсамани ю. ХӀинца пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша доӀа деш хенахь, шина Ӏумарехь цхьа Ӏумар нийсачу новкъа тӀе ваккха аьлча, Ӏумар ибн аль-Хаттаб нийсачу новкъа тӀе ваьккхина. А хӀунда аьлча Аллахьан и сир ю, это скрытное. Местный парень. Местный парень. Бехк ма белла хьо сацо. И жоьжахати, каш чохь цунна гойтур йолуш ши меттиг ю бахара, я хир йолуш, и либо ялсамани хир ю цунна, ну, цхьа шен, цхьа окошко боху, цхьа йоккхар ю боху, в общем, судный час тӀекхаччалц цу чохь Ӏаш. Иштта ду-кх, дуй? Ду. Так, выходит, ялсмани чуьра бошмаш гур ду цунна, я либо жоьжахати чуьра ден Ӏазап гур ду цунна. Ну да, цунна ялсманин бошмашкахь, он уже знает, что и декъала хилла. Ну, и декъала хилла вацахь, кашан Ӏазап ду-кх цунна, жоьжалт, цхьа жоьжалт гойтуш. Ну, шен цхьа окошко хир ду-кх цигахь сквозняк йоцуш. В общем, абсурдность этого, сам подумай просто на досуге. Час суда тӀе а кхачале, Аллахьица встретиться а далале, суд хила а хилале, человек уже знает свой приговор, значит. Суд смысл полностью. Нет, он, если он грешный человек. Никак не может суд, пока не совершён суд, человек просто не может знать итог. Понимаешь? Сначала этот суд почему делается? Чтобы вынести ему приговор. А до приговора, до суда он только подсудимый. А представь, в исламе до суда человек уже приговорён. То есть суд смысл нету. Путинский суд и путинский, ты не понимаешь. Вистало дальше. Sorry, этот человек, хӀинца аьлларг дац, человек хӀокху цунна цу чохь Ӏазап деш, ши разные категории ю. Кхетий? Цунна категории оцу сага, оцу чохь нагахь санна и грешный хилла вуй, бусалба саг вуй, оцу каш чохь нагахь санна, либо оцу каш чохь цунна хьан цӀанлаг ву оцу къинойх. ТӀаккха каш чуьра хьалаваьллачул тӀаьхьа, цунна цо летийна долу къинош, даккхийра къинош цо летийна. Иза очищение ю цунна еш. Иза нагахь санна и керист валахь а, цу керист сага всё равно оцу къематде тӀедеана далахь, всё равно человек испытывает какие-то надежды. ХӀунда аьлча цигахь китаба а йоссор ю, шиъ книга ма ю, левую или правую руку. И йоссинчу хенахь сагана эцце уже билгалдаг ду цунна уже суд хӀума дӀаяьллачул тӀаьхьа мича гӀур ву ша. Цундела ша яга по сегодняшним меркам ма де, тахана дуьненахь долчу хӀуманца ма де. Местный парень. Иштта демагоги устраивать еш, хьайн ойла е аьлла, дӀакховдийна долу хӀуманна дайа ма гӀерта, тӀенехаш ма тогӀа. Неважно, цу чуьра категори, шен цӀа мел еш, мел дуьйцуш долу къамел дац и, ша дерг и хир ду цунна, важа хир ду цунна, категориш юй, цхьа хӀун динарг ши сект юй, цхьана секто и бохий, вукху секто и бохий, а ахлу сунна нийса цу юкъа йоьдуш. Какой мне разница там, ахлу сунна, не ахлу сунна, секта, не секта. Факт есть факт, остаётся фактом. Ты сам это сказал, и ислам это говорит. Человек, когда умер и попал в могилу, до суда знает, где он будет. Потому что ему, если и ялсмани гӀур волу стаг валахь, ялсмани гойтур ю цу чохь. Ялсмани чун кор хир ду боху цунна, цхьа хир ду боху, я не помню там достоверно из, что там. Но Къуръан чохь вообще каши Ӏазап дан а дац шуна. Караничи каши Ӏазап хуьлуш дан а дац шуна. ХӀунда аьлча Къуръан чохь аят ду, каш чуьра гӀовтича, цара эр ду аьлла, мел дийшина Ӏихкина вай. Цхьаммо ах сахьтехь эр ду, вукхо сахьтехь или ах дийнахь эр ду. В общем, иштта разница деш хир бу каш чуьра гӀойтанчеран. Цигахь гойтуша уьш наб кхетта хир болуш бу, они там цхьа а наказание яц по Корану каш чохь. Я цхьа а цигахь хӀума дан а дац. До суда всё, этот человек выбывает из системы. Его просто нету. Ничего он не знает по Корану. По ахлю сунне, по сунне, по исламу, конечно, цхьа ду цигахь там, каш чохь, хьо вала ма веллехь, хьо дика саг хиллехь, ялсмани чу гӀур волуш валахь, хьуна кор доккху боху ялсмани чу. Иштта ялсмани хьоьжуш хьайн суд тӀекхаччалц, там, миллион шарахь чохь Ӏийр ву-кх хьо. ХӀинца суд тӀекхочу бохуш. Конец света в 2012 году бохуш. Ледниковый период бохуш, ожидать деш, Ӏийр ву-кх хьо цу чохь. В общем, жоьжалти гӀур волуш валахь, цу чохь, короче, кашо хьалакхуьйсуш, Ӏункар ваьча, лаьтта ваьча, пӀендаш чучдаьча, цхьа видео гиний шуна, пӀендаш чучдахана каш чуьра хьалаваьккхина, иштта знамениш ю шуна, видеош ю шуна. В общем, иштта къизанех хир йолуш ю-кх цунна тӀехь, на прогиб кидать ваьш, полностью нах проходнойш еш, короче, къизалла латтор йолуш ю-кх цунна оцу каш чохь. То есть, оцу сагана ша вала ма велла каш чу виллича сразу хууш ду, ша ялсамане гӀур ву, я ша жоьжалте гӀур ву. Всё, факты. До суда человек уже знает свой приговор. До великого суда человек, подсудимый, умерший, уже знает свой приговор, где он будет. Всё, факты. Там сколько ты демагогию не устраивай, категории, не категории не рассказывай, это факты. Хаттар, цхьа корректировка йира ас. ХӀинца, масала, адамо кхечу адамна зе дича, цунна хаьа ша набахте чу вулур вуй. ТӀаккха и суд, чтобы установить степень, уьш вуьту цигахь, иштта оправдание карор ю аьлла хета суна, муьлхха бусалба стагана. То есть, если человек совершит против, убьёт человека, он знает, что его посадят в тюрьму, но не знает, насколько, типа, степень, какую установят, скажем так. Не, не, не. Он же не знает, что его поймают. Он надеется, что его не поймают. Он будет скрываться и так далее. В любом случае, по закону он знает, что он преступление, он вообще не в курсах. Да, да, и 100% уверенный оправдывать его. Вот ты уверен на 100%, что ты вот на истине, что ислам это ложь? То есть ты считаешь свои доказательства? Да при чём тут вот вообще просто истина? Какая истина вообще? Ну, если ты ошибаешься, ты знаешь, что ты теряешь? Бог гор Ты понимаешь, что ты теряешь? Бог солнца, цуьнан цӀе ю истина вообще. Что это значит истина? Я знаю, что ислам это ложь. Насчёт того, что мы теряем 10 тысяч, и насчёт того, что мы теряем. Евроном, я ни на чём, местный парень. На истине, на лжи, я ни на чём. Антитеррор, если тебе задают вопрос, уверен ли ты, что находишься на истине, то задавай им аналогичный вопрос. А ты уверен, что ты на истине? Потому что в мире 4000 религий и шанс 1 к 4000. Миллион процентов уверен, что я на истине. На миллион. Другие тоже уверены. Хорошо тогда. Хорошо тогда. Подождите, пожалуйста. Собар де. Чтобы знать, что такое истина, что из них правда, что истина, ты должен с чем-то сравнить. Правильно? То есть добраться, вот, это ложь, это ложь, это ложь, вот это ложь. А, опана, а это истина. Правильно? Правильно. А ты родился мусульманином по наследству и уже считаешь себя на истине. А ты проверял все вот эти тысячи, тысячи религий? Учил индийский язык, хинди, ихние все писания, все религии в мире, всё изучал и проверил, на истине ты или нет? Антитеррор, цхьа жима къамел дайтина соьга. Я родился на фитре. На фитре родился я. Я родился на том, что Бог един. То, что Он есть, то, что есть Создатель всего. Местный парень. Цхьа жима вистхила мегар дарий? Вистхила. Ах, я миллион процентов уверен, что я на истине, элира-кх, элирий? Элира. И уверенность, иштта чувство юкъе хьан юй, просто уверенность, чувство моей, эмоции юкъе, цул совнах дехкан хӀума дуй? Это доказательство шу. Доказательство шу хьан юй? Пайхамаре царна Аллах связи ваьллера, вай высшее существо, вай шадолу хӀума кхоьллинарг, Мухьаммад пайхамар олуш стаг царна в седьмом веке связи а ваьлла, цул тӀаьхьа цо дийцинчунах цхьа тептар яза а дина, цул тӀаьхьа цхьа сколько-то лет дерш нах вовшах кхетта, именно цо дийцинарг а дӀа а язйина. И вайн достоверно хьаъ кхетча, хӀинца мел дуьйцург а иштта, в общем, ну, и ша йолу и йоккха концепция ю, и йийца велча. Ну, слишком большой объём информации хуьлу цу юкъахь, качество йийца велча, тайп-тайпана хуьлу. В общем, доказательство ду-кх цу шадолу хӀуманна, Делахь, дийцахь тхуна, и как раз таки и уггар доккха вопрос ду группе чохь, и доказательство хӀун ду цигахь? Доказательство хӀун ду? В первую очередь, ну, доказательство то, что я верю в Бога. А если я верю в Бога, если Бог единый есть, то значит Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, его пророк. Почему? Потому что если Бог есть, который сотворил всё это так гармонично, так прекрасно, с таким смыслом, с таким всем, вот всё в этом мире имеет смысл, и сотворил человека разумного, и не отправил ни посланника, не отправил ни писания, это означает, что такой Бог не является серьёзным Богом, понимаешь? Этот Бог не является тем, который Бехк ма билла, бехк ма билла, цхьа хӀума хаттийта, дӀаволавелча тӀера дийцина вайшинга, доказательство то, что я верю в Бога, элари. Элар. И хьан вера — это чувство какое-то, твоя эмоция или что-то больше? Это моя фитра, заложенная Богом в меня с самого моего рождения. То, что является естеством человека. Как бы сказать, кстати, генетически. Это вот насчёт естества человека. Здесь очень много людей, у которых естество — это восприятие, изучение и вообще доводы, бух лахар дац, царна, церан коьрта чохь, оказывается, ца хилла и врождённый, и вера в Бога ца хилла церан, царна иштта и ахь юьйцучу доказательство царна ца хуьлу, дукха нахана а ца хуьлу, и выходит, что это доказательство у каждого в башке, оно не в реальности, а у нас в нашем мышлении, а нам нужно доказательство из реальности, с которым никто не может поспорить. Хорошо, я тебе задам вопрос. Тогда ты веришь в то, что есть мир, который существует сам по себе, который никто не Ну, давай, влияет на это? Давай, короче, отойдём от веры и чисто будем руководствоваться тем, что нам доступно. Давай так. А что нам доступно? Что нам доступно? Дуьйций, дуьйций. Собар де, собар де, собар де. В общем, А дицлур дала, да, хьо. Что нам доступно, дуьйцур ду вайшиммо, асам, давай уйдём из этих чувств, эмоций наших с тобой восприятий и остановимся на реальности. БагӀарас, иштта дай вайшиммо, цул тӀаьхьа дуьйцур ду вайшиммо. Давай, давай, реальность. Какая реальность? Расскажи мне, я тебя слушаю. Вот, я тоже хочу сказать, вот это твоё доказательство всего этого, того, что Аллах с Мухаммадом связался. Тут никто не спорит, что вай кхоьллина дуй, дац, и там каждый. Ну, я тебе видеосъёмку, конечно же, показать не могу, ты это должен понимать. Да я не говорю, что ты можешь показать мне видеосъёмку. Вообще, такое доказательство, которое не у каждого своё, а вообще оно из реальности взято, с ним никто не может поспорить. Иштта доказательство ду я баьрас. Да, вот доказательство, и ас хьоьга юха багӀун. Хьажа, есть естество человека, понимаешь? Ты знаешь, что такое естество человека? Всё, всё, со кхетта, мекс, ну, всё, всё, со кхетарон ва, деррис хуьлун, баркал, антитро кхидӀа дийца. Юха цхьа хаттар дайта, Дала хьан къайле цӀанъян, сан устаз, хьо ваьлча хьайн аьтту била. Дош ду. Дойтон, дагадайталахь, дагадайталахь. Цхьа хӀума ца аьлча, са долу-кх. Насчёт несерьёзный боху вац хӀокхо ша придумать вина волу хӀинца. Местный паьна придумать вина волу и. Ты придумал Бога, ему ещё какие-то обязательства внушил. Если он не будет этим обязательствам следовать, ахь придумать йина, он будет несерьёзным Богом. А давай я тебе покажу, какой несерьёзный у тебя Бог, Аллах. Я, например, считаю, ты считаешь несерьёзным Бога, который нас сотворил и не послал, и даже не послал. Он не послал кого-то. И не бакъдачуни посланник Бог. Это неправда. Никаких посланников нету. Чёткий кхузахь, чӀогӀа важный момент ю шуна. Он определённого человека выбрал из нас. И связался, и ша вуй хаийтина цо цхьаъ харжа хаьржина. Цо боху вайга хьа а веана, со шайн паччахь ве, соьца Дела связи ваьлла. Ас боху, тӀаккха соьца а вала веза и связи, боху ас. Цо боху, хьоьца и связи валахь гой хьуна, ша йолу смысл юхара ма яй. Цхьа тайна ю цуьнан цигахь, короче, кхета йогӀу. Просто ас аьллачунах теша, со хьайн цара вай тӀе а лаций, суна муьтӀахь хила, ас аьлларг де, ас Ӏункар гӀотта аьлча, Ӏункар гӀуттуш, ас хьайн зуда сайна хьало аьлча, суна хьайн зуда хьа а луш. Со хьайн дала, нанала дукха а веза. Всё. Посланник вац шуна. Это выбранный человек. Посланник хилча, цигахь сразу мысли куда-то уходят, что цхьанара ваийтина цхьа саг ву. Вац, вайна юкъе цхьаъ харжа хаьржина, цунна ша вуй хаийтина Дала. Цунна мел болу зударий ма гина. Цунна хӀун яхь динарг къаьхьа де, цунна хала путь, ва, цунна хӀун яхь динарг самый йоккха. А с чего он это заслужил? Тем, что с ним связался Бог и показал ему себя и доказал, что он есть, а я тут 1400 шо даьлча сижу тут и просто верю, должен поверить арабам и их бессмысленной книге. И притом, со вообще сравниться деш а вац Мухаммадица, с которым Бог сам связался. Наоборот, представь, если суна Дала ван а веана, хӀара мел ду хӀума кхоьллина волу Дала. Соьца связи ву, а ваьза антитеррор. ХӀинцул тӀаьхьа пайхамар ву, со хьоьца ву, полный вперёд аьлла. А шен ден мери дохуьйтур ма ду хӀара дуьне, аса сийна цӀе хьалатосур ю кхунах. И с чего я это вообще заслужил? Цхьа 1400 шо даьлча, со вара бохуш цхьана, цхьа нохчаша дуьйцучунах теша а тешаш, цара боху къобал а дина, со тӀелаьцна волу. Цу сагана дукха яц и ял хила езаш. Соьца Делан связи ма ваьлла прямой. Мне нечего терять, суна полный вперёд ма ю, со цхьана а хӀуманах озавала, суна цхьа а хало ма яц, соьца Дела ву, любой зуда суна хазаелча, сразу хьан связи а яккхий, так, и зуда хьуна мегаш ю хьуна, и хьан шича валахь, короче, хӀинцул тӀаьхьа хьан шича вац хьуна, хьан доттагӀа валахь, хӀинцул тӀаьхьа доттагӀа вац хьуна, хьан ваша валахь, хӀинцул тӀаьхьа ваша вац хьуна, хьан по вере ваша ву хьуна, хьан кӀант валахь, хӀинцул тӀаьхьа кӀант вац хьуна, хьан приёмный кӀант ву хьуна бохуш, соьца связи волуш, любое время суна, любой зуда хазаелча. Суна хӀун хало ю? Цундела выбранный определённый человек ву. Выбранный всегда есть везде. Всегда выбран. Где-то есть правители, где-то есть подчинённые. Но всегда было и будет, потому что люди не могут быть равны во всём. В этом мире всегда есть и богатые, и бедные, и правители, и подчинённые. Речь не об этом мире. Речь не об этом мире, это там, говорится там, испытание, ад, вот этот мир для людей. Это очень, короче, плохое место. Харц дуьне. А Бог, это же не отсюда, понимаешь? Ты не сравнивай Бога с этим миром, который справедливый Бог связывается, он не нашими законами должен руководствоваться. Понимаешь? Для него справедливость, да, мы несправедливы, этот мир несправедлив, а с нами Бог связывается, который справедлив. Ну, тот Бог, который ты представляешь, он в любом случае создал всё то же самое, которое ты говоришь, является злом. Нет, а то, что ты говоришь... ТӀедина, оцунна а валош со. Хьуна, например, иштта дело несерьёзное хета, хьажал. Вай кхолла-кхоьллина пайхамар ца вайташ волу дела, и несерьёзное хир вара элар-кх. Суна, например, несерьёзно хета, брачные дела и в ложе Мухаммеда суваться деш волу дела вац постоянно. Къуръан чохь, Къуръан дуьззина, короче, Мухьаммаде зуда йитий, хӀара зуда ялае, и зуда ялае мега ца мегий, Мухьаммаде зуда, собар де, со вала цхьана секунда. Дуьйцуш ала ма дуьйра сан, несерьёзно хета бохуш. Мухьаммада хӀун яхь динарг, Ӏайшато зина динчу хенахь, зина ца дина бохуш юккъе хийцалуш, короче, цуьнан зударий хьацӀанбеш, цуьнан зударий хьарам беш, цуьнан зударий хьанал, суна и дела несерьёзно хета, например. И что меняется? И хьарам, и хьанал, иза просто так Мухьаммадин, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лиири, ца лиири дац. Цигара шайн цхьа хьукмаш ду. Массо а бусалба нах вуш после этого, кхетий хьо? ХӀун хьукам ду? ХӀун хьукам ду? Шен кӀант Зайд волчу чу вахана, ерзан цӀена лаьтташ йолу цуьнан зуда Зайнаб шен шича ган а гина. Ма ца хилла. Ерзан цӀена лаьтташ ма ца хилла. ХӀан, ах ерзан хилийта, эцехь цо шен полный хьадис далийна оха чохь шен достоверный бух бала беш. Ас а хьадисаш кега ца до, ну, шу царах тешаш ду, ша ма яра, короче, ерзан хьагина, ма дара хьадисаш, продолжить, хьадис, шен бух бала беш. Зайди уьш Ӏадбита, уьш ю-ю буьйцу. И собарнеца тема Ӏад ма йитте, хьо несерьёзный вуьйцу ма вай, Дела вайн. Мел несерьёзный ву, хьайнаг гойтуш ду вай. В чём, какой хьукам, какой смысл, ваха-ваха шен кӀанте зуда ерзан цӀена лаьтташ ган а гина, юха и хаза цунна комплимент дина цо, цхьаъ аьлла цо цунга. Юха цуьнгара и зуда шен кӀантигара, хьо хӀинцул тӀаьхьа сан кӀант вац хьуна, хьо сан приёмный, как будто люди не знали, что это приёмный вуй, как будто цунна а цо ша валийна кхиийна ца хиара. Короче, в чём, хӀун смысл ю, хӀун хьукам ду цигахь? Ответ лой ас? ЛадугӀу шуна. Смысл хӀун ю хаьий? Цигахь разграничение ю определённых там, цигахь хилла йолу правилаш ю Аллахо тӀейоссина, хӀа? ХӀинцул тӀаьхьа то, что вы считали, да, при джахилии, что можно, короче говоря, что те, которые вы усыновили, являются как бы, как будто бы вам сыновьями, это не является истиной. Оцун и хьукм ду. 1400 лет прошло, мусульмане этому следуют. То есть, а даже хьан валийна вала хьан кӀант вац ба Аллах, хьан цӀий дац и ба, это не твоя кровь. То есть на него не падают те же. А цунна, хӀе, дукха, цунна ца хаьа и шен кровь доций. Он что, не знал, что этот Зайд не от него появился? Он знал, он знал, но Всевышний Аллах-то ему запретил его называть своим сыном. Но Всевышний Аллах не знал, да? Не знал об этом, но он запрет положил определённый момент. Ох момент, дуьйна дахьа на вас запрет стоит бах. Так цул хьалхо хорошо, и Зайнаб хорошо хазела ба. А да, как только ему понравилась жена его приёмного сына, тут сразу вмешался Аллах, а цундела боху суна и несерьёзный Дела. Цо дина долу хьукам, хӀун яхьа динарг, хӀинцул тӀаьхьа, короче, хӀокхунна цуьнан зуда хазъелла ерзан ган а гина. ХӀинцул тӀаьхьа, короче, хьукам ду шуна, шу приёмный кӀентий, шу цӀийх бац шуна. Представь, мел тупой Дела ву иза. Ма хьажал, а дийца оскорбление ю, хазнех сан чӀогӀа оскорбление ю, а яшик антитирос. Не, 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 яц оскорбление, яц. Дел да ю, вообще. Хай, суна со цецволу, куду хаьий шуна, оцу антитеррора, оцу оскорбление яшя. Оцу Аллахо хӀума хӀунда ца до теша, оцу антитеррора, оцу оскорбление яшя. Антитеррор, хӀума хилли. ХӀунда ца до? Ас ответ ло. Потому что перед Всевышним эта жизнь короткая. Эта жизнь короткая. Перед Всевышним это он, Аллах говорит людям укоротить его жизнь, шайн карвара тура цуьнан корта баккха боху цо шуьга. А ша цунна хӀума дан а ца до цо, мел шен хӀу а дийцича. Ахь хӀу а дуьйцу, хьайн ма товни, ахь хӀу а дуьйцур ду окху дуьненахь. Но перед Всевышним твоя жизнь короткая, понимаешь меня? Аллах, а почему он говорит тогда, почему он говорит людям цуьнан корта баккха шайн карвара, ша и цуьнан, ша и вуьтуш велахь, а? Ша и валлалц Ӏад вуьтуш велахь, а? Нахе цуьнан тӀе ма кхеччина корта баккха хӀунда боху тӀаккха цо цига? Евро-дохчо логически. Собар деш, цхьа хоттар дара аса бехк ма биллаш. ТӀаккха Аллахо и цунна магийна хилча, и тӀаккха Аллахо и массарна а магийна хила деза, и тӀаккха и вайна а мегаш ду-кх, и тӀаккха ахьа лелор дарий и иштта хӀума? Цу Аллахо магийна долу, Мухьаммадина магийна долу хӀума тӀаккха ахьа лело дезаш ду-кх и. Аса массара а лело. Ахьа лелорг дарий, ас лелорг дарий, вай дийр дара, ас сайга хаьттича, тахана ас 9 шо кхаьччагий, 8 шо, 7 шо кхаьччагий, тахана и яле сан цхьа а план яц, я шиш яле план яц, ахь дийр дарий, ас дийр дарий, это оставим вот это вот, собар де, планаш юьйцуш яц Аллахо. Аллахо ша аьлларг дан магийна ду, дан дезаш ду боху. Вай уммат ду, умматехь ду бохуш волу Мухьаммад. Кузнечик шен мегаш ю хьуна. Кузнечик шун ца йиъна пайхамаро, саллаллаху алейхи ва саллям, шен ца езан де ца йиъна. Кузнечик шен мегаш ю хьуна. Иштта лераш хьай, вай дай муха лелина ойла муха ца йо ахь, вайна и тевш доций ойла муха ца йо ахь, миллион процентов хьо уверенный ву бохуш, иштта цхьа чӀагӀвелла Ӏаш ву хьо. Хьо оцу Ӏарбашна чӀагӀвелла Ӏаш ву хьо, вай дай. Это вообще, дай при чём тут? Со цхьа дин дуьйцуш ду вай юкъа, дай. Ас эр ду хьоьга, вай дай при чём тут? Хьо кӀант а, хьан дас хьо гӀиллакхахь Ӏамийна волу, воспитать вина волу, ша долу хӀума и хьалха и даза а дина, и лелош ву хьо, и лелош вацахьара, хьо хьайн нохчий лорур вацара ахь. Ахь лелош долу хьайн нохчий дайх догӀуш долу хӀума, цунна тӀе ахь кхаъ тӀе ца кхочийта ахь иштта и хӀума. И хьан дазалла хьайна ца хаьа хьуна муьлханиг ду, хьайн нохчалла ду хьан дазалла. Булат, хӀун де багӀа? Дин Ӏаддита багӀа ахь соьга? Ахь хӀун де багӀа? Булат, собар де, цхьа тема яра кхузахь. Цхьа хӀума озвучить, цхьа тема йисси. Ойла е бо ас хьоьга, хьан корте ойла е. Хьуна хьо управлять валли тӀетесна долу хӀума ду и, до Ӏедало, до хьо лелош волчу хьан мостагӀо тӀетесна хӀума ду хьуна, хьан вай дайши, вай цӀий Ӏанадеш, иштта вайн тӀетесна хӀума ду и. Вай гӀиллакхалла дика дин дац цхьаъ, нийса дин дац, вай дайлах догӀуш ду и. Хьоьга ас хьайн берашна, хьайн доьзална хьекъалца долу хӀума таса бо ас, гӀиллакхца долу хӀума. Хьекъалца долу хӀума ца тесна, хӀун деш ву со? А хӀун деш ву со хьекъалца долу хӀума ца тесна? Ахь ислам хьалха даьккхина, ахь хьайн Далла веза лоруш, Мухьаммад лоруш, иштта иза а дуьйцуш, ахь хьайн берашка иштта дӀакхехьа хьайн оьмар, хьан бера а вай тӀаьхье ша егга иштта саца а елла юьсур ю, вай дӀагӀур дац хьалха, кхетий хьо? Вай иштта хӀаллакдеш ду вай, нохчий, ахь оцу хӀуманна ойла е. Дин леладар бахьана долуш хӀаллакьхуьлуш ду вай, дуй? Ду дера, ду дера. Ахь юьйцу миллион процентов ду хьуна. Ислам долу-долу меттиг, массо а метте хьажал, мичахь ду ислам. И ша берш таӀабелла лаьтташ бу хьуна, и шо дуьненан цхьа хӀума ца гуш, шайн хьекъал доцу дела. Хьекъал хьаладала меттиг йойуш ю исламо, маршо йойуш ю, маршо яц ислам долчохь. Маршо яц. Наукаш ма Ӏамий бах, медицина ма Ӏамий бах хьоьга, дина бах хьоьга, пайда долу ма Ӏамий бах бусалба динехь. Ахь муха Ӏамор ю, хьоьга Ӏамойчу, хьо сурт дилла пайхамар тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дарба делаш дуьхьа, массо а хӀуманна, массо а лазаран дарба кхоьллина шуна, хӀунда аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Медик шуна хила, цӀий кровопускание хила яц. Хеза хьуна, ца гӀахь мин ду хьуна валар доцучу массо а лазаран. Так что хьайн почка ма, хьайн лазарчу, хьайн цхьана больнице ма гӀолахь шу. ХӀун леладо шу, шу бусалба ду бохуш, шу иззари дукха ду, шу больнице ма оьхьа шу, нах, шу вообще больнице муха доьхьа? Больнице эхь шо а вац цунна почти, со больнице эхь шо а вац цунна почти. Антитеррор. Реально вопрос дара. Дицделла йира суна иза, хӀунда аьлча цхьа хӀуманна тӀе отвлечь ца динера ас, цхьа кхин вопрос дара со. Вопрос дара сан. Оцу харжам белла, харжам, выбор, выбор бохуш, даим и дуьйцу-кх динехь. Аллахо хьуна харжам белла, и харжам беш волу хьо цо кхоьллина. Ахьа харжам хьайн коьртаца цхьаьна бо ахь. И корта цо кхоьллина. Цуьнан кхолламал совнах вац хьо, цуьнан кхолламал кӀезга вац хьо. Нисса цуьнан кхоллам болчу агӀор ву хьо, ахь беш болу харжам а нисса цуьнан кхолламца хир бу. ТӀаккха хьан хӀун бехк бу цигахь? Нисса цо, цуьнан кхолламца, цуьнан кхолламал тӀехделла хӀума а хуьлуш дац цкъа а. Ахь хьайн коьртаца цхьаьна ахь харжам бан бу ахь, но и хьалхе уже запрограммировать бина ца аьлча, кхин цига ала дош ца карадо суна, кхетар дац шу, харжам бу хьайн. Хьан хӀун бехк бу цигахь? Кхин цул тӀаьхьа, цу тӀехула тӀехьа жоьжахатех вага а во цо. Хьо вагавича цуьнан хӀун тала вообще? Цуьнан хӀун бала бу хьо вагаво? Хьо оьшу цунна? Оцу динехь оццул цхьа кӀезиг вина, цхьана агӀор ваьккхина, цхьа вообще ша волчул дуккха кӀезиг вина и Дела вуьйцуш, оцу динах шу муха теша, хӀе? Иштта хир ву аьлла хета шуна Дела? Жоп лой ас Ӏа дина долу. Хьадийта, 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 мегаш ду. Оцу харжамах лаьцна хьадийта. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам аьлла. Цхьаволчо шух Ӏамал ян тарло аьлла цо. И цуьнан Ӏамал оццул сов ягайо аьлла цо. Цунний оцу ялсаманийн юккъахьа по локоть бен расстояние хир йоцуш. Цунна делахь цунна предопределение ю, хьалха делларг. Хьалха дер ду цунна аьлла цо. Цул тӀаьхьа жоьжахати чу гӀо го аьлла. ДӀадийцийта до конца. Юха цхьаволчо Ӏамал ерг ю аша аьлла цо. Жоьжахатин герга гӀур ву и, ну, делахь цунна предопределение хьалха а яьлла, иза цул тӀаьхьа ялсамане гӀур ву аьлла. Но иза бохург хӀун ду? Иза это не значит, что и цхьа верг аьлла хьахавина ву цигахь. Ну, пайхамарига юха хаьттина асхьабаш. Я Расулаллах, тӀаккха тхо хӀумма а дан а ца деш, Ӏад Ӏай тхо аьлла. ХӀан, аьлла цо, пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏамал е аша аьлла, хӀоранна ша кхоьллина волуш долу хӀума аттаг ду шуна аьлла. То есть человек грешный, если живёт в этом мире, Всевышний облегчает ему этот грех. То есть он познаёт наслаждение в этом мире, ему всё, и всё, что он хочет, и женщина, и власть, и всё остальное. Даже не власть, но то, что его душа желает, ему Всевышний даёт. И получая всё это, его предопределение на этом, ему облегчён грех. Но если этот человек задумается, Аллах Къуръан чохь бах: «وما تشاءون إلا أن يشاء الله», бах. И вы не пожелаете, если не пожелает Аллах, бах. Вот и тот, кто пожелает истины, тому Аллах поведёт по прямому пути, бах. Но с другой стороны, вайна иза сир, это сир боху, то есть секрет Всевышнего. Он знает сердца. Изначально, когда создавал человек, он знает все сердца людей. То есть одну часть он кинул в одну сторону, другую сторону. Это для огня, это для рая. Но это всё, зная наперёд, Всевышний сделал, и это является его тайной. Почему он так сделал, спрашивать сегодня мы, будучи творениями, не познав даже элементарно, что там, да, за жизнью этой, мы не можем задавать такие вопросы. Да, ладно, ладно. В общем, это тайна. Это тайна Бога, Бога. Это тайна. Это для меня это не тайна, для меня это очевидная несправедливость. Я ясно это своим человеческим, ограниченным, небожественным умом вижу. Евронохи, Евронохи, дайте ответить. Те вопросы, которые вы задаёте, те вопросы, которые вы задаёте про предопределение, задаёте вопрос, а зачем нужно молиться, а зачем нужно поститься, а зачем предопределение. Чтобы понять эти вопросы, сначала надо уверовать во Всевышнего. Надо верить во Всевышнего, чтобы понять. Так мы веровали, знаешь, как сильно мы веровали? Подожди, я тебе закончу, не перебивай. Но если вы изначально уже не верите ни в Коран, ни в Всевышнего, как вы можете принять доказательство того, что нужно молиться? С чего ты решил, что мы изначально не верим? Это мы изначально верили. Вообще-то, это ты мне вообще-то здесь Ну, давай, даже мы не говорим. Хорошо, я закончу. Но нашли в себе духу не обманывать Давай, себя я закончу. И знания. Давай, я закончу. Хорошо, я закончу. Я верю во Всевышнего. И что дальше? Я верю во Всевышнего. Я тебе отвечаю. Я тебе отвечаю. Подожди. Чтобы верить, предопределение — это шайн дагахь любимый вопрос, загоняющий шайн дагахь в тупик верующих людей. Про предопределение я тебе готов объяснить, но сначала хьо Делах теша ма веза, хьуна Дела мила ву хаа деза. Тогда со тешаш ву, со тешаш ву Делах. Хорошо. Хьан вийца, хьо муха тешаш ву Делах? Мила ву и Дела? Хьуна мила ву и Дела? Опиши мне. Со цхьана агӀор тешаш веш ву цунах. Со мича агӀор, цхьана агӀор, иштта в каком-то там, ца хаьа суна, с какой-то стороны тешаш веш ву со цунах. Знание о Боге, знание хилийша. А хӀунда ду, со цхьана агӀор тешаш хилча, уже ограниченный тешам ма бу, со цхьана агӀор тешаш хилча, вообще ограниченный ма ду. Я тебе отвечаю. Так, хорошо. Дела муха ву дийца, хьо Делах тешаш ву, Делах лаьцна дийца. Ас, хьажал, ас муха ву дуьйцур ду хьуна, хьажал, ас муха ву дуьйцур ду хьуна. В любом случае, оцу бусалба дино вуьйцу агӀор ма вац. Ахьа вийца тӀаккха, бусалба дин дича, хьо бусалба вац, Дела вийца? Цо эш буьттур ма шена ца хууг дуьйцуш ма вац. Собар де, вай, вай, ша долу, собар де, Тесла, ас вуьйцу, ас вуьйцу, ас дӀавуьйцу, ас дӀавуьйцу, собар де, дӀавуьйцу. Вай ша дика кхоьллинарг ву-кх Дела. ТӀаккха? Хьо кхин ву оьшу? Вай, суна-м тоьаш дуй, кхидӀа кхин а дийца, ша дика кхоьллинарг, ещё раз скажи. КхидӀа, кхидӀа, ас хӀун дийца деза хьуна, вай ша дика кхоьллина? Собар де, собар, Делан дашна дийцийта тхо, кхидӀа дийцийта, кхидӀа дийцийта. Антитеррор. Собар де, секунду. Секунду, собар де. Вай кхоьллинарг Дела ву боху цо. Собар де, Арус. Евронохчо вай тоьаш дац дера ша дерг кхоьллинарг ву аьлча. Цунна маса гола ю, цунна обнажённый гола, цунна маса Перестань, я этого не говорил никогда. Собар де, хьо говорить дан дезаш дац, а собар де, не придумывай. Не придумывай. Со хьоьгуш вац, со цхьаьна къамел деш ву, собар де. Не придумывай. КхидӀа вуьйцуьйталахь антитеррор, кхидӀа вуьйцу хьуна, кхидӀа вуьйцу хьуна, собар де. Евронохчо. Собар де. Цуьнан маса куьг ду? И трон тӀехь хиъна Ӏаш ву, я лаьтташ ву, я цхьана кога тӀехь кхийсалуш ву. Цуьнан трон хи тӀехула ю, цу бугӀалахь китта бу. Иштта хьадийца, юкъа мел ду, шадерг кхоьллина. Ас дӀадуьйцу хьуна, хӀинца собар де, ас дӀадуьйцу хьуна. Дела вуй, цо, собар де, дӀадийцийта. Ас дӀадуьйцу. Суна вообще Дела мичара вевза дуьйцу хьуна ас. Делах тешам буьйцу хьуна ас, шадерг дуьйцу хьуна ас, ладугӀалахь, дика ладугӀалахь. Дела вуй, цо хьуна цхьа стаг ван вайтан, ша гайтан хьуна бохуш, хьо убедить ван гӀерташ, хьо в такие условия, что хьуна доказательство дац, хьо кхетар вац, хьуна цхьана агӀор бух бац, такие условия поставить вина, хьо тешар воций, хуушехь теша бохуш, цхьа стаг вайтан, и хӀума лелор воцуш волу Дела ву хьуна, бакъалла волу Дела. Цо бакъалла волчу Дала хьуна кхетам белла. Хьайн кхетам царний хьуна харц дерг харц дуй гучудолу. Хьо нийсонна тӀе гӀерта, хьан кхетам бу хьо нийсонна тӀе вуьгуш верг. Хьан кхетамца доцу хӀума, иза харцонна тӀе боьду некъ бу. А хьан кхетам дӀабой, и всё, вела ойла ца мега, хӀокхуьнан ойла ца мега, вукхуьнан ойла ца мега, дӀахаа дона, хьо Делан харлуш вуй, херлуш вуй, хьо Делан некъа тӀера дӀавоьрзуш вуй, хьо харц агӀор дӀавоьдуш вуй, хьо цхьа шайтӀо Ӏехийна вуьгуш вац те хьо Делахь? Оцу агӀор. Хьан кхетам бу хьуна уггар чӀогӀа, и хьуна Дала белла хьуна. КхидӀа, ты должен сам своим разумом, своим пониманием, этим инструментом, который тебе Всевышний дал, ты должен сам искать свой путь. И ду кхунна цигахь дерг. Хорошо, хӀинца ас ара. Благодаря этому инструменту, благодаря этому инструменту человек покоряет другие. На базаре мы или на диалоге мы? Собар де, Арус, собар де. Благодаря этому разуму человек разумный сегодня покоряет другие планеты, пока мусульмане поклоняются камню. Но это уже, это неправда. Это уже покоряют, это неправда. Как неправда? Неправда, неправда, это ложь. Это ложь, это выдуманная ложь. Собар де, базар устраивать мои. Собар де. Собар де. Собар де. Ложь муха хуьлу? Собар де, собар де. Ложь муха ю? КаӀби чохь болуш тӀулг бац. ДӀа а боьлхий, цу чу корта беттий, цунах обнаш юьйгӀий, цунна хьалха Ӏункар детталой, хьан ца дохуш? Не придумывай, дӀавала, антитеррор. Собар де, хьо дӀавала, хьайн Делах дӀавала, хьо бамба 2-0. Собар де. Ма бали вела хьо вала. Местный парень. Ложь баьркъа. КаӀби чохь болуш тӀулг бац. Бу, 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 бу дера, бу дера, тӀулг бу. ТӀаккха цу тӀе дӀа а верзий, дийнахь кхаламаз до я? Цу тӀулг тӀе ца верза, КаӀба тӀе верза. КаӀби чохь бу и тӀулг. КаӀба тӀулг ца бу и тӀулг бахьанехь лаьтташ ю и КаӀба. ТӀаккха. КаӀби тӀе дӀа а верза, цига дӀа а воьдий, цунна обнаш бийгӀа еза хьажа цӀа вахча. Это обряд. Просто обряд. Умар ибн аль-Хаттаб. Ну где ложь тогда? Я и говорю про твой обряд. Ты поклоняешься, падаешь ниц. Ты падаешь ниц в день пять раз перед камнем, в сторону камня. Идёшь туда, целуешь этот камень. Перед камнем не падаешь. Ты довод приведи, что я камню поклоняюсь. Я же не камню поклоняюсь. Просто этот камень есть часть Каабы, и всё. Просто, да, просто всё у вас там. Это обряд, это обычный обряд. Камню никто не поклоняется. Умар ибн аль-Хаттаб зачем подчеркнул? Это камень, аьлла цо. Суна хаьа хьо тӀулг буй аьлла. Ахь ца а вред да, польза ца йо, ахь хьо тӀулг буй аьлла. Но если бы я не видел бы, что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, тебя целует, я бы тебя не целовал бы, аьлла цо. То есть цхьаммо цхьаъ дина, тӀаккха цо дина кхин. Цхьа смысл йоцуш, просто цхьаммо деш гина цо. Юкъа вай юьйцург. Стадный инстинкт. А как? Это обряд поклонения. Стадный инстинкт, деградация. И ду-кх вай дуьйцург, цхьаммо просто цхьаъ деш го шуна, аша доккхий. ХӀинца хьо цхьа бусалба стаг гина хьуна, хьо бусалба ву-кх хьа а веана. Всё, вац, вац, вац. ХӀума дац. Дац дера, со сайн дин изучать Ӏамош ма ву, со сайн хаа ца хууш, аш ма вац. ХӀа, хьуна бусалба дин лелош нах гина, хьо бусалба дин лелош ву. Ӏумаран Мухьаммадо оба олуш гина, ши идолан. Языческий идол буй, до ислама а хилла болу. Цунна оба олуш гина Ӏумаран Мухьаммадо. Ӏумаро аьлла. Цхьаммо, цхьа бедуино, цхьа яхкел бедуино, цхьа дина, нохчичо дина и хӀинца, ахьа а дина и. ХӀинца хьан доьзало дуй, хьан лулахоша деш ду, хӀинца иштта цхьаммо деш ду бохуш. Кхин цхьа а смысл яц цигахь. Просто буй, но иштта цхьаммо просто поклонение Господу. Жизнь короткая. Жизнь короткая. Ты должен добиться довольства Всевышнего, чтобы войти в райские сады, понимаешь? Какая новость? Райские сады Эдема, чтобы зайти туда и жить там, это вечно. Человек, это есть смысл. Да мне абсолютно не сдались ваш исламский рай, где я буду видеть, заниматься вечно любовью и смотреть на моих родителей, которые в аду горят. Это что за вообще? И хӀун представление хилла оцу Мухьаммаде, нехан страданеш гуш хенахь возбуждаться деш? Представь его представление, цо придумать дина ялсман, просто представить е. Вы вечно будете лежать, заниматься любовью и видеть в аду страдания. Антитеррор. Заниматься любовью есть зло, по-твоему, да? Это является чем-то порочным, да? Ну почему тогда Бог, которого ты представляешь, создал вот это? Свободнеца. Заниматься этим не зло, но заниматься этим, видя вечные страдания твоих родителей в аду, смотреть в ад, слышать их крики и заниматься вечной любовью, тут можно уже задуматься, всё ли в порядке у человека в голове. Антитеррор. ХӀара местный парень вац, цуьнга кхин цхьа вопрос дара сан. ХӀинца ас ма-аллара, иштта суна Дала хьабелла сан кхетам бу, со нийсонан герга гӀертийта, сайн некъ соьга харжийта. Со сайн кхетам хьаэцна, массо а хӀуманна кхетамца чекх а волуш, сайн кхетамах чекхдехкан бен хӀума къобал ца деш, шадерг свободно критиковать деш, свободно ойла еш. Самое первое — это мой разум, моё понимание, свободное мышление. Свободное мышление — это самое главное. Яла, ас воведи, ас муьлхачу хӀуманна цхьа свободно ойла йо ас, тӀаккха иштта, ну, сан кхетам совнах мел болу, суна бакъ ца хеташ долу, цхьадолу хӀумаш иштта царна тӀехь цикливаться дийр дац, вай уже кхин вопрос дуй, ладно. В общем, со иштта дӀавоьду, а хьо местный парень, хьо Къуръан хьаоьций, хьо тӀехь язйина иштта цхьа знакаш ю, и знакаша цхьана хенахь иштта цхьа нах хӀокху тӀе язйина, цара кхечу цхьана даго цхьа дийцина. ХӀа. Евронохчо. Хьо тӀехь Къуръан хьаоьций, хьо тӀехь язйина ду, хьо Къуръан тӀехь дерг бакъ ма ду аьлла. Ну, и в общем, цхьа дукха доцу дуй, дика разжевать дан кхетийта гӀерташ вара со. В общем, цхьана тӀехь иштта язйина знакаш ю, цхьа отметкаш ю, уьш мичара евлла, муха евлла, хӀун ду, мила ду, иза а доцуш, а тӀе а хьожий уже, ахь, во, хӀара знакаш, ну, Ӏарбой мотт, хотя и цхьа особый способностиш ца хилча, цунах кхеташ а вац, бо, ну, и пропустить до, ахь, иза пропустить до, иштта тӀе а хьожий, во, это истина, но я ещё должен там, со теша веза кхокхунах аьлла, тӀелоцу, а хьо кхеташ хилийта цунах, цу тӀехь язйинарг чётко кхета хьо инзаре цхьа. Цу тӀе хьожий иштта, вот это вот истина, люди будут гореть в аду, там, триллиардами людей, за то, что Аллах их создал такими, что они в итоге отклонятся от его предписаний, хотя он их такими создал, всё такое, потом они вечно горят, триллиарды людей, миллионами лет горят в аду, всё такое там. Иблис, которого создал Аллах, который всегда пытается сбить людей с пути, и у людей не хватает силы воли ему противостоять, потому что Аллах им не дал эту силу воли, иначе она бы у них была. Ну, вся эта система, цунах тешаш хьо ву, сайн кхетам юьхьар лаьцна, сайн кхетамо боххург къобалдан а ца дан, сайн ца хуучу хенахь ца хаьа аьлла, соццо. Замена ца лоьху ас, хӀара хьалаюза езаш ю, хӀара пространство пустой. ХӀокху чу цхьа хӀума иштта заполнить дар Ӏам. Чехка хьан даьлла суна, хьан Къуръан деана, хӀуьлла цхьа ца хаьа, Библия еана, цхьа хӀума, вот сюда надо заполнить, аьлла, паники ца волу со. Суна ца хаьа, если найду, я эту пустоту заполню, если не найду, то если я её просто так заполню, это уже будет неправильно, это будет просто выдумка. Бохуш чисто кхетамий, иштта подход хьаэцна лелаш волу со. ХӀинца вайшинний подход сравнить де вайшимма, юха велла-кх вайшиъ. Вайшинний декъала хила шанс вайшинна совнах хьайн муьлххачунна аьлла хета хьуна. Иштта, может быть, хьо хьажалахь, хӀинца и Къуръан тӀехь, допустим, даже цхьа доказательство ю-кх цу чу, и мичара яьлла, мичара хаьа, может, цхьа демон даьдий, цо Мухьаммадин цхьа лерг шиптать дина цо. Я хьуна дагадаийта, вообще дукха хӀума карор ду хьуна цигахь. Цо ша и Къуръан хьаэцна, цу чохь юьйцуш йолу доказательствош, мел доказательствош йоций, 100 раз со кху чохь уже объяснять дина хьуна, кхидерг шадерг разбирать де, ахь ца дина, потому что ты не позволяешь себе думать, у тебя там блок, а айхьа хӀоттийна блок ю, а и дӀа ма яьккхина, сразу же хьан кхетам боккха мел хуьлу, он уже, а, ты смотри, оказывается, ма чӀогӀа айса сайна хӀоттийна хилар, дӀавер ву, ну, это объяснять дийр дац вайшимма. В общем, тот, который своим разумом руководствуется, всё изучает, и в том числе и Коран, и всё это, шен камел догӀу Ӏама а деш, свободно, юха тӀаккха боху, свободно ойла а еш, лелаш долу адам дац, шен Дала хьабелла кхетам использовать беш, шена и йоцург кхин послание а яц, елхьарий шена карор яра, точно хуур яра аьлла, цу тӀе кхача ма кхочу, а хьекъал цхьа, в общем, иштта лелаш долу адамий, и цхьана а цхьа иштта цхьана тептар тӀехь яздина цхьа хӀума ду, значит, и бакъ ду аьлла лелаш волу хьо и вайшиннах велча, декъала хила шанс дукха цхьа хьенан ю аьлла хета хьуна. Баркалла, Дела. Евронохчий. Евронохчий. Хеза? Хеш ву? А, хеш ву, хеш ву. Хьажал, Евронохчий, алло. Во-первых, Къуръано слепо, цхьа доказательство ца лохуш, лелаш вац. ХӀунда аьлча Къуръан чохь Аллахо ша а боху: «Къул хӀату бурхӀанакум ин кунтум садикъин». Хьада бакъдерг шаьш, шайн далилаш хьадаргде боху, шаьш бакълуьйш далахь. Вай далилаш муха оьцуш ду? ХӀинца Къуръан чохь боху Аллахо: «ولو تقول علينا بعض الأقاويل». Бехк ма билла, бехк ма билла. Хьан даш юкъе делахь, бехк ма билла. Тела хьо суна объяснять деш ма вай. Хьо суна объяснять деш ма вай, ладогӀа, бехк ма билла. И Къуръан тӀехь хӀара бохий, ца бохий, Ӏарбойн мотт юкъа ца бетташ, хьайн довод яц. ХӀокхузахь яздина хӀара ду, хӀара яздина хилча, именно и хуьлу аьлла цхьа Къуръан чохь яздина и ду аьлла, просто перевод хьаелча тоьаш ду хьуна. И чем короче, тем лучше. Хьажал, Къуръан чохь хӀун боху, хьажал, доцца перевод е ас. Хьажал, тхуна тӀе харцдерг дийцинехьарий боху Аллахо. Тхуна тӀе харцдерг чу дийцинехь, тхуна тӀе схьа хӀума тӀе кхоьллинехьарий боху, примерно смысл. Оха чӀогӀа лацам царна лоцург вара ас боху, аьтту агӀорца лоцург вара боху, то есть. Юха цул тӀаьхьа хӀуй еремный вен олий, ас тоьхна хьабоккху бар, то есть вуьгу вара боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Боху, и шадерг Къуръан чохь яздинарг дуьйцуш вуй хьо суна? А Къуръан чохь яздинарг ма дийца боху. Ца боху, ца боху. Къуръан чохь яздинарг и истина ю аьлла, и вообще и истина ю аьлла, и юьхьарлаьцна лелаш волу хьо йий? Окху тӀехь дӀаяздина дара аьлла, бакъ ду хӀара аьлла хеташ ву хьо. А со сайн кхетам юьхьарлаьцна. Принять динарг путь философа ю. Хьо философство. А, философия яц хьуна, бехк ма билла со. Философия яц хьуна, цигахь уже. Цигахь ега философ шу хӀумаш придумывать до, дукха хӀумаш придумывать до, хьал дуьйна цара, ас придумывать ца до. Со сайна хаьа, я ца хаьа, хьажа хьожий, сайна ца хууш долу хӀума ца хаьа аьлла, Ӏад дуьту ас, кхетий хьо. Иза хьал дуза, и дара хьал юза, и дара хьал юза хӀумаш ца лоьху ас. Так, хьан хӀун эр дара те, мичахь цхьамма аьлча, цхьа хьал юза цхьа хӀума сайна карича, хӀокху цхьа ала, цхьамма цхьа дуьйцуш, цхьа карор дацара теша суна аьлла. А, типа, айхьа придумать дина доцу хӀума ма деза хьуна, цундела цхьамма кхечаммо аьлларг деза хьуна, о, хӀокху хӀара иштта бакъ хуьлий, иштта бакъ хилийта лаьа суна хӀара волу. Айхьа заполнить йо-кх и пустота яц, иштта и вариант йо-кх цигахь, яц. Евронохчий, ахь соьга хӀун хаттар ду хьан соьга? Конкретно хаттар. Собадешта, собаде. Ас мела дац до шу. Укоротить йо шу хабар. Оха евронохчо хьоьцани шен маьрша хьекъаллицани къамел деш ву. Шен коьрта чохь шен кега а деш. Цо шен коьрта чохь кега а дина, Хьоьга, хьан ваьрзан са ваша. Хьо долу, со долу адам ду хьо. Хьан ваьрзан хӀокхе. Ойла е хьайн коьртаца. Вистхилийтан вай ши. Ши ваша вара вай ши. Самавала, хӀокху юхавола, охьавосса, аьлча, шен кхетамца кега а дина. Ахь ваха а воьдий, Ӏарбойн тептар хьа а оьций, хӀокху чохь иштта хӀара-хӀара боху, хӀара аьллера, важа аьллера бохуш цхьаъ дийца волу. Допустим, для него тоже, наверное, для меня это просто воздух гонять, потому что я на миллион процентов уверен и знаю, что это бессмысленная книга. Абсолютно. Ложь, приписанная Богу. ТӀаккха ахь просто тӀе а воьдий, цу чуьра цхьа хӀумаш дуьйцу ахь, вади а воьдий. Хорошо. Хьо цу чуьра хӀумаш дийца лууш вуй? Ву. Кхин хьан дийца дан а дац. Я меттиг а бац кхин дийца. Ӏарбойн тептар доцург, жуьгташа лачкъийна долу. Жуьгташа динний, жуьгташа пайхамарший цӀе ца риш хила болу, придумать дина долу, египтянашкара лачкъа дина, придумать дина, юха шайна создать дина йолу всемирный, вечный, избранный народ аьлла истори яц цара. И ю, хӀокху Ӏарбоша лачкъийна. Хьо ваха а воьдий, оцу Ӏарбоша эцу тӀе а товжий, хӀокху хьайн вашица къамел до ахь, хьайн нохчийн мотт буьйцуш волу хьайн ваша вуй цунна царна. Хьо и дан лууш вуй, и дан лууш валахь, хьан цхьа хӀума дан деза. Оцу Къуръан чуьра цхьа хӀума даладо, ты сначала должен доказать, что и Къуръан Делера ду аьлла. И Къуръан Делера хилар доказать де, только ма алалахь, со Делах тешаш ву. Цундела ду хӀара бакъ. Цхьа доказательство ялае суна. Аса, например, хьажал. Я считаю, что этот Коран написан в 1924 году в Египте, в городе Каире. Вот 19 векехь придумать дина, 20 векехь придумать дина ду и Къуръан аьлла, считать деш ву со. ХӀинца ахь суна цхьа доказательство ялае, что и Делера ду аьлла. Что для тебя является доказательством, Алан? Это ты должен решать. Ну, как я решу, если я... Ты же говоришь, что у тебя есть доказательства. А, что дальше дела? Антитеррор. Антитеррор. Ты же говоришь, что ты на 100% уверен, что ты на истине. Конечно, конечно. Знаешь, почему я уверен, что я на истине? Первое доказательство. Смотри, чистейший монотеизм, то, что ты уверен. Признание Господа единого. Вот это есть истина. Ну и что? Кто, с чего ты решил, что вообще Бог един? Это вообще, это отдельный вопрос. Я решил это, потому что это моя фитра. Единого Бога придумал вообще Амон-Ра, фараон. Когда достали вот эти все боги, он захотел весь титул себе. Много раз. Секунду. Антитеррор. А ты знаешь? Когда он захотел всю эту силу и власть себе, короче, ша болу богаш отменить бина, хӀинцул тӀаьхьа ша ву единый аьлла. Амон-Ра придумать валла, на земле вообще не было такого понятия «единый бог». У всех людей были там разные боги, пантеоны, разные мифологии. Пока он это не придумал, у них евреи не украли, а у евреев арабы не украли. И так к чеченцам это не пришло, и сейчас мы утверждаем, что единого Бога, единого Бога. Да что это значит вообще? Бог, единый Бог. Какой смысл он под собой несёт? Что это значит? Какой-то единый чувак вечно сидел где-то, и вдруг ему пришло в голову: а давай-ка я щас вселенную намучу. Один чувак там сидит вечно, это что это вообще? Это уму непостижимое дело, а единый Бог. Антитеррор, антитеррор. Позвольте уточнить. Цхьа хӀума алийта. Хазя. Недавно я разговаривал с одним, цхьа лор ю. С лор санна къамел деш ву со. Я специально задаю вопрос. Ас бах делахь, хьуна разный нах гуш хир бу цигахь, ба леш а, буьйш а. Ты видел, ба, как люди умирают, ба? Расскажи мне, ба. Ты видела религиозных людей, как они умирают? Ты видела грешных людей, бах цо. Цо из вообще религиозных, я видела, бах цо. Я видела, бах, как умирают люди, бах цо, мусульмане праведные, как церан са просто царна тӀехьаьжча мел церан спокойствие хилла, бах цо. Даже Ясин дуй просто. Охьахиъна Ясин доьшучу хенахь человеку становилось перед моими глазами легче, бах цо. А другие люди, грешные люди, бах цо, церан хала хилар ба а, валар а ба элементарно. Просто даже вот эти взять, вот эти моменты, вот эти. То есть эта женщина, ахь хаттар луш долу, грешные люди она видела. То есть она наблюдала за ихней жизнью рядом с Аллахом. Не, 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 не. Ты же видишь человека, который наркоман бывает. То есть хӀорш грешникаш буй, хала леш берш, дика леш берш, праведный мусульманаш буй хууш, и цхьа Аллахь ма ю ахь юьйцург, хьо Аллахе хоьттуш ма хилла. Откуда она всю жизнь ихнюю знала, что ли? Кто праведный, кто грешный? Она кто там? И мила ю цигахь, я вообще, слушай. В смысле она, когда видела грешных людей? Что? Вообще, сам подумай, аца, ойла е. Антитеррор цхьа важный хӀума дара сан это. Детский, нелепый, мел нелепый цу а ялушек. Ты сейчас на ровном месте придумал ложь? Или кто, кто тебе это отвечала, она тоже хьо санна хилчух тера ду, и лор ша вуьйцу уж. В смысле, она кто вообще такая, чтобы решать, кто грешный? В смысле, те, кто спокойно умирают, они, наверное, правильные мусульмане, а кому тяжело умирать, тот уже грешник, да, оказывается? Так она их распределяла? Или сначала она знала, кто грешник, наблюдала за ним до его последнего вздоха и увидела это? Либо по его последнему вздоху рассудила, что был ли он праведным или грешным. Антитеррор. Антитеррор вистхилийталахь дела. Короче, самый первый хӀума цкъа оцунах лаьцна ду, и нах балар, уьш паргӀат балар цунах лаьцна. Ер ду, цул тӀаьхьа цхьа вопрос ду цхьа, окху местный парень. В общем, и баларах лаьцна. Нахана, конечно же, Дела а ву, шадерг дика а ду, шадерг хаза а ду аьлла, и дагахь долуш Ӏуьллуш волчунна вала атта хир ду. Тот же самый христианина хир ду хьуна иштта атта, буддистана хир ду хьуна, хьалхале цхьа зороастриец, любой религия верг вац, многобожникина хир ду хьуна то же самое. А шена ша-шена, шадерг дика хир ду аьлла, внушить дан, цунна ка йолий, тӀаккха цунна чӀогӀа дика хир ду. Цунна даже не то, что это цхьана мостагӀа чу веаний тӀом эцна. А, хӀокхунна со, хӀокхунна ваца а вецаш, со лахь, ас дуккха вон ловр ду, тӀаккха суна дика хир ду аьлла. Шен внушить а дина, цуьнан раб хилла, цуьнга ша хьийза а войтуш, шен бераш а хьийза а дойтуш, сан бераш а ялсамане дахийта деза аьлла. Иза а внушить дина, иза а дика хета а тарло цунна. Хьайн внушить динарг хуьлу хьуна, цхьа чӀогӀа по кайфу хета хьуна, адаман хета иштта, короче, шен цхьа внушить динчу хенахь чӀогӀа дика хуьлу цуьнан. Хьайн хаттар дин хеттон со. Вот, хаттар ду, хаттар ду. Евронохчо. Цхьана секундан собар де. На самом деле, пуьчаш бу шуна, что бусалба нах атта лей, наоборот, уггар чӀогӀа баларах кхоьруш берш бусалба нах бу шуна. ХӀунда аьлча цигахьа инзаре изверг ю хьераяьлла АллахӀ бохуш. Вечно шашлыкаш еш, наха къизалла, каши Ӏазапаш деш. Короче, ахь хӀуъа динехь инзаре къизалла 5000 шарахь хьуьлехь латта везаш ву малхи кӀелахь. Короче, страшный движение ю-кх веллачул тӀаьхьа. Любой бусалба стага 100% уггар хала леш волу дуьнен чохь, уггар чӀогӀа кхера а кхоьруш леш верг, дӀа а оьхуш, бусалба стаг ву шуна. Уггар хала кху дуьнен чохь. А со представить, суна со, масала, абсолютно цигахь цхьа АллахӀ я цхьа хӀума цигахь дац, со веллачул тӀаьхьа со полный на покое воьдуш ву. Со мел паргӀат лийр ву, представить, цхьа да вац суна цигахь, представить. ХӀинца хаттар дала мега. Цхьа да вац цигахь, я цхьа жоьжалла яц цигахь, я цхьа ялсамани я, я цхьа хӀума яц, со вон ма веллехь, шадерг дӀадолуш. Хаттар далийтий, хаттар далийтий. Собар де, Евронохчо, цхьана секунда. Суна хаьа иза. Хьуна муха хаьа, хьо веллачул тӀаьхьа цигахь АллахӀий, гураший, уьш хир буй 100%, миллион процентов уверенный волуш, доказательстваш йолуш. Иштта доказательстваш Христос йолуш, миллион процентов уверенный волуш, со вала ма веллехь, всё, со на покое воьдуш вуй хаьа, со мел атта лийр ву хаьа. Дукха со дохка, дукха со леш хан тӀера бела кхара пайда боцуш бала аьлла. Кхетий? На самом деле, бусалба нах бу шуна уггар чӀогӀа кху дуьнен чохь кхоьруш на революцию, шайн синош дӀадала, къоман дуьхьа арабовлуш, под страхом, зашуганный, даимна Ӏаш самый трус бусалба нах бу шуна кху дуьнен чохь. Цаьрца цӀа я цхьа а власть свергнуть ца йо шуна, я цхьа а халиф свергнуть ца во шуна, я цхьа а диктатор свергнуть ца во шуна. И бусалба дин вай дӀа ца хецахь, аса дуьйцург дош дац хьуна, если внешние факторы на нас не повлияют и не уничтожит этого Кадырова, оцу Кадыровс полностью церан родо вечно царна кӀелахь Ӏийр ду-кх вай. Цара шишана тӀе а хийш дерг. Аса дуьйцург дош дац хьуна, вай бусалба дин, бусалба долуш, вай цу чуьра ара а ца долуш, я внешний цхьа а къам вайна, я Америкас кхечо и дӀа ца къажош, царна новкъарло ца еш. Уьш буьту, вай бусалба Ӏад дуьту мерш. Аса дуьйцург дош дац хьуна, вечно вай иштта Ӏийр дацахь. Самый зашуганный нах, бусалба нах бу шуна, самый яккхий трус ю шуна. ХӀунда аьлча уьш баларах чӀогӀа кхоьру. ХӀунда аьлча и бала цигахь царна чӀогӀа къиза Ӏазап ду придумать. Чтобы они не жертвовали своим, чтобы они не спешили умирать против чего-то, против вот этой власти или не по исламу. А по исламу мы знаем, что он всегда, что выгодно исламу, то выгодно арабу, курайшиту, хашимиту, который в Саудии сидит. Власть будет такая, какой заслуживает человек, народ. Во имя ислама ли, во имя Аллаха ли, а ты прямо цхьа переносный смысл йоцуш, ты буквально говоришь умереть за принца Сауда, за короля бен Салмана. Когда ты говоришь умереть за Аллаха, во имя Аллаха, ты прямо говоришь умереть во имя короля Саудии бен Салмана. Суна тӀе гӀолла дӀавукъи Салман дуьйна. А по-другому, хьо валарах полный кхоьруш ву. Единственный шанс твой избежать все эти, вот эти малх тӀе а балийна 5000 шара вообще и хӀу изверг ю я. Антидерот, свободнее, без оскорблений. Можно вопрос? Один вопрос. Махьшар майданехь. Ва хиш чекхдойла, юха цӀий ваӀийначу уже лагах уьш билгӀан, уже лагах кхаччалц хиш хьалдуьзан церан, боьлхуш цара, юха уже цӀий дола дела. Короче, валара вообще мусульмане предпочитают вообще не вспоминать и не думать. И вообще любой цхьа валаран близкий долу хӀума дуй, любой цхьа там революция, там, восстание, там, сразу фу, шу, шу, фу. Революция, восстание пользу не приносит. Иштта зашуганный нах бу шуна бусалба. Бакъ дац шуна, туьйнаш ду шуна. Сам, если хьо бусалба вуй, примерно, ладугӀуш верг хӀинца. Сам на себя взгляни в зеркало и задай себе вопрос. Хьо валарах кхоьру я ца кхоьру? И узнаешь ответ. Со ца кхоьру. Со каждую секунду просто хаьтта, я не готов. Сайн ши ког хаьтта, са охьадилла кийча ву любой хӀуманна, Дала мукъалахь. Цхьана хӀуманах вешаш вац хьуна, хам дӀабеш вац хьуна, веллачул тӀаьхьа кӀаддан хир доций хууш а ву. Мел паргӀат ву хаьий хьуна? Соьга алан цхьа, суна валан цхьа, валан. Кадыров ваьлла суна, я цхьа, любой цхьа ялан суна, хӀуъа яли, со вахьтахь ва, я соьга цхьа ала, я соьга цхьа дайта. Ас просто, ас шатур бу-кх цуьнан. Цхьа хаттар ду сан. Революци кхидӀа дерг, кхидӀа дерг элира. Революци Саддам Хусайн волуш хенахь йира хьуна, Ливехь йира хьуна. Эти революции к чему пришли, привели людей? Революции привели к тому, что к власти пришло ещё люди, ещё хуже, понимаешь меня? При Саддаме Хусейне хоть какой-то порядок был. Революции, извини меня, братан, когда они устраивают революцию, когда чеченцы в Чечне устроили революцию, вылезли вот эти бедуины, понимаешь? Мусульмане вылезли и всё испортили. Понимаешь? То же самое в Ираке и сделали. Когда там в Сирии Башар Асад там двоих студентов, свободнее, секунда. Когда в Сирии два студента там на митинг, когда студенты вышли, двум студенткам, ши студент дӀа а вигна церан, бехке меттигаш хедайн, новкъа юккъе ваккхаваьллачу хенахь, арадаьлла дара и къам. шайн революция. ТӀаккха хӀун хуьлура цу тӀом баьккхина, уьш шайн дуьхьало еш лаьтташ болуш хӀун дира аша? ХӀокху дерриг дуьнен тӀера шу бусалба нах дӀа а гулбелла, ИГИЛ устроить дина цигахь, пайда боцуш даьккхина, и къам, и мохк шен ден мере дӀабохуьйту-кх шу бусалба нах. Чисто шайн коммунист, там, демократ, шайн английский мотт хууш болуш, шайн английский мотт хууш болуш, шайн атеист болуш, шайн ойла еш болуш, шайн образованный болуш. Вай ма-хиллара иштта 90-х годах вай арадолуш хьан, иштта къам дара хьуна. Юха хӀун валара цара? Полный дебилаш йира-кх цара, бусалба дин хьала а даьккхина, дӀа а даьхьна, во имя Аллаха ле вай. Вайна хӀун дира? Ша верг нохчо ву, къаьркъа молуш, хӀуъ деш, шадерг деш верг, гӀарчӀа цхьа къонах хила, нах хила, боьрша хӀума хила, арабовлуш шайн са вахьадилла, любое время кийча а болуш, шайн арабевллачу хенахь, гӀуллакх хилар ю, и гӀуллакх хиллачул тӀаьхьа бусалба дин хьан ара а даьллина, ва лакъад жаакум дезаш, ва аятул курси дезаш цхьа кхерам хир бац хьуна, ва хӀара хир дац хьуна, ва и кхерам хир бац, ва 500 тысяч шарахь, ва жижа, ва кашаьхьас, хӀу, аьлла, страх хьан тӀееана, просто цӀицӀалг яьккхина латтош ду-кх вай. Просто гӀалгӀаш юххехь болу, я суьйли юххехь болу, нехан долу доьналла доцуш оццул охьаяьккхина-кх вай. Ойла е хьо, стаг нохчий тахана шишан тӀера вича, хӀуъ дича, просто цхьа стаг аравала ца ваьхьа-кх. Просто не то, что ца ваьхьа, йиш яц цунна. Вай санна охьатаьӀна. И темаш Ӏадайта, кхин тема затронуть йитан вай, интересно дац, иза дийцина вайн, хууш ду шадерг. А, дика ду тӀаккха. Я хотел бы упомянуть из Бухари, который... Ну, а бехк ма билла, я вай цхьа инзаре цхьа тамашийна хӀума олий, цхьа логика, цхьа бух хьалаьцна тӀам боцуш цхьа хӀума олий, иштта. Цхьана дӀавойту-кх со. Антитеррор. Вопрос дала ворхӀ со. А, грешники, она цхьана лоьре хаьттина, и она тебе сказала, как умирали грешники. Как будто его. Ну, ты спросил, ты говоришь, она наблюдала, бах, ты же видишь, ты видишь наркомана. Хазё, цхьа малик дац, и да деана хьуна, цу малико цхьа откровениш, грешникаш бац, цара умирать муха до, юха цхьа там дикачу Ӏамал еш, праведный да, умирать муха до гойтуш, наблюдать, са оьцу муха мотт дац, цуьнца къамел динчу санна элар кхай. Хаттар дайтан оцу кӀантега дона, цхьа хаттар чу. Ай, хаттар дала, и цхьа хӀума уточнить дан гӀерташ вара со. Антитеррор, и цхьа уггар доккха къа ду, Дала гечдийр доцуш долу аьлла. И къа Делаца накъост лацар дарий? Дон, дон. КъинтӀера вер воцуш долу. Вот, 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 хорошо. В общем, местный парень хаттар дара-кх сан. ХӀинца масала, суна цхьаммо со хӀуьттар ян, со ворта а кагина, со коляски чохь витан-кх, всю жизнь коляски чохь Ӏийна-кх со. Вообще полный Ӏад цу чохь Ӏаш дӀаелла жизнь, велла дӀавелла-кх со, юха къематде тӀекхаьчча. Къематан дийнахь соьга Аллахо боху-кх: «ХӀара стаг вагаве, хӀун де хьуна?» — боху-кх соьга. Ас цуьнга: «Ма вагаве дера-кх». И просто цхьаьний цкъа-цкъа зе дийр доцчу агӀор цхьа дика стаг вай цунна, оьшуш цхьа жимма и та вай ва везачу агӀор. Дика, полный дика иза а, ша верг дика вай, ша верг дика а Ӏаш, цкъа-цкъа цхьаьний вон а доцуш, хаза нах иштта Ӏийр болу, иштта вариант дӀа а хӀоттай, иштта Ӏайтахь, хӀинца, короче, ма вагаве, и суна, вообще, и вагаварца цхьа представить дича, ужаснуться ду ас, Делахь, иштта вогар ву-кх и волу, инзаре цхьа чӀогӀа, ма вагаве эр ду-кх ас, кхетий хьо. В общем, сан къинхетам, эцу меттехь болу сан къинхетамий, а важа Дала адамо шеца накъост лаьцна аьлла, цкъа-цкъа и хӀума геч ца деш, и жоьжахати догӀуьйту. Цо сох тӀехь бен ца дагадеш хилийта, допустим. ТӀаккха дин чохь чӀогӀа боккха къинхетам болуш, Аллах къинхетам боккха, вай къий тӀехула тӀе къехь де, короче, оцу динехь уже мичахь Къуръан чохь ду, хьадис чохь мичахь ду ца хаьа суна. Вообще цхьа чӀогӀа ни пространство, ни времени вуй, вай тӀаьхьакхуьур доцуш, до того лакхара вуй, кхин дуй, и дуьйцуш лаьттачохь, кхин тӀе шаьш в рамки какие-то мизерные загонять во цара, Дела оцу дин чохь же. Ладно, и кхин хӀума дара. В общем, шеца накъост лаьцна аьлла, и простить ца далуш, ша кхоьллина долу пекъар адам Дала жоьжахатех дагадо. Со ничтожный жима адамигахьа болу къинхетам оцу Аллахехь и ца хилча, цуьнан къинхетам боккха муха хуьлу тӀаккха? Дин чохь боккха къинхетам, не то что боккха бац, къинхетам вообще бан а боцуш, Кхин тӀехула тӀе садизм йолуш хӀума ду и. Шеца накъост лецира аьлла, цхьа букашка а йоцу хӀума яц шена хьала ша кхоьллина йолу. Иза жоьжахатичохь ягар дац, къинхетам, антикъинхетам, минус агӀор, бесконечно минус агӀор ду цигахь. А дино боху, Аллахье къинхетам боккха бу, и аьшпаш бац тӀаккха оцу дин чохь, ткъа хьо хӀунда теша цунах, хӀан, бух карийна хьуна, самый неопровержимый бух карийна хьуна, ахь дуьйцург бакъ дац аьлла, доказательство. И дара хьуна ахь антитеррориг хӀиттина. Доказательство, что для тебя доказательство аьлла хаьттарий антитеррориг? ХӀара ду хьуна и доказательство дуй? Хьайна и дӀадийцича, всё равно ахь воспринять дийр дац, представить дой ахь. ДӀадуьйцуш лаьтташ хьайн, хӀан, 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 правда, неправда, неправда, правда, день, ночь, ночь, день. Я ничего не знаю, мне вот так вот нравится. Я хочу эту религию, потому что я всю жизнь о ней слышал, и я такой упёртый, со, короче, упрямый ву, со къарвинчу санна хир ду, хӀокхара. Ас хӀара иштта дӀататтахь. Со къарвайта ма ца веза, дукха хӀума карор ду-кх цигахь, тайп-тайпана хила тарло, именно иштта ду ца боху ас. Но факт, что то, что тебя всё равно заставит не слушать, то, что хьайна явно яьллина доказательство принять, и то, что тебя заставит, это вообще антиразумно, и оно в тебе сидит, и сейчас ты всё равно ас и мел чӀогӀа дийцарх хьуна подействовать дийр дац цо. В общем, доказательство и ду хьуна, хаттар дацара, риторический вопрос дара, им дам со вела дийцина. А хьуна новкъа даьлла ма ца бара ас, местный парень, если чё, давай кхидӀа дийкъа. Ответ дай, ответ дала мегий ас, коротко. Да не, вообще-то вопрос дацара, просто довод дара. Ну, ответ лахьа, ответ лахьа, всё равно он бакъдерг дийца, ответ лахьа, всё, ладугӀур дац, потому что цхьа вообще аш ду цхьа екъа истори юьйцу, дӀахаьчча цу юкъа ответ ца хуьлу, цу юкъа дан ма дац аьлча, хьо ца кхийтар просто, олуш, историю хӀара рассматривать деш, отдельно и доводаш, аш ялийна не доводаш, йийца ваьлча, цу тӀе кхин историш, цхьа хуьлу массовый, пока рассматриваем один кусочек информации, связанный с этим информацией, другой объём информации, чу тухуш. И таким образом получается, что мы никогда в жизни, даим рассмотрение информации, Евронохчу. Со дӀавоьдучун, вистхила паргӀатцунца хьала. Со ваьлла кхин дийца хӀума дац, так что кхин дийца хӀума, в общем. Собар дина, Евронохчу. Соьга хаттийта хьо, дӀавахча гӀуллакх ма ца оцуьнан. Хьадийца, хьадийца, хатта. Мегаш ду, ладугӀуш ву со. Собар дина, хаттар, собар дина, хьан цхьа Ӏайт мнение, да, и цхьа бах. Я уже смысла не вижу, вот что бы вам ни говорили, всё такое. А смысл тогда в чём заключается вот этого чата? Смысл в чём? Вот то, что вы друг с другом разговариваете и друг другу как-то что-то доказываете или что? Поэтому дело в том, что тахана, дӀадуьйцу. ДӀадуьйцу. Не, я тебе сейчас, ты ответишь, я тебе коротко просто на тот момент, я, чтобы разъяснить. Хьажа, Ӏа бах, оццул чӀогӀа къинхетам болуш ву бах, къинхетам болуш ву, конечно же, цо хьо кхолла а кхоьллина окху латта тӀехь. Яа юйчу, мала а молуьйту, хьо даже керст хилийтича, хьо дӀачекхволуьйтуш ма ву хьо кху латта тӀехь. Оцу хьуна рицкъа латтош ду. А то, что ты предаёшься товарищи, это самый большой зульм. Почему? Потому что он тебя сотворил, понимаешь? В общем, ас ма бахари, ас ма бахари, правда, неправда, неправда это правда, правда это неправда, любовь это ненависть, ненависть это любовь. Ты говоришь, я должен сказать, что то, что ты говоришь, это правда, а то, что я верю, мне надо сейчас оставить. Ты мне ничего не должен. Я просто комментировал, как ты меня комментируешь, вот так же я тебя комментировал. Я тебя комментирую тем, что если ты говоришь, что цо деш доккха зулам дуй, кхидерг дуй, кхидерг зулам дац, он создал тебя, он имеет право с тобой сделать всё, что угодно. Почему это он имеет право? Ничего себе, он имеет право. Потому что он твой создатель. И что, если он мой? Мне это надо было? Мне он меня спросил? А тебя почему должен Творец спрашивать? Ты спрашиваешь, если ты какой-то робот сделаешь, ты будешь у машины спрашивать, я тебя сделаю, не сделаю? Там ключевое слово, там ключевое слово право. Право боху ду. Когда ты прав. Ты когда прав? Когда ты никого не ущемлял. Если ты кого-то ущемляешь, всё, там разговора о правоте идти не может. Если меня создали и от меня чего-то требуют, это уже моё ущемление. Это не право. Вот почему он не прав. А, не, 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 он если создал, он имеет право делать всё. Это ты говоришь, что он имеет право, а я тебе привёл прям бух хьабалийна, что он не прав. Собар де, Ӏийса пайхамар, Дела хили ца бу. Цхьа хӀума хаттийта, цунна шу тӀе тӀе вала, цунга. Собар де, Ӏийса пайхамар. Хьажал, собар де, собар де, цхьа хӀума хаттийта. Местный парень. Допустим, велла со. ХӀинца Аллах хьалха хӀоьттина со, вала велла. Хорошо? ХӀинца ахьа юьйцуш йолу довод ю насчёт бусулба дин. Суна иштта логично ца хетта, цхьа разумно ца хетта, ас и дин тӀе ца лаьцна, одним словом. Но не из-за того, что я не хотел и истину, а из-за того, что и примерно бред ю аьлла, допустим. И цхьа а дин дац, и цхьа а дин логично хета ца хета, просто велла-кх со. Я Аллах ца теша, я динах ца теша, так как суна ца гина дера. Иза е логично цхьа хӀума. Со веллачул тӀаьхьа цо со судить муха вийр ву? Допустим, ас эр ду цуьнга, цо со судить вечу хенахь. Суна ахь хьо охьавоьссинехь, дуьнен чу воьссинехь, или цхьа явный довод ю, факт ю, яийтинехьара, явно дуй, не то, что со кхолларий, там, дитт кхолларий. Иза доцуш цхьа более явный хӀума далахь, со тешар вара. В общем, со даг ойла ю, чисто Делах тешар нийса хилар цу тӀехь шеко йоцуш. Иштта со даг ойла йолуш со велча, примерно, судить муха йийр ву цо со. То есть я уверовал после смерти, одним словом, так как не было доказательств, чтобы уверовать. Ӏийса, Ӏийса, в общем, долий вопрос чекхдаккхийтай тхойшинна хьан Дела. Хьажа, местный парень, ах, он имеет право тебе, с тобой делать всё, что угодно, элира. Там без разницы, он имеет право или не имеет права. Когда он это делает, он занимается садизмом. При чём тут вообще право? Я говорю, Аллахе къинхетам боккха бу аьлла хьоьга дин чохь. А он садизмом занимается из-за того, что ты, видите ли, ахь цуьнца цхьа накъост волчу агӀор хьан мышлениено сработает, динехь, ца динехь, тӀелаьцнехь, хӀуъа делахь. Он занимается садизмом. Ахь Аллахе къинхетам боккха бу боху. ТӀаккха при чём тут право, не право? Правом отдельно йийца йиш ю цигахь. Уже доказать там дир, обсуждать дийр дац вай, ладно, короче. Хьан луучу агӀор хилийта. Ас даже право вуй ваций ца бахари. Ас цуьнга къинхетам боккха бу боху хьоьга дин чохь. А на самом деле иштта доций гуш ду, бахара ас. Конечно же, Всевышний будет наказывать тех, которые ему цун амран дуьхьа тӀаьхьабевлла болуш болу нах наказать бийр бу дай. Почему? Къинхетам боккха ба. ЛадугӀа, евро нохчи, ЛадугӀа. Доказательстваш ца, хӀун беш бу цо уьш наказывать? Цунна таро ма ю. Собар де, ЛадугӀа. Евро нохчи, ЛадугӀа. Таро ма ю. Такие доказательства тебе дать. Тесла, и вот, и боху ас, и боху ас, Тесла, вот почему. Возможность ма ю. Тесла, хьуна сигалар дуьхьа, ша дагга а гойтуш хьуна хилчун дуьхьа, иза испытание хигица. А хьайна словаш искажать деш бу. Дела может всякую вещь, всякую, в том числе и спокойно цхьа хьуна ша дика ца гойтуш доказать тебе ша вуй. Раз он этого не делает, значит, не хочет. То есть ты должен определиться, цунна ле и вайна хаийта ша вуй, я ца ле. Значит, ты должен следовать посланию, которое он ниспослал. Вот так я и следую посланию, я следую посланию Бога, который мою. Собар де. Делин хьо ша вуй хаийта ле а бахаш, и одновременно противоречие этому цунна ца ле а бахаш, иначе испытание хир яц. То есть надо В любом случае, любой бог, которого вы представите, любой бог, которого вы представляете, который даже вы представляете, он создал все, что есть на земле, и страдания, и счастье, и печаль, и горе, и все, И все он что? создал. И что? Зато мы не верим в концепцию, которая... Тесла соьга дийцитла, Тесла соьга дийцитла. Зато мы, ладогӀала, ладогӀала, ладогӀала. Мы, ас ца вохуьйту, ладогӀа. Хьо эмоцеш юьйцу цу. Хьо эмоцеш юьйцу юха цугайна, эмоцеш ма яц вай юьйцург. Ва эмоцеш ца юьйцу, Тесла, хьажа, цо хӀун элира цо тӀаьххьара. Право йитар вай, право. Мегаш ду право, логика ши а лелай, со виц волий тӀаккха, цо хӀинца тӀаьххьара цо хӀун элира, соьга ответ далийта цунна. Он же дика ваха а велла, цунга всё время эмоции юьйцуш вац. Цо Делан и ле. Ва ца юьйцу вай, эмоции ца юьйцу вай, цо тӀаьхьара цо. Цо Дали план ю олу, и всё, хьан дерриг духар ду даьлча. Не, цо местный план, а хӀинца тӀаьхьара. Цо хӀинца тӀаьхьара, местный план, тӀаьхьара аьлларг муха. Дела бакъонаш ма къийса, ты человек, дуьйцу, а дуьйцург разумно, да. ТӀаьхьара аьлларг муха, хан, нейроночи ладогӀа. Хьажал, собар де, местный парень. Хьадийца та Тесла цуьнга. ХӀа-хӀа, деза хьан заметить дан деза. Цо хӀинца и Делин тӀекхуьуш йолу и качестваш юй, хӀинца местный парень, Делин и ца ле, Делин важа ца ле. То есть, аш замечать ца до, массара, хӀинца, я не знаю, кхуза, он за место Дела разговаривает. То есть, ша Дела волуш санна, и цунна ца ле, и важа цунна ца ле, и, хотя на самом деле цунна абсолютно цхьа связь яц Делаца, цу Делан вай хӀун оьший, ца оьший, цунна хаа ца хаьа. Но он чётко с вами щас говорит, оцу трон тӀе хьо Делин и ца ле, Делас и дой, Делас наказаниш, ад страданиш придумать йини. А когда его цхьа припираешь к стенке, он свободно уходит, говоря, А, вот. ХӀун олу цунах, дали план неизвестный ю. Так, таким способом вы будете 100 лет с ним спорить. Цхьа, и тут и хьад, кего, логика. А, хӀинца дӀадийсала. ХӀинца, в общем, цо аьлларг хӀун дара, в любом случае и тот Бог, в которого вы верите, он тоже создал эти страдания, бах цо. Давай, вот, насчёт этого. Вот чё, это дика вопрос. Да, брат задал очень хороший вопрос. Во-первых, Бог, в которого мы верим, тот Бог, который нам дал разум, всё такое, он, ну, я думаю, он, если даже он создал эти страдания, мы видим, что он создал эти страдания, и мы, то, что мы видим, с тем и мы и соглашаемся. Но мы не соглашаемся с тем, что кто-то должен выйти и отрубить голову тому, кто, видите ли, сказал какое-то плохое слово про какого-то человека, жившего там сколько-то лет назад, и после этого вызвать большие проблемы целому нашему народу в Европе. Голову. Хьажал, ас цхьа хӀума олу. Давай я разъясню тебе коротко вопрос. Ладно, кхидӀа, кхидӀа, дийцитла, кхидӀа, дийцитла, со ца веларо. Со ца веларо. И самое главное, мы видим противоречие, которое не может быть правдой. Делан къинхетам болуш велахь, цо адам шеца накъост лаьцна аьлла, жоьжахатех дагадарий, цуьнан къинхетам хиларий. Шиъ дуьхь-дуьхьал ши хӀума ду, и шиъ цхьаьний бакъ хила йиш яц. Значит, хьан концепци юкъехь аьшпаш бу. И аьшпаш юкъехь болу концепци тӀе ца лацар, иза 100 раз логичнее, чем и тӀелацар. Цундела оха и тӀе ца лоцу. Мы следуем разуму, восприятию, размышлению, логике, всему, чему угодно, но не тому, что наш народ приводит к заблуждению, которое нам потом урон огромный нашему народу превращается. Кхетий хьо? Цхьанне хӀокху Европе вуьйди, цхьанне корта бохкий, хьенех летий, хьежана цхьанне чугӀертий, да, и дин дуьйцу хӀара дой, важа дой. Европе уже са даккха йиш ма яц. Европе Ӏаш берш хьуьлий, собар де, Ихванул Муслимин бохуш йолу секти, манхӀаж йолуш нах бу. Послушай меня, сейчас дослушай. В общем, самое главное, да, самое главное, самое главное, да, самое главное, да. У нас нет этого страха, что после смерти мы вечно будем гореть в аду. Тхо чӀогӀа паргӀат ду, тхан кхерам бац, тхан кхетам бихкан бац, хӀокхунна ойла меги, ца меги бохуш а ца Ӏаш, оха хӀума Ӏамадо, цундела тхуна жизни атта ду, тхуна дала атта ду. И цхьа хӀума ду кхунна. Хьажал, насчёт Европы собаре коротко дӀаалийтал, нийсо яц. Хьовсал, Европехь лелош йолу движенеш ю, в любом месте, хьажал, есть определённые шариатские шайн наказания ю. Цхьа шариатский дон государство ю, например. Цигахь люди живут, у них вера одна, они мусульмане там. Кхетий, уьш бусалба нах бу, цигахь шариат ду. Цигахь ара а ваьлла, цхьана пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллям, порочить веш вала, дин порочить деш вала. Во-первых, ладогӀа, во-первых, сначала этого человека призывают к покаянию. Хьаберзал, ахь тоба деш дуй, эх, динчун? Ахь тоба ца до, эти были примеры ещё. Местный парень, бехк ма билла, бехк ма билла, бехк ма билла. И всё равно и озвучить лартӀа дан ца луш, и хӀума дац, юха-юха попытка шо ас. Цхьа хецна паргӀат иштта карлабоьгӀу дохуш дийца хала ду хӀара хӀума, цундела цхьа хӀинцца ойланаш еш дуьйцуш бара дац аса, хӀума дац, цхьа просто дагатӀегӀитта дезаш уже дукха хан ма ю кхуьнан ойла. ХӀинца цхьана цхьа жоьжахати ю нах багам болу аьлла хӀума дац. И цхьа а бух боцуш, просто так йолу информация. Справедливо хӀума ду, евронохчий, чӀогӀа. Со дийцан валийта, со дийцан валийта. Дика ду, дика ду. И жоьжахати юй, иза тхайна доказать ца дича, тхо цунах ца тешарха, хӀинца хӀокху дуьнен тӀехь страданеш юй тхуна гуш ду, а жоьжахати тхуна доказать ца дина ю аьлла. Тхо тхайна доказать ца дина долу хӀума тӀе ца лоцуш деш ду тхо, кхетий хьо? Мы, если даже верим в то, что Бог в этом дуьнен тӀехь создал страдания, точнее, тхуна гуш ду-кх и, у нас нет никакого основания, и мы понимаем, что у нас нет никакого основания верить в то, что он будет миллиарды людей миллиардами лет жечь, кхетий хьо, просто так, там, аьлла долу хӀума дац, оцунах тешаш дац тхо. И ю, ахь хьан деланий, тхан деланий, хьан тешаманий, тхан хаарний, вайн юкъахь йолу башхо, и хьо хьайга хьан дийцина хӀума дац, а хьо а придумать дина, оццул ужас яц. Хьо дуьнен тӀехь дерг хӀума ма дац, и оцу жоьжахатин хьаьжча. Хьо и ужас просто так бакъ ю аьлла. Хьан дела оьгӀаз воьду, хьо цхьа оьгӀазвахар дац, представь дой, оьгӀазвахар хӀун ду, цхьа букашка ю, цхьа жима хӀума ю, дуьнен тӀе дӀайоьдуш. Цо цхьаъ дина, оьгӀазвахар, хьуна цхьаъ дан гӀерташ оьгӀазвахар, и дела вац, оцу дино и мел кӀезиг вина, и мел чӀогӀа ограничить вина. КӀезиг ца вина, خلق الله, Ӏажал, собар де, хьажал, кхидӀа дийцийта, кхидӀа дийцийта. КхидӀа дийцийта. Дели цель яц? Ойла цель хилар. Местный парень, не приводи аргументы из религии в защиту религии. То есть, цхьа буддист хьа а веана, цхьа буддистский спискаш юкъахь хӀара бакъ ду баха, значит, и бакъ ду бохуш. И технологии применять ма е, и Да, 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 и не смотрит. Цхьа смысл яц цунна в этом. Не пытайся доказать Коран самим Кораном, словами, что Коран прав из Корана. Я хотел бы Со хӀун дуьйцуш ву, уже дисделла шуна, бехк ма билла. Собар де, маршо. Давай это, насчет наказания. Ад, насчет ада. Ты свои аргументы уже выдохся, жима сада. Мила вара хьоьца къамел дан? Тесла. Ӏийса пайхамар вари? Давай ты. Да, да, ас хаьттира цунга. Ас хаьттинарг дагадогӀу, Тесла, Тесла. Местный парень, то есть. Ас хаьттинарг дагадогӀу. Смотри, я тебе приведу. Смотри, Бог, который создал страдания в этом мире, который создал и огонь, и воду, и наслаждение, как я говорил, то есть он как бы приводит нам пример вот этого всего. Вот это уменьшенный вид того наказания, которое будет там. Уменьшенный вид наслаждения. Со Бог хилар дац, это логическое суждение, логическое суждение. Местный парень, хьо Бог вац, не говори за Бога. Говори, это Я за Бога не говорю, я говорю, я не говорю за Бога, я логически. Ва, ас дуьйцург, хьажа, Тесла, Тесла, ас дуьйцург. Цо ас вообще доцу хӀума ма ду цо дуьйцуш дерг, шо доцуш долу хӀума хьагайта ца деза, сох лаьцна, ас ца аьлла долу хӀума аьлла боху цо. ХӀун аьлла боху цо ахь? Аса цуьнга аьлларг хьан дин чохь дуьхь-дуьхьал ши хӀума дуй, я хӀунда хьагуш противоречие ю. Почему ты продолжаешь после этого? Почему ты продолжаешь после этого верить, аьлча, цо соьга в любом случае, шу Дела иштта вуй, шу Дела вуьшта вуй. Вайна хьагуш долу хӀума отрицать деш дац. ХӀаъ, ю хӀокху дуьнен тӀехь страданеш ю, вай отрицать ца до. А цо шена хьадалийна ши хӀума дац, дуьхь-дуьхьаларш, хӀокхушнах цхьаъ бакъ дац аьлча, и шиъ Ӏадда дуьтий, хӀа, зато ты тоже знаешь, что тут есть страдания в этом мире, боху цо, вообще связанный хӀума дац и даже. Ас ца бохуш долу хӀума дац цхьа. Иштта хьовла хьаэцна, разный ши-кхо хӀума цхьаьна а тесна, цхьа иштта, цхьа йоцу цепочка дӀа а хӀоттийна цигахь, цхьа юьйцуш йолу тема йита-йита. Иштта бу-кх уьш, дай ему продолжить. А, продолжай, местный парень. Тесла, со хезаш вуй? Шу? Ас цуьнга хаьттинчунна жоп далийтийша, местный парень. Хьан Дела вуй Аллах? Со веллачул тӀаьхьа. Ву Дела, Аллах ву, сан Аллах, дика ма ду, Аллах ву хьан Дела. Единственный цхьаъ, один. не был создан и не рождён. Хорошо, я согласен с массо а хӀуманца примерно со реза ву ахь бохучуьнца. Но хӀокху дуьнен чохь со вехаш волуш, я так и не смог поверить, что есть Бог, так как не нашёл аргументов логичных, что Он есть. Или же я верю в Бога, просто цхьа хӀума иштта создать вуй дина аьлла, но не верю в религии, так как они нелогичны примерно, соьга хаьттича. Потому что там нет ответов на то, что цхьа явный ответ, что и у меня вот такой тебе вопрос. Ши хаттар ду хьуна. Если я не верил в Бога, ну, если бы я его увидел, я бы уверовал, да? Со веровал, тӀаьхьа со судить ма вийр ву. А насчёт религии, я уверовал в Бога после смерти, но не уверовал в религию. Ши вариант ю хьан, со судить ма вийр ву, хьан АллахӀ ву, хьан именно хьан АллахӀ вуй, мусулман. Бог создал этот мир, во-первых, и создал определённые законы в этом мире. И после этого, после того, как он создал, ахь бах судить ма вийр ву бах. Хорошо. Он, ладугӀу, после того, как он создал этот мир и установил определённые законы в этом мире. Мало того, хорошо, а недостаточно просто веры в одного Бога. Было бы достаточно, когда, знаешь, когда ты жил бы в какой-то местности, где не дошла до тебя новость о религии, о Боге, о том, что он ниспослал какой-то закон. В таком случае, кхалор къематдийнахьа, Всевышний Господь, Он справедливый, ахь бах хьо папуаши, цара хӀун дан деза. Если до них религия не дошла, эти люди будут испытаны в день суда. То есть будут испытаны, последуют они за слову Господу или нет. Цигахьа справедливость йийр йолуш ю. А кхуза дуьненахьа, смотри, если ты своими какими-то, ты просто изначально испортил свой разум какими-то, муха эр ду хьуна, лже какими-то теориями, лже каким-то, ты вместо того, чтобы следовать своему естеству, своему нутру, где твоё нутро, которое говорит, что есть Бог. Вместо парень. А ответить ца до. Я понимаю, а конкретно задай вопрос, конкретно, конкретно задай, коротко. Именно, хьажа, хьажа, местный. Со примерно АллахӀ, сомневаться деш ву со, и вац, к примеру, боху ас, Дела вац, сомневаться деш ву со. Но я хочу верить его аьлла. От души, реально, и даггара. Цо даийтина дин дуй, цо и даийтина далахь, цхьа некъ балахь. И некъ лело лаьа суна. Даггара. Не цхьа фальшивый, цхьа гинеон, цхьа моттарш лелош. А реально даггара дуй, Делах теша лаьа суна, Дала баийтина некъ тӀера хила лаьа суна. Но коьрта чохь разум не даёт уверовать. Потому что логика, логичное объяснение этому, цхьа хуьлий, цхьа, ну, нелогичное они, кхетий хьо? ТӀаккха со велча, я хотел верить в Бога примерно, ас ма-аллара. Со велча хӀул тӀаьхьа, хьан АллахӀ суна хӀун дийр ду? Со жоьжахати вохуьйтур ву или ялсамани вохуьйтур ву, или хӀун дийр ду цо суна? Если ты умрёшь, не уверовав в его послание, если ты не последуешь его писанию, то есть если даже ты какие-то там измышления делал, ты подумал, что что-то является истиной, хотя на самом-то деле это ложь, это всё, хьажал, просто-напросто. Ахьа ма даладий элира аргумент из Къуръана. Ну, я ахь соьга хоттуш хилчи, хьуна далада ма дезий аргумент. ХӀунда аьлча АллахӀа Къуръан чохь бах. Когда они склонились, бах АллахӀа Къуръан чохь, когда они склонились, бах, то есть эти люди отклонились от прямого пути. Аллах их отклонил их сердца, бах. То есть их сердца, когда он увидел, что они склоняются с прямого пути, он украсил для них этот путь, который они выбрали. Они увидели в этом пути истину, бах, и отвёл Аллах их от прямого пути, от того пути, которого он ниспослал. То есть, а зачем? Зачем? Значит, в твоём сердце была какая-то болезнь. Значит, болезнь была в твоём сердце. Значит, было сомнение. Значит, то, что хьайн даг чохь йолуш йолу нур меттана, вместо света ты выбрал тьму, получается. И ты последовал этой тьме. Хьажа, ас пример ло хьуна, хьо дика ма вара, ладогӀа. Примерно муха дара хьоьга. Ахьа боху соьга примерно, вайгахь иштта цхьа машен ю. Ну, цхьаъ ю-кх вайгахь, вай чохь цхьаъ ю, вай чохь яц хьажа боху. Со ваха а вахана хьаьжжа, суна и ца карийна, и чохь хилла, оказывается, примерно. Но я не уверовал, кхетий хьо, со ца тешна и чохь хилла аьлла. Так как суна и ца гина. Кхетий хьо смысл со ала гӀертарг? Дела вахьа а воьссина, хӀокху хьажа, хӀокху прямо вайна вахьа а воьссина, он же всемогущий, шен луъург дан йиш йолуш ма ву и. Примерно цхьа признак елла, цхьа хила ца деза. Кстати, сам олу вуьга. И признак, ша вуй хаийта признак, это были пророки, правильно? Пророкаш хилла-кх цунна ша Дела хилар. А каждый пророк делал нечто сверхъестественного. Примерно, велларг хьалагӀаттавар, там, раз-раз. Единственный, кто ничего не мог, это Мухаммад. Мухаммад сказал, что его, да, сунел бакъо, это Коран, и всё. Но он был человеком. Был человеком. Смотри, знаешь, в чём но Ӏийса пайхамар хьала ма гӀаттийна, нахана гайта гойту, Ӏийса пайхамар. Для каждого народа были свои знамения. Ӏийса пайхамарин елла йолу знамение, это его знамение, которым и пророку, саллаллаху алейхи ва саллям, тоже были дарованы определённые знамения. Это указывает на то, что сам пророк, как человек, у него нету, хӀунда аьлча Къуръан чу даже есть аят: «Я не могу вам причинить ни зла, ни добра», бах цо. То есть, са керахь дац шун, бах цо, Аллахьан керахь ду шун. Если он захочет показать знамение, он покажет. Но это знамение от себя я не показываю. То есть человек не может: «Я захотел, он пророк, я покажу вам, я щас вам покажу, как я мертвеца воскрешаю». Единственный мой показать, остальные у всех были, да, бакъо ма елла кхечарна. Были пророки, которые в своё время, своему времени соответствовать деш, знаменеш хилла-кх цара гойтуш. Были, откуда, где они? Факты. Были, пророк Муса, например, показывал знамения этим колдунам, соответственно, их. Местный парень, собар е. Ахь хӀинца бакъ, шен, короче, шен заман, и волшебные возможности шел хилла-кх там Мусайн, хи даккхий, там, Ӏаса боьха хӀума яй, у Ӏийса пайхамаран белла нах оживлять бай, цомгуш болу неизлечимый нах та бай. То есть хӀоранна шен говзалла, как бы, елла, и тут Мухаммадин чисто Коран стихи. ТӀаккха хӀора заман шен цхьа план а йолуш, и луш хилча, цу плано сработать ца дина, значит. Ца дини? Муха ца дина? Сработать да ма дина, муха ца дина ба, муха ца дина. Ведь это красноречие Корана было. Они были курайшиты, среди них была поэзия. Поэзия была. Массара тӀелоцу ду аьлла ма ца бах. Большинство людей не верует, ма бах Къуръан чу Аллах. Большинство людей не верует, бах. Большинство людей, они... Большинство не верует. Делан лууш бу ца бах, чтобы люди верили. Делан лууш ду, есть иродату шаръия оцуна. Он всемогущий, он может такой подход найти, есть желание, желание есть, шариатское желание, есть желание то, что он сотворил. То, что он сотворил, например. Шариатское желание маиц. Я тебе чёткий, короче, вопрос задаю. Дела вац, хьо робот йина бара, ахь шен роботин сайн луъург дан йиш, са ас кхоьллина и робот. И робот кхуллушехь, хьуна хаа хаьа, что ахь и ягор юй. Но хьо всё равно и кхуллуш ву и яге. По приколу просто хочется тебе и яге. Ты также знаешь, хьо всемогущий волу де, и ягор еш йоцучул робот кхолла йиш ю хаьа хьуна, как альтернатива. Но всё равно и ягор йолу робот кхуллуш ву хьо. То есть ты обвиняешь Бога, он специально ради прикола создаёт людей, в том числе и детей, чтобы их сжечь. Хотя теоретически цхьа проблема яц, Делах теша болу нах кхолла массо. Он-то мог изначально создать нас в аду и сжигать нас вечно, если бы он этого хотел. Но нет. Что он изначально Не, он изначально мог бы это так сделать. Вот Делан меттан къамел деш вон, это называется мания величия. Хьо Делан меттан ма гӀиттаве, хьо таг ву, адам ву, со сан, суна сан ца хаьа хьуна и пал. Хьо цунна метта а гӀуттуш, и начинаешь размышлять так, со Дела валахь, со халиф ву такой, супер. Делан меттан хӀуш ма вац, да, ларван со, суна определённый вывод ма ю ас хьуна еш. И сайн луъург ас дийр ду бохуш верг Дела вац, хьо ву, местный парень. Это твои мысли. Ты проецируешь их на своего придуманного, хьайн придуманный. Например, вевра нохчи Дела вац, и цхьа къинхетам болуш Дела ву, он никак не может заниматься садистскими пытками вечно. Ша кхоьлла а кхоьллина, и ша цу чу вуллур ву, хуу а хууш, кхулла а кхуллуш. То есть заранее зная. Вечно не может, а временно может, да? Вообще не может. И по евро-нохчи Дела не может заниматься садизмом, потому что... То есть люди сами, да. Цхьа вопрос, цхьа вопрос. Тесла. Ахь кхоьллина. Он может. Причем хьо вац, почему он может? Не потому что ахь логически думать, прийти к этой идее, что цо садизмом занимается. Тебе арабы просто это сказали, и ты должен в это поверить. Тесла, Тесла, хьажа, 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 Тесла. Ахь примерно Бугатти оьцу, къа оьцу машен. Миллион, 2 миллион дела. И оьцучу хенахь хьуна хӀун еза? Просто ахча дӀаделла оьцуш ю ахь. Но кхин хӀун еза хьуна и машен юцург? Престиж, чтоб мне завидовали, цхьа иштта дуьне. Нет, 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 имеется в виду и машен ю, машен. А оьцучу хенахь еза ма ю, оно же дорого стоит. Цхьа страховка ца еза хьуна, гарантия ца еза хьуна и хилар. Вот и гарантия ю, и гарантия. И ло боху ас, гайта а гойтуш. Примерно хьуна Бугатти реально гайтина, хьахка-хьахкийтина, хьоьга эца а эцийтина, и кхин тӀе гарантия ю хьуна луш. То есть очевидно хӀума ду и. Вот иштта и боху ас. В этом ключе объяснить и боху ас. Он, кстати, не ответил, со жоьжахати гӀур ву вац насчет моего вопроса. Нет, там нету. Ху ответить. ГӀур ву боху ас, жоьжахати чу. Нагахь санна, если ты не последуешь этому пути, гӀур ву боху ас. Если ты не покажешь, это несправедливо. Несправедливо, ца хуьлу. Ты не последовал его писанию. Эмоциональный хӀумаш дуй. Это бессмысленно этот, да, есть три способа поймать вот это религиозное хӀума дуй. Есть эмоциональный, есть логический, есть сами противоречия в этой религии. То есть ша и Къуръан, и хадис хьаэц. Вовшах противоречишь, говоришь, иногда там три-пять друг друга противоречишь, хӀумаш дӀа а гойтуш. Раз способ, есть эмоциональный, он дальше. Например, вот я сейчас эмоциональный покажу. Местный парень, хьуна, со бусурба дин лелийна ма вуй, короче, ахли сунна, мухли сунна, шен хенахь. Суна масит даӀват деш или там хьехар деш междиг чохь, я вот слушал всё время. 8 шо кхаччалца, хӀора бер дац оха дуьнен чохь, хӀора бер. Все. Иза малик ду. То есть автоматом в рай, если он помрёт. После 8 цунна да-нана христианаш балахь, я буддисташ балахь, я язычникаш балахь, я не знаю, синтоисташ балахь, кришнаисташ балахь, цара и бераха шайн динах вега во бахьара. То есть родители влияют. Представь, тоже наказывают за то, что родители уже нийса дац, ну, хилийта, родители влияют, но. То есть по исламу уггар ужасный дела хӀума дуй, даже не то, что хьо баккхий нах буй или самостоятельный, уьш в аду багур бу. А что 8 шо кхаьччул тӀаьхьа, 8 шо кхаьчча, цхьа де а даьлла, цхьа цомгуш а хилла, цхьа делла-кх, Дала тӀе ма кхачча, делла-кх и бер, например. Так, иза в аду дагош ду-кх. Вот ответь мне вопрос. 8 лет и один день долу, делла долу бер дац, их же миллионы померло за это время. Уьш хӀун дан дагош ду? Ахь вуьйцуш волу Дела вац цо. Моральный вопрос ду. Тесла, можно мне ответить на вопрос? Ты закончили его? Алло. Да, да, отвечаю. Ража, я хочу ответить. Хьажа. Бераш дагдарий, ца дагдарий. Ахлюль фатра олу цхьаннех. Хьовсийша же, это так не бывает, шуна ма моьттарий, что берут вот по справедливости, несправедливости, вон там где-то христиане, где-то эти папуасы бегают, и всех там огонь за огонь. Ас юха ба ахлю фатра олу цара, ахлю фатра муьлш бу. Люди, до которых не дошло послание, или те, которые не дошли, булугъ олу цунах, булугъ хӀун ю, кӀант дуьхьал, кхиъна валлалц, совершеннолетие кхаччалца, цунах спрос кханур къемат дийнахь испытать вийр ву ас. Ответить да ма дина. Не бывает такое, что всех вот загонят в огонь, которые... У тебя, у меня местный парень, у тебя цигахь цхьа отложенный хир ду бахь. То есть, оха дуьнен тӀехь оьшуш дац и, Цигахь цхьа специальный меттиг хир ю испытанеш еш. И там уже будет решаться. То есть, хӀокху дуьнен чохь... Нет, для людей, которых не дошло послание. Если не дошло послание, не дошло, зачем Аллах их создал? Зачем их создал? Он создал всех людей. Не дошло. Папуасы, например, живут. Папуасы живут. Они не знают определенно, да. Абсолютно, да. Вообще интересно ду. А Тесла хьай Дела дӀа ма чӀогӀа интересно ду ца гӀагӀун цигахь. Хьажа, и те, до кого не дошло послание, царна хӀума хир дац бой. Ах, ца бах, ца бах. Испытать бийр бу бах. У него А, дика ду со, нийса ца кхетта, хӀу бехк ма билла. Анекдот дуьйцу по этому поводу. ХӀу олу цунах, монах хилла цхьа, священник вац, цхьана севере а вахана, цигахь чукча хилла, чӀерий луьйчу Ӏаш берриг иштта. Вукхо тӀе а вахана, шен и груз тоьхна. Иштта адда а рая а йогӀун хьо Делах ца тешахь. Цига кхочур ву, аьтту кхочур ву, хьан долуш. Короче, шен и груз чу ма тоьхна, вукхо хаьттина: «Ахьа дерриг суна хьан ца дийцинехь? Со гӀур вари оцу жежат чу?» аьлла. Вукхо: «ХӀан-хӀа, гӀур вацара», аьлла. ТӀаккха, короче, дийца а хӀунда дийца ахь шена? Вот и санна хӀума ду и. ХӀинца ахь юьйцуш йолу Послание дошло. Испытание, послание дошло. Ахь придумать йина йогӀу. Царна Коран тӀехь яздина. Ас придумать йина яц, это есть в хадисах. А, хадис уьш дац. Такой важный вопрос должен был быть в Коране. Извини, это не работает так. Тесла. Вопрос, супер важный вопрос. Ма ду и, короче, что с человеком Коран, сунна пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, разъясняет Коран. А, не отмазывайся. Сунна пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Как я отмазываюсь? А как ты от аяты будешь тафсир делать без сунны? Тесла, Тесла, Тесла. Причём здесь тафсир? Ахьа испытанеш йо бах. Так ша испытанеш йийр ю аьлла Коран тӀехь яздина ца хилча, откуда взял этот пророк Мухаммед, то он же только шена хьадогӀуш Делаца деш долу къамел дац, цуьнца бен хаа ма ца хаьа цунна ша, а цу Делаца деш долу къамел только Коран ду. То есть Коран чохь ду кхунна аят. О, Ӏазап дан а ма ца динера бахун, къамел да, тха и дӀакхаччалц бахун. А, дӀакхаччалц дац, испытание. Пайхамар вахийталц, оха Ӏазап дан а ма ца дора къаман бах. Ӏазап ца деш хилча, испытание еш ю бохуш, ахь придумать дина хӀума ма хуьлу цунах, ма ца хуьлу цигахь. Ас деш дац, и придумать дина хӀума дац, это справедливость, это пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. Такого ца, дӀа ца кхаьчча вега автоматом. А то получается, автоматом для тебя религия это только Коран, что ли? Подожди, а мичара хиъна цунна, что испытание йийр ю, если Коран, Дала цуьнга и ца аьлча? Или Дала шена А потому что в Коране есть аят. Он не говорит от себя, это ему внушается от Всевышнего. В Коране есть про испытание дополнительное, велч. А есть пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, разъясняет эту сунну. Цхьамма хаьттина, где есть запрет на выщипывание бровей? А я в Коране не читала, аьлла, ох, так, сподвижнику. А если бы ты правильно, если бы ты внимательно читала бы, ты бы нашла бы, аьлла. Следуйте тому, что вам пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, показывает, аьлла, аят дали на. Хьажал, хьо уже сов натягивание, совы на глобус ю. Дала са оцун пайхамариг там передаёт ему, говорит, короче, приём, приём, испытание хир ю шун, веллаг вац, который не дошло до него твоё послание, и цунна цхьа дополнительный полигон на инвай, короче, цхьа причём муха йийр ю испытание дуьйцуш а дац тоже. Это остаётся всё в тени, короче. Ду цига хьадисехь дуьйцуш дуй? ХӀа, хӀа, хӀа. Хьуна испытание йийр ю бах, короче. Та и аьлла долу Дала дош дуй, он же должен был в Коран войти. Иначе получается, что он каким-то частный разговор вести на пайхамаро, чтобы дополнительную информацию узнать у Бога. То есть ты дискредитируешь Коран, что тот, кроме Корана, ещё какие-то разговоры были между Мухаммедом и Богом относительно судьбы тех, до кого не дошёл этот источник или перешёл. Изам, давай, оставим. Давай я тебе следующий интересный вопрос задам. Адам кхуллуш шайна, цунна на 40-й день са чу дуьллу бакъ Далла. Посылается там ангел, ну, человеку ещё в утробе са дуьллу цу чу. Слышал ты это? Да, и чё? Ты знаешь, что существуют душевно больные люди, которые вот хьерабевлла нах бац, и от рождения сумасшедшие, ну, больные, скажем так, не будем их называть сумасшедшими. Цомгуш болу нах бу коьртан. Так вот, царна и са чу дуьллуш шайна, цомгуш долуш, бракованный са чу диллина цо. А, цо бракованный са чу диллина цо. И адам шеца отклонение. Что люди разные созданы. Это Хорошо, что, стоп, да. К чему это? Вот это очень чёткий момент. Цо царна нормальный сачудуьллуш ву, то есть не бракованный, чистый, стопроцентный, работающий софт загружает, так? Есть ещё телесные какие-то отклонения, из-за чего у человека... Ну, ша софт нормальный ю-кх, Дала бракаделла вац-кх цо, са чисто чудуьллуш ду-кх, дуй? И что? Да, вот хьажа, компьютер чохь санна проблема железа ду-кх, короче, то есть дегӀахь цхьа мозгу у него что-то не хватает или что-то перемкнуло, то есть бракованный hardware яц, железо ю-кх цуьнан, компьютер ю-кх цуьнан бракованный, а са нормальный, софт нормальный, так? Са ду-кх, са ду-кх, са, саннех лаьцна, я тебе, Не, не, научно можешь. Ахь ма боху цунна физические проблемы, са нормальный, Дала са нормальный са кхоьллина цунна. Вот скажи мне тогда интересную этот вопрос на засыпку. И работающий софт в неработающий поломанный компьютер чу хӀунда дуьллу Дала? Бракодел ма хуьлу всё равно. Бракоинсталляция. Свободен, свободен. А ты к чему сейчас этот вопрос? Я не могу понять. Это ты хочешь сейчас, к чему хочешь прийти, я не могу понять. Как к чему понять? Я нашёл чёткое противоречие в этом. Противоречие в чём? Если человек болен, больной, если он больной, если он душевно больной, этот человек, если у него сознание само по себе не функционирует, как у других людей, то с этого человека снимаются обязанности. То есть, да, это хӀунда кхоьллина? ХӀунда кхоьллина? Противоречие, хьажа, ладогӀа, собар де. Если бы не было бы страданий, человек знал бы, что такое счастье. Ваша, хьоьга страдание юьйцуш вац. Знал бы, знал бы, къамел дац хьуна цу тӀехь страдание йоцуш, счастливый ву. Просто счастье просто так испытывать, йо-кх. Без холода ты можешь узнать, что такое тепло? Моральная сторона вопроса юьйцуш вац со. Забудь про моральные страдания, там, это испытание, моральные проблемы. Чисто технический вопрос ду и. Дала са создавать деш ву, ахь ма, шу, хьан динехь ма дуй, что Дала создаёт душу. Дала создаёт душу. Не человек, который ошибается, не работник на заводе, который может там 2% брака выпустить, а Дала ву создавать деш са. Это утверждается в твоей религии. Так, Дала са душевно больной са дуй и создавать хӀунда деш ду? Нагахь санна ахь баха, са бехк бац цига, сани бехк бац цига, железо дуй, куда он устанавливает, программирует. Цунна бехк бу бах. А зачем в поломанный компьютер Дала устанавливает са, зная, что он не будет работать? Опять-таки, я то же самое хуьлу цунах. Не-не-не-не, подожди, подожди. Я тебе опять говорю, почему он создаёт? Потому что создал. В любом случае, если даже вы верите в Бога, который не создал ни ад, ни рай, он создал это, получается, да? Ага, это в твоей теории, не в нашей. А в чьей? Зачем создал Бог? Я вопрос не могу. Зачем создал Всевышний урод? Не зачем создал красавцев? Зачем создал уродов? Который не работает. И хӀунда деш ду цо создавать? Зачем создал? Я тебе задаю вопрос. Зачем создал уродов? Не объясняет, зачем он создает бракованный. Вот, вот, и хаттар ду со. Объяснять хӀунда ца до цо создать? Нах кхетар бац шуна, дуьйцучух нах кхетар бац шуна. Кхетар бу, евро нохчо собар, ответ дайтий цо. Затем, чтобы мы в противоположностях узнавали, понимаешь, что есть хорошо, что есть плохо. Например, если бы не было бы уродов, ты бы не понимал бы ценность красоты. Если бы не было бы бедности, ты бы не понимал бы ценность богатства. Всё создаётся, чтоб человек в противоречии познавал что-то. Спрашивать, зачем это создано? Ответ принимается, местный парень. Ответ принимается. То есть, то специально бракованный саниш создавать деш ву-кх специально. Ты сейчас на него накинул. Бракованный са дац иза, это человек с отклонениями. И этот человек, если он пройдёт испытание в жизни, ему будет награда рай. Рай. Да при чём здесь, опять-таки, моральный вопрос, дуьйцуш вац хьо, награда хӀун хир ю, яций. А зачем создал? Ну, ты хочешь прийти к тому, что Бога нету, что ли? Бог нарочно создаёт бракованные души, чтобы мы чего-то там увидели. Тесла, ты хочешь прийти к тому, что Бога нету, что ли? Это этот вопрос такой, что ли? Твоего вот этого Садиста и бракодела? Нет, конечно. Нормальный есть. Нормальный есть Бог, который создал того же урода, который ты Может, говоришь. Есть, может, нет. Может, есть, может, нет. Короче. Мы люди, мы Тесла, Закир Найк аьлла гор вистхилаш, цуьнан микрофон латенш. Ну, разум подсказывает, что есть, парень. Разум предсказывает, что есть, потому что духу, там много факторов. Ну как, какой меча, мел, вот это, сколько их, это, вот это неизвестно. Давайте я коротко свою позицию выложу и пойду. Я просто скажу, почему я верю, и всё. Разъясню коротко. Почему я верю? Во-первых, Амабахари, разум подсказывает, элира, природа моя подсказывает то, что есть Бог. Если есть Бог, который сотворил всё так красиво, всё так гармонично, всё на своём месте, всё, значит, есть соответственное, есть желание от Бога. Что бракованные души есть. Гармония хет он бракованные души. Бракованные души, при чём тут? Нету бракованных душ. Гармония, гармоничная. Есть души. Гармония означает всё. Гармоничный, гармоничный в том смысле, что в общем, если общую картину взять, мы видим всё красиво. Если взять идеального человека, не, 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 собар дела, красиво хӀума дац, вовши юуш йолу акхар вай, саца со чор дина юуш акхар вай, нах кхеча кхиниш хьийза беш, садизм яц, издевательство, къехь де, ужас бе, я яц кхузахь. Цхьана гармония, красота, я яц. А Бог шо, Бог вот так создать йина бохуш, убеждённо. Йина, аса-м, я это не отрицаю, сайн гуш долу хӀума, это ты отрицаешь, хьайн гуш долу хӀума, хьайн ши противоречие хьаяьллина, хӀара, хӀокху шинах цхьаъ бакъ дац аьлча, ай, признать ца до. Я ни то, ни то не отрицаю. Я не отрицаю как наслаждение в этом мире. То есть ты признаёшь, то есть ты признаёшь, что в религии ислам есть ложь. Я признаю то, что как есть наслаждение в этом мире, так есть наслаждение вечное. Я не про это. Я про то, что я тебе рассказывал. В религии ислам есть ложь. Аллахьи къинхетам бохк бу. Мало того, что Аллахьи къинхетам бохк бац, и вообще минус агӀор бу и. ТӀу тӀе жуьжгӀати къехь де хӀокху дуьнен чохь де гумма дац цу чохь дуьйцучуьнга хьаьжча-м. И бакъдоцун ду оцу ислам дин чохь элларг, это ложь там сказано. Хьажа, къинхетам боккха ма бац цунна, хьо оццул мичахь бу? Хьоьга садеӀича, он тебе даёт возможность, он даёт возможность тебе задуматься, пройти этот Ва, да, ага, возможность ло цо, и в итоге соьгара шеца накъост лаьцна, любой чу шеца накъост лаьцна, и пайда боцун бахьанехь, адам цо жуьжгӀат даьг до. Ва хӀунда дац, дера дукхинца, ахь дац, ахь дац аьлла, аьлла дац, и пайда боцун. В человеке проявляется качество, которое Хьажа, хӀинца ладу. Ахь хьайн Дала кхоьллина коьрта царна йо выбор. Дела кхолламал совнах хӀума дац цигахь. Кхетий хьо? Мысли ша ю даже. Мысли ша Далла кхоьллина ю, понимаешь? Всё создаёт. Ю, хьала-м, хьо мел долу хӀума ду. То есть местный парень, хьо кхийтарий цара, бо? Всё создаёт. Со кхийтар цара хӀу бах, со кхийтар цара хӀу бах, хаьа, примерно, я коротко объясню, коротко. Они говорят, что если Бог изначально знал, что люди не последуют, большинство своё, большинство. Не, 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 это Бог, это Бог. Если Бог изначально знал, не знал, и шадол хӀума ца боху. Дала хьуна харжам белла, харжам ахь хьайн кортица бо. Хьан корта Дала кхоьллина, хьан хьекъал Дала кхоьллина, хьан лаам Дала кхоьллина. Ахь айхьа кхуллуш ду боху ахь, цхьа хӀума Дела воцчул совнах дела, цхьа кхолламаш беш ву боху ахь хьо. Ткъа массо хӀума кхоьллина Дела ма ца хуьлу. Тема на тему перепрыгивать. Ахь сначала бах, зачем он создал, чтобы если знал, бах. Цигахь вилка ю хьуна, хьан цига ши решение выбрать дан йиш яц. Либо это, либо на эту стул сесть, либо на эту стул. Смотри, Тесла, так как Бог всё знает, так он, как он, создавая изначально всё, он знает, конечно же, он будет знать всё наперёд. Поменяй, собр де, собр де. Поменяй это выражение, всё знает, на всё делает. Далла деш ма дуй массо хӀума. Согласен? Тесла, собар де, бехк ма билла аса, хьажал. ХӀинца, короче, ас боху, хьуна харжам белла Дала, иштта кхоьллина хьо, ваха ваьлла, хьуна харжам белла, кхидӀа хӀинца ахь харж бен дезаш ду, шадерг ахь хьайн кху кортица ма хоржий, Хьан кортин способность, шадолу хӀума, хьан кортин характеристикаш, и хьан корта кхоьллинарг Дела ву. Дела кхолла мел совнах хӀума дац хьан корта, хьо, хьан корта бу цигахь болх беш берг. Дала ша дина хӀума ду цигахь, дерг кхетий хьо, иштта цу тӀе кхочу хьо цигахь. Кхин агӀо цигахь вообще я. Кортиг болх байтахь тӀаккха, бойтахь хьан. Ва и кортиг болх а байтан, тахана, кортиг болх а байтан, нохчо кхетча, нах бац, кхара, вообще, иштта хила йиш яц и бохуш. Аш дуккха а байта и кортиг болх боху. Болх байтан, до такой степени болх байтан. Хаттар далийташ со, вот местный парень. Нохчалх лаьцна ас и массаьрга луш долу хаттар лур дара цуьнга. Нохчалла догӀу, ца догӀу хӀума, хаттар догӀу местный парень. Вот Къуръан тӀехь долу массо а хӀума нохчаллица цхьа а эхь доцуш, массо а хӀума нисса нохчаллица догӀуш хӀума хетий хьуна оцу Къуръан тӀехь мел долу хӀума? Булат, Булат, ай хаттар масийттаза дина, ас хӀинца оцу хаттарна муха жоп делча бакъ хета хьуна? Ас хьоьга хьалха деллера, деллера, вицвелла со. Ас хьоьга хаттарна жоп ло, вай нохчийн Ӏадаташкахь дукха хаза гӀиллакхаш ду, бусалба дин дуьхьал доцуш. Нагахь санна, хьажа, оцу бусалба динехь, оцу цхьана вай нохчийн Ӏадатаца догӀуш доцуш. И нохчийн Ӏадатехь вай лелийча нагахь санна, вай и бусалба дин лелочу хенахь, вай нохчийн Ӏадатехь резко къамо принять дийр доцуш, цунех цхьа зулам хир долуш момент елахь, моментча, определённый моментча опускаться деш ю, кхетий? Даже есть моменты, хьажал, когда что-то приносит вред больше, чем пользы, даже если это на тебе является обязанность что-то сделать, но если ты это сделаешь и ты придёшь к тому, что станет ещё хуже, ты это оставляешь. Хьажа, например, баас. ХӀинца вай, например, шича ялар кхин дуьйцу. Бусалба динехь вай аьлчи, вай ма-дарра дийцича мегаш ду. Вай нагахь санна вай къоман юккъахь и бахьана долуш гергарло хедар ду. ХӀинца, например, баас, ас, например, сайн шича ялахь, я суна яле дага а ца дийна никогда, но яле суна дагадеъчи, суна хаьа, сан гергарло хедар ду сан гергарчу нахаца. ТӀаккха хьоьга бусалба динехь хьоьга гергарло ма хадде ма боху Къуръан чу. Хьоьга пайхамаро сосан гергарлонаш ма хадде ма боху, кхин хадар даккхий къиношех ду боху. Хьан Ӏадатехь, хьан къомехь догӀуш дац и хӀума, масалан. И хӀума а Ӏадуьтуш ду хьоьга. Цхьаммо нуьцкъара и шича яле ца боху хьоьга. Валлахи, ца боху, шича яле ца боху. Наоборот, даже есть мнение среди мазхабов, что более дальний род, хӀоцун болуш болу нах бу, а цеца яла ина цеца Ӏара гӀолехь ду аьлла. ХӀинца и момент чу цигахь кхетий, Булат? Ду дера, нохчий, вай нохчий ву дуьйна, вай нохчий хаза ду, Ӏадаташ къобал деш ву, дезаш ву дуьйна. Но бусалба дин дӀататта йиш йолуш вац. Бусалба дин суна. Значит, получается, что есть лишние, значит, получается, в Коране есть лишние аяты, которые можно не придерживаться, да? Нету лишних аятов. Нету лишних аятов. Хьажал, местный парень, хьо ахь хӀинца аьлларг дуй, хьо хӀинца жима ву, хьуна тахана иштта Дала до ахь оцу масалан ай жоп. Со жима волуш, хӀинца и санна долу хӀума сога ле хьаьнга аьлча, и доккха эхь дара и, и даже хаза эхь дара и. А тахана иштта цхьа кӀадо ялеш и Дала ди и цхьа хӀума. А хӀинца ойла ел, кхин цхьа 10 шо даьлча, и хӀума уже лелор долуш, уже как тӀедиллинчу санна лелор долуш, иштта дӀагӀур долуш. Да, тӀедиллинчу санна ца лело, Булат. Уже нормально хир ду. Бусалба нахана юкъе хаьа суна, хьажа. Бусалба нах буй, царна юкъе хаьа суна. Шича ялийна аьлла. Дала дукха вахавойла, Булат. Хьажал, шича ялийна аьлла, бусалба нахана юкъе нах хаьа суна, гергарлонаш церан доьхна. Шича яле ас хьоьга юха а боху, нагахь санна оцу Ӏадатаца, оцу къоман юкъа Ӏадатаца царна резко дуьхьал гергарло хедар долуш, цунех зулам дукхах дагадолуш делахь, и саго Ӏадуьтуш ду и хӀума. Ас хьоьга юха Ну, хьажа, местный парень, местный парень, ислам боккъал дин ма дуй, иштта цига чохь. Цхьа элементарный, цхьа уггар массо а метта хьуна нислуш долу хӀума эр ду. ХӀинца и дукха доккха хӀума дац и ойла, ну, делахь и хӀинца уже гуттар а иштта цхьа хьуна гуш долу хӀума ду хьуна. ХӀинца кӀанто дега салам ло, девешига ассаламу алейкум ва рахматуллахи аьлла, иштта и цхьа могӀа бо. А и цхьа 30 шо хьалха, кхин цхьа жима хьалха иштта девешега ле дега кӀанто иштта салам делча, и велам ца, цунна и човха а вина, и лерг хьа а лаьцна, и ву ду хьан дуьйцург, и ву оьгӀазло ю, хьан лелорг аьлла, иштта човха вийр вара хьуна. Ткъа тахана и терго ца йо оцу хӀуманна. Салам далар, салам далар, я маьӀна вообще хаьий хьуна, Булат? Салам далар, маьӀна хаьий хьуна? МаьӀна дуьйцуш вац со хьоьга, Ӏарби мотт хилар дуьйцуш ву хьоьга, нохчех ца вист ца хилар дуьйцуш ву хьоьга, Ӏарби мотт бу ахь хӀинца иштта марз беш хьайн хьалха боккхуш, дӀабал беш. Ӏарби Мухьаммад ву ахь хьайн Делла хьалха лоруш хӀинца, иштта оцу тӀе догӀуш ду и, тӀекхаьчча уже, иштта и тӀаккха кхин цхьа жима дехьа. Хьуна ца го, хьуна жима ву, хьуна дага ца догӀу. ТӀаккха суна гуш долу, и ша дерриге гуш долу, баккхийчарна гуш ду хӀума. Баккхийчарна. Местный парень. Цхьа хӀума ду шуна. Цхьа хӀума ду шуна. Если мы до ИГИЛа дошли, идеология царна ИГИЛ тӀе кхаьччи вай, то Булато дуьйцуш цунна тӀе кхаьчча, короче, это два шага, цхьа а проблема яц шуна. То есть цу тӀе догӀур долуш ду шуна. Цхьа а сомнение. Собар де, ИГИЛ вообще другая тема. Это вообще другая тема. Это молодёжь, которая чрезмерно... Собар де, собар де, хьо цхьаъ ву и а бохуш верг, хьо цхьаъ ву, кхин цхьа 10 хир ву, 100 хир ву, оцу 100-н кхидӀа 200, 300, эзаршкахь уже галбелла боьлхуш берш бу, церан доьзална хьан доьзал тӀаьхьахӀуттур ду, хьан доьзал хьоьга ладугӀур дац, церан доьзале ладугӀур ду. Иштта даьржаш ду. А элира типа, да? А элира типа, шича яле и всё такое, если и местные Ӏадаташ царна догӀуш дац, если цо зулам дийр делахь, типа, я, ну, ца ялийча мегаш ду. Ай, вообще иштта хӀума дац, а дуьйцуш долу дин, типа, самый цӀена дин ду ма боху, иштта цига чохь иштта хӀума вообще хьахора, это, и цхьа эхь ца хета, просто цхьа ахь аьлча даже суна, да, цхьа испанский стыд хилар суна, да, если честно. А во-вторых, ас цхьа хӀума эр ду, тахана ас чисто боху, и яле мегаш ду, и кто-то сказал, а через 10 лет это уже будет нормально. Ас цхьа, может, цхьа, оно уже 1400 лет продолжается, оно нормально. Собар де, собар де, цхьа алтас, ас, может, цхьа ойхьаз пример ялор ю, ну, тот же, олуш там ба цхьа ЛДПР, ну, и, типа, шуьйчо ЛГБТ и всё такое. Где-то 100 лет назад в Европе, даже меньше 100 лет назад, в многих европейских странах за такое карали, да, за многих вешали, так сказать. А сегодня это стало нормально. Ну, не нормально, ну, вы поняли, о чём я. И также у нас это может быть. То есть сегодня, так сказать, это эхь долуш хӀума хир ду, а через 10 лет это уже будет нормально на бытовом уровне. Вы этого хотите? А через 20 лет вообще эр ду, да, цхьа шен йиша яле мегаш шуна аьлла, да, олуш там бац, астагфирулла, астагфирулла. Йиша яле мегаш. Короче, вообще, да, аша эр ду, тахана шича эр ду, аша кхана йиша эр ду, аша собар де, собар де, хьайн вывод хьайгахь йитта. Это уже твои измышления, это вы говорите, да, не, не, не. Шича разница яц. Шича, йиша, да, шича, йиша вообще разница яц. Вообще дац, с чего вы взяли, что шича, йиша это разное? Это вообще откуда у вас такое мышление, да? Цхьа хаттар дара со хьоьгара, дӀадерза дика хан а яьлла вай. Хьуна хьайна иштта кхуьнан ойла яа оцу хӀуманна. Нохчийн маттахь капля воздуха муха эр дара? Ас нохчийн маттахь хӀаваъ дуьйна тӀадам ца алахь, суна ца лаьа кхин муха эр ду. ХӀаваъ тӀадам эр ду-кх дуьйна, кхин муха эр ду. Адам, Хьава, кхин, и жизнь Адам, Хьава бохучу ма тарло, лой, иштта ойла. Булат, Адам, Хьавах теша вуй хьо? Булат, Булат, Адам, Хьавах теша вуй хьо? Суна Адам, Хьава, и хӀун ду гӀай хьуна, местный парень? Нет. Ас оцунна тӀехь чӀагӀо йина, Адам, Хьава бохуш долу хӀума ас ша дерг тӀадам, хӀаваъ олуш долу и кхо дош дуй, оцу кхаа дешах вай жизнь хьалаелла еана, оцу жизнах вай хьаделла аьлла, оцунна тӀера далийна аьлла, иштта вай нохчо кӀорга иштта цхьа хӀуманна маьӀна даладеш долу маттахь ду аьлла лоруш ду-кх и Адам, Хьава. Иштта адам хилар, ас иштта адам хилар муха лору, это жизнь, воздух и вода аьлла, иштта лоруш ду ас и. Иштта вайна дуьйцуш ма-хаззара, Ялсаманчуьра охьадиссийна, и цхьа и хилла, важа хилла бохуш, и сказкашка ас ла ца лу. Иштта суна сказкаш ю. Суна ша дерг ахьа ма аьллара, Дала кхоьллина хӀара природа, хӀара, хӀара, хӀара аьлча, кхоьллина вайн природа еша, наука еша, хӀокху дуьнен долу хӀума деша Ӏамо деза вай, хӀара Ӏамо деза вай. До цхьамма доссийна, цхьа посреднике хилла цхьа дазо дазийна, оцу дазоно доьшуш, и дазо а доьшуш, вай наука хӀума, природа вайна хӀун юхуур дац. Вай наука ша дерг природа еша Ӏамо деза вай. Природа ду вай ша дерг, хьалуш дерг вай хьекъалца иштта дӀадаха дезаш ду вай. Вай тӀаккха тӀаьхьа хӀуманна тӀаьхьа мотт хаа беза. Так, всё, дӀаделлий, дӀадирзиний иза. Всё. Цхьа хӀума мегар дара. Дела реза хуьлда шу массарна, къинтӀера довла хӀума далахь, Дала аьтту бойла, Ӏадика йойла. Амин, массарна аьтту бойла. Тесла юххе коротко, да, дитита, а чохь то цхьа шиъ хуьлу даима къамел деш, кхечаьрга хӀума ала ца волуьйту. Дика ду делахь. Просто хӀума бонус. ХӀа, кхета со, кхета со. Антитеррорист договориться, спецрепортаж йийр ю вай, хӀа, давай. ДӀайуьйш ю эфир? ДӀаезош ю йоккха эфир? ДӀайуьйш ю, дӀайуьйш ю. Дика ду, вежарий. Маьрша Ӏойла ша верг.